Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Вежарий, марша догӀийла. Йижарий балахь, йижарий. Тахана нохчийн маттахь эфир дӀахьур ю вай, Дала мукъ лахь. Вистхила лууш верг канал тӀе йиллина тӀехьажорг ю шуна, цуьнца цхьаьна шуьга догӀалахь, микрофон летта хир ю шуна. Вистхила ца луург, я вист ца хилча гӀолехь дерг, цӀахь Ӏаш берш, масала. Аш яздича, шайга язлуш елахь, нохчийн маттахь язъе хьовса, амма оьрсийн маттахь язъяхь, иза дӀа а ешна, жоп лур ду вай, Дала мукъ лахь. ТӀаккха кхин хӀара ю аьлла тема яц вай билгалъяьккхина. Вайна лууш йолу тема йолаийр ю вай, иза вайна кӀорда ма йинехь сацийр ю вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Томсо, хезий со? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Хеза. Хьо, уже всё, уже официально ала мегаш ду, что тебя кадыровцы поддерживают. Баттахь 5 евро луш. Хьан вен цара? Я гӀерташ вара со, тахана, овча цхьа дукхахболчарна хууш дац и хӀун ду. Сан Patreon олуш цхьа платформа ю-кх тхуна, оцу тӀехь наха тхуна тӀе а базлой, хӀора баттахь минимально 5 евро ду цигахь, луучо дукхох тхуна шен подписка а йой. Это как цхьа соцсеть санна ю иза, оцу чохь сарча чудаккхало цу чохь. ХӀинца тӀаьхьарчу хенахь видео чуйила агӀо бина цара, хӀинцалц иштта дацара. ТӀаккха посташ язло цигахь. Амма и хӀун ду тхуна, оцу чохь хьуна тӀебазбелла болу наха хьуна еш поддержка ю-кх иза. Иза иштта цхьа жима комьюнити ю иза, хӀунда аьлча оцу чохь цхьа 200 стаг бен кхин дукха дац тхо оцу чохь. ТӀаккха оцу чохь йолу контент муха хуьлуш ю, цу чохь цхьа а политика ца юьйцу. Цу чохь со цхьана вахча, масала, я цхьа диччанца смешан, и пересадки, цхьа иштта долу хӀума дуй, и сарчаш кхуссу цу чу хӀинца видео хӀума кхосса юьллина ас, цхьа иштта комьюнити ю-кх цу чохь доссийча. И пересадкин долу и сарча оцу чуьра хьаэцна дара, оцу чохь, я оцу чохь болу вежаршах цхьаммо вовшийн дӀахьайтина иштта кхаьчна яц цаьрга, я церан цхьаъ валахь оцу чохь, оцу чуьра хьаэцна дара уьш. ТӀаккха тахана Сын Кавказа бохуш верг вац, Мухьаммад Салахь. Иза шен, оцу шен ник цхьаьна дона, иза шен 5 евро хӀора баттахь лур ду ша аьлла, и подписка йина цо. Оцу чу а ваьлла, тӀаккха оцу чохь цхьа жима перепискина вовшийн дистар хилла тхо. Ша шена нийят чӀогӀа ду боху, ша хӀора баттахь иштта 5 евро а луш, оцу чохь Ӏийр волуш ву ша боху. И ша кхин а дукха а йийр ю ша, ас кхин а дукха е аьлла цуьнга. Ша ойла йийр ю аьлла, дош делла цо оцу хӀуманна цкъа чунна, хьалаяьккхина яц цо шен уровень подписки. Доцца дийча хӀинца сахьабана а дайна. КадыровхерагӀа агӀо волу стаг дона. Шен официально суна 5 евро баттахь луш тӀевазвелла-кх. Ца хаьа дона, хӀун нийят царна вазвелла. Дагахь цунна хӀун ду ца хаьа, хьадуьйцур ю. ХӀара Артуевс дийцинарг эрна дийцина доций, цхьа бух болуш хӀума дара иштта, хьан гучу ма долу хӀума дац цунна суна. Да, къамел дац. Сахьаб, хьоьга дона цхьа хӀума эр ду бохуш вара со дона. Чохь даима а хуьлу хьох лаьцна къамелаш. Хьан критикаш дона, лелош дерг нийса хеташ, со хийлохчу нах бов. Ас хӀунда ца олу, ас хьан нийса деш дац аьлла дона, ас хьан видео хӀунда ца йохку дона, ас хьоьга саца хӀунда ца олу бохуш, шуьга хеттарш ду. ТӀаккха ас и сайн болх бац иза дона, со реза валахь, вацахь. Суна ас иштта видео яха еза аьлла ца хета, вара иштта жоп ло, хьуна хезна хир ду иза. Амма суна хьоьга хӀун ала лаьара, суна цхьа видео гинера хӀинца, суна цхьа дӀаяьккхина ца яьккхина дона, цхьа кӀант вара-кх шина мечиган царна цхьа лийчаш веана. Иза ахь яьккхина видео яцара иза, амма чукхоьссира-кх ахь иза хьан канал тӀе. ХӀа, хӀинца цу чу. И видео чукхоссар, хӀинца хьан мотивация яц суна, иза хӀун аьлла кхоьссинера, и накъост цхьана агӀор оцу цӀера Делан мостагӀашца царна зӀенаш ю цунна аьлла кхоьссинера, я хьайн мотивация эр дарий? Валлахь, пляже вахана хезна, цӀера цхьаьнца связь ю аьлла кхоьссина вацара суна, мила ву ца хаьа. Оцу пляжехь Махачкалахь, хьуна хаа хууш хир ду хьуна, мел чӀогӀа нийсса дац, кхин зудабераш хуьлу, кхин деш хуьлу, нохчий хуьлу. Оцу пляже а вахана, оцу хи чохь, хьуна ца хаьа, оцу Хьаьжсаид цо лелош дерг гуш ма дара хьуна цу чохь, дарий? Гуш дара суна, бакъ дийцича, иза Махачкалахь ду, дац ца хаьара суна, кху сан Европехь ду, дац. Дац, Избербаш ду. Суна оцунах лаьцна суна хӀун аьлла хета, хаьий хьуна? И кӀанта, и хӀинца оцу шина маьнчкан царна ши садаӀа веана ву иза. Иза цхьа ша нахала вер вала лаьара шена аьлла. Цхьа иштта деш ма вац иза, кхетий хьо, ша шен видеош йохуш чу кхуьйсуш вац иза. Цо къайлаха деш хӀума ду и. Ала там бу цхьаволчо: хӀан-хӀа, иза кху къайлаха муха ду, иза хьан веана пляжехь нах бац, пляжехь нах бу. Амма цигахь нохчий хир бу, оцу нохчаша шена видео йоккхур ю, ша нахала вер ву аьлла веана ма вац иза цига. То есть и ша цо динарг, цунна ледарло ю иза, шеко яц, ледарло ю и. Амма иштта долу хӀума дуй, хӀинца и цунна ледарло нахала яьккхина, иза йоӀарш хӀотто. Иза нийса дуй аьлча, суна и нийса ца хета, ас мел ву и кӀелхьарвоккхур вара и цунна, хьулдийр дара ас и цунна хӀума. Цунна видео яьккхина йолу, цхьа зударша яьккхинчунна тера дара цунна видео, и видео ву яьккхина цара цунна. Ва, Тумсо, тӀаьхьа-м кхин хир ду хӀара, уже 226 тысяч сагана гина иза, нийса доцург вай дӀадоккхур ду иза, чуьра дӀаелла хьуна. Амма хӀинццалц ас иштта хӀума, цхьа къайлаха долу хӀума гуш хилча, ас и хьанна дора, муха дора, хьуна суна чул а дика хаа моьтту суна, ас муьлхачу нахана дора иза. Иза нийса дац, дӀадаьлла-кх иза чуьра, иншаллах. Хаьа суна, цундела ас иза ас олуш дара, цхьа нехан къайлаха даьхьна долу хӀума суна ахь чукхуьйсуш гина дацара. Нах шаьш, масала, эфирашка буьйлуш, эвхьаза буьйлуш, цхьа меттаза хӀуманаш леладеш, цара шаьш и гойтуш хилча, иза цара къайлаха хьош дац. Амма хӀара хӀокхунна тидам бан суна хӀунда лиъна ду? Оцу кӀанта и шен ледарло гур ярий теша суна. Нахана цхьа эхь ца хета суна, нахана дӀагайта лаьа суна аьлла дина дацара цо иза. И шен ледарло. Иштта-м дацара иза, дала нахана юкъахь деш ма дуй цо иза. Иза ду, иштта ма дуккха долу хӀума нехан ледарлонаш яц, дукха йолу ледарлонаш нахана юкъахь йо наха. Амма ца йо цара иза. И нахана гур яра къола. ХӀинца кхузахь, масала, Европехь хийла нохчий бу кхузахь, цхьацца ледар долу хӀуманаш леладеш. Арахь леладо цара иза. Амма леладечу хенахь шайна тӀе нохчий тӀе а нисвелла, оцу нохчашна гур дар гатам бора олий, ца леладо цара. Юха тӀе нисвелча, суна хийла нисделла кхузахь иштта долу хӀума. Цхьа сагана ша гур вац аьлла хетачу меттехь тӀе нисвелла. Ас дӀаяьккхина иза, со кхетта, харц дац ас. Хьо йоккхачу Италехь, ахь бохург суна а нисделла. Пляжехь, кхузахь Дала мукъ лахь цхьа а нохчи хир вац аьлла пляже ваханчохь. Шайн семья царна дӀабаьхкина нохчий нисбелла хир деш нисбелла. Хуьлу-кх иштта долу хӀума, иштта и бохург цхьа цӀе яккха ца лаьа суна. Иштта хӀуманаш нисло, кхузахь нисло. Россия хийла хилла иза, ну, цхьа. Дала къура, сан хаал кхерийнера хьуна кхуза хьасталла, езала олуш цхьа метте, самый къорга метте хьалаваханчу хенахь. И ведда суна цара когаш юкъе тийсар йолуш, маж хир йолуш, са пхьо вац и бохуш, генара дохуш цхьа вара. Цундела со кхетта хьуна ахь бохучух, дӀаяьккхина хьуна цу чуьра, Тумсо. ХӀинца-м тӀаьхьа-м хир ду иза, Далла хьа, кхин цхьана алсам гучул дӀаяьккхина кхочун цу чуьра. Всё, Дела реза хуьлда, тӀаккха хуьлу иштта публикаци еш, тидамийла лоцур ду ас иштта, Дала мукъ лахь. ХӀинца хьан эфирах, Тумсо, сахьаббан луьйш эфир хилли, ас аккуратно сайн цхьа левый канал хьа а диллина, цуьнца ладугӀуш Ӏийр ву. Ну, кӀел чу болчарна со кху чохь дӀагахьийца, кху чу доккха дов хир ду. Нах нахала ма баха бохуш. Бакъ дийцича, хейтарш бац, уьш кӀезиг бац хьан. Хьан ма гина хила цхьацца хеттарш деш нах хила ма. Ну, хьан бакъдерг дийца. Хьаста хьан эфире ладугӀуш. Хийлаза аьлла ма аьллий цо, шайн болх Ӏад буьту, юха дӀаболабо олий, сан элира-кх, хийлаза аьлла, аьлла, хӀинца боккъала а чам баьлла со цунна, валла а баьлла. Цхьа хӀуъ лаьцна, цхьа направление лаьцна, цхьа дина, цхьа хӀун кхин хӀума ца леладахь, чӀогӀа чам баьлла со цунна. Оцу YouTube чу мел еш видеош, шадолу хӀума дӀа а даьккхина. Уьш совцабо бохуш, ас сайна тӀе ца кхуллуьйтуш хӀума ца дита. Цхьацца хилла долу хӀуманаш хьуна хаьа, ас ца дийцча. В любом случае. Шаьш, суна цара. Шайн лаахь шаьш нислуш хир бу уьш. Уьш а, со. Дала нисбойла кхуьш а, со а, шаверг а. Амин. Дала нисдойла вай шадерш. И Мухьаммад Салахь уггар хьалха нисвеш. Иза всё уже официально спонсор ву. Хьакхайкха везара цуьнга кху чу. Иза цу чу хӀунда ваьлла приблизительно, кхийча ву со. Шен дагахь цхьа эксклюзивный контент ю оцу чохь. Ша оцу чуьра хьаоьцуш, шен канал тӀе кхуссуш, цхьа видеош, йохуш хӀуманаш лелор ду ша аьлла. Видимо, долгоиграющий планы у него. Делла, да, там с 21-го или с 22-го года дуьйна дӀагӀу со цу чохь. Никогда там комментарий даже не писал. Ахмед Джонс аьлла, тахана цхьаъ яздина цу чу комментарий. Ша эксклюзив карор ю те суна цу чохь, хьан суьрташ мер ду цуьнга, массо а плакаташ деш дӀадетта, кхин дӀогара хӀума ма дац цига. И баккха аса. План кхочуш хир яц цуьнан. ХӀума суна шляпа еза бохуш, аса разный шляпаш примерять еш суьрташ ду цига, и шляпа уьйзур ю цо. Шен дагахь чӀогӀа цхьа контент йийр ю ша, къаьхьа хир ду аьлча ваьлла иза чу. ЧӀогӀа сиха вада мегаш ву иза, вада ца вадийта, цхьа мелла контент кхосса еза аса цу чу. Оса, хотя бы цхьа 100 евро дай иза йиден цунна. Ну, хӀинца видеош кхиссало цу чу, лой? Я сегодня вроде видел, видео яра цу чу. Кхоссалуш хилла-кх тахана де ца хиъна суна иза. Хьалха иштта дацара, хьалха видео кхоссалора, амма и видео цхьа сторонний, цхьа платформе тӀе а кхуссий, оцу платформе тӀе дала дезаш цхьа ахчанаш дара. Цхьа кур бара. Оцу чохь ца хилара и видео, ссылка хилара оцу чохь. Со дуккха а цу чохь патарм, со уже рожок хьалуьзан тӀе а оьхуш вара, со патармаш хьалдузан. ХӀинца тахана чу кхуссуш тидам би-кх аса, ну, видео чу кхоссалуш хилла-кх цу чу. ХӀинца Дала мукъ лахь, видеош кхуьссур ю аса. Хьо сан эмир ву бара, тун цу Сын Кавказа. Дань далуш цу чохь хила Ӏаш вара со, жамаӀат юкъе хьавеа моьтту аккуратно. Къайлах, къулах ца волуш, Сын Кавказа нохчо. Шен имейл царна вен дӀахӀоттинарг вара хаза. Цхьамма яздина, дӀаяханчу эфирехь хьоьгара ахча доьхуш ма вара иза. ХӀинца ма комаьрша вела иза. Вара. Цунна и цхьа волнаш яц, иштта хуьлу-кх цунна, цкъа хьавогӀий ахчанаш доьху цо. Юха цхьа хьенех, цхьа нохчий набахтехь цхьа карийна шена оцунна гӀо дан дезара олий, цхьа и хӀума дуьйцу цо. Юха тахана хьавеана, хьуна гӀо дан ваьлла ша, хьуна чӀогӀа гӀо оьшучунна тера ду. Къаьхьа хьайн счёт яийта суна бохуш, дӀаваьлла счёт оьшуш яц хьуна хӀокху тӀе, 5 евро аьлла, йина йолу подписки хьалаяьккха, ну, цхьа 50 евро тӀе яьккхи. Аьллера ас, ша ойла йийр ю аьлла цо. Сатуьйсур ду-кх вай цо ойла йийр ю аьлла. ХӀунда со цхьа хӀума хазделлера, со хьастагӀа цу эфирехь вацара со, араваьлла. Ну, юха потом запись ладугӀуш, цхьа ша шина къамел деш, цхьа сбор юьйцуш вара ша шиъ, сбор йинера, шена цхьаммо гӀо ца динера, хӀоккхул хӀокхо хӀара даийтара шена, хӀокхо хӀара даийтара шена бохуш, цхьа дукха ахчанаш дуьйцу цо, цхьаммо шена гӀо ца дира олий. Юха тӀаьхьара ахь цига иштта Дала хьай, йибан хӀума хьаяийтахьа туда-сюда, цхьа сбор йийр дара те хьуна аьлча. Ой, ас хӀун дан йоуьйту боху цо, Европе массарна йовзуш ма ю и бара, цо шен йибан. ЧӀогӀа йийлина со цу, дукха цо иза бора шина, ша шина хаьара цунна шен, массарна кхузахь йовзуш ю. Я ма яра иза, и цунна йибан оцу Бельгехь мел волчунна иштта йовзуш яра. Вовшийн дӀасахьийта ца езаш иштта дӀаалора иза. Шен хеннахь чӀогӀа дукха ахчанаш ма деаний цо цига. Юха шена цхьаммо гӀо ца дина бохуш, шена дина долу гӀо хьадийца волавелча, цунна санна гӀо дина стаг Европехь ван ма вац. Суна хӀинца санна дагадогӀу, суна цхьаммо гӀо ца дина бара, со цхьаммо 200 даийтара, суна вукхо 800 даийтара, суна вукхо 1200 даийтара. ДӀавола. Иза-м кхин хьадийца гӀерташ вара, аша дела а дела, перебить. Цхьамма неӀарга а веана, мел делла бара цо шена? Даг ца догӀу суна, дика ахча елира цо, цхьа масийтта эзар дон, неӀарга а веана цхьамма дон, оццул ахча делара шена. Юха цхьа хьенех оццул ахча делара, юха Басханца оццул делара. Хьадийча, цунна мел делла долу ахча вовшах тоьхча. Кхуза цхьанна иштта гӀо дина суна хезна а дац. Салам алейкум. Ахь чукхоьссина видео яцара тахана цхьа адвокат волуш и накъост кадыровец ву я вац алалур дац соьга. Суна сайна лично гина вац иза, но иза волчаьрга Кхайкхам бе и накъостиг саца али. Мурад Дадаев ю хьуна цуьнан цӀе. ЦӀера СМА-шкара ву иза. Цо лелочун реза боцуш дукха нах бу кхузахь, суна бевзаш. Кхайкхам бе и накъостиг саца я шай волчуьнга сацаве али. Ва Ӏалайкум салам. Ахь вуьйцург адвокат вац иза. Иза ахь, со нийса кхеттехь, ахь вуьйцург член партии АДГ ву-кх. Цуьнан цӀе ца йой суна хӀинца, яьккхина йолу цӀе ца йой суна. Гайтана йолу скрин тӀехь, у него юзернейм в Инстаграме Мурад Адвокат аьлла, иштта дара цуьнан, может, он поэтому говорит. Ша ник яц цуьнан. Адвокат аьлла. Цуьнан ник, со иза хьожу, иза со хӀун Со язин комментарий, когда Крегер, Крегер адвокат аьлла. А, да, да. Крегер адвокат. ХӀа, ник иштта хир ю, амма, может, профессия у него такая, валлаху аӀлам, суна ца хаьа. Амма, короче, член партии АДГ ву иза, националистической партии ю и Германия. ЦӀера СМА-шкара хир ву суна бакъдийча ца хаьа. Амма и вай цхьа кхайкхам бича вайга ладогӀар долчарах ву аьлла ца хета суна иза. Иза шен дика коллаборацеш йолуш оцу цӀерачаьрца, цаьрца эфираш хӀума а еш. ТӀаккха цо язйина йолу комментарий ас йийшира кху чохь, оьрсийн оцу Газманов, Олег Газманов. Илланча ву-кх оьрси. Цу кӀел цо язйина йолу, Оьрсийчоьнан патриот ву иза, Германин патриот ву иза. ТӀаккха Нохчийчоьнан патриот ву ша а боху цо. Дустийча цхьа шен, цхьа волна йолчунах тера ду-кх цунна. Вайга я и шайн волчаьрга сацалур волчунах тера дац иза. Цо эцу Газмановна яздинчохь тӀаьххьара цо дог диллинарг вообще Чингизе самукъадайдара. Эццахь дог ца диллина пал би цо, смайлик а йиллина. Вообще интересно дара и тӀаккха. Доккха хӀума догӀу, что бы они ни делали, всё против себя делают. И дукха доккха хӀума. Халил Сахаб цхьамма яздина воккхачу: пользуясь твоей площадкой, хотел бы обратиться к Сахабу. Сахаб, я тебе много раз писал, ты не ответил. Ас АллахӀ дуьхьа сагӀина дитина хьуна ахча бах, иза лур ю хьуна сан цӀе. Тумсо хезаш вац хьуна. Хезаш вацара со, вацарий? Ас сагӀина дитина аьлча дӀавелира. ХӀаъ, кхин хӀума ца бах цо, ша сагӀина дитина бах. АлхьамдулиллахӀ, иза лур мила ву ца хаьа суна, Делан къинхетамца. Ну, пайда бейла кху эфирах. Дала сагӀа дойла, милла а хьо вала. Амин, Дала сагӀа дойла. Кхин хӀума цигахь йисна ас, ТРЦ 20, дӀайойту бот чу язйина, брат, хьажим. Я ты хоса. Валла, сан иза лур мила ву ца хаьа, бакъвала, валла, сан. Суна хууш, со да мел волчарна. Декхар ца хьалха дуьйна тӀехь хилларг дӀалуш хьавогӀуш ву со. Кхин вроде бы хьан гучудаьлла дацара. Иза лур язйина соьга хӀинца, Делахь, со боккъала хьуна декхар вала, валлахӀи, нах теш болу сан, сайн декхар дӀа ма ло аса. Хьан декхар, то есть. А оцу видео чохь гайтинарг бен кхин гучудаьлла хӀума а дуй цу шингара, бах. ХӀан-хӀа, суна гучудаьлла кхин хӀума дац, суна кхин гучудаьлла оьшуш хӀума дац цаьргара, бакъдерг дийцича. Иза нагахь санна кӀезиг хетачунна, цунна вай дан хӀума дац. Цаьргара гучудаьлларг хӀун ду? Гучудаьлларг аьлча, цара цхьа къайлакхоьхуш делахьара, тӀаккха хир дара иза гучудалар, цара къайлакхоьхуш хӀума дац иза. ХӀокхо шен болх нахана дӀа а гойтуш, ша и шен оцу Инстаграм чохь зорбане а боккхуш беш бу оцу, и АДГ парти член вуй, но цо декъашхо. Цундела гучуваьлла ала нийса хир дац иза. ДӀагайтина ас цо, цо деш дерг, цо яздинарг. Ткъа и доцург, кхин хӀума хаьий цо, кхин хӀума, масала, диний хаьий хьуна, цо цхьацца эфираш йина цо, хьаьнцина и цо, цӀера Ӏедалца ца йина цо иза, амма оцу Ӏедалца болх беш, оцу Ӏедалца зӀенаш йолу нах бац, ну, цаьрца цхьа Башлам бохуш ву-кх, масала, ну, оцу Башламиций, кхин цхьа накъостиций цхьаьна йина эфир, оцу и видео кхоьссина, иза гина суна. ТӀаккха и ас гайтина йолу комментарий и хӀума ду. А ва шолгӀа верг, и Сайд Мухьаммад бохуш верг, и хӀинца бакъдерг цхьа къайлаваьлла иза, гуш вац иза. Амма Дугазаев кхузахь волчу хенахь, иза а вацара хӀума къайлакхоьхьуш. Шен дог-ойла, ша беш болу болх. Цаьрца цхьаьна и кадыровхой, уьш баьхкича, цаьрца цхьаьна лелаш, цаьрца цхьаьна яьккхина йолу видео хӀума шен агӀон тӀекхуссуш, юха цкъа воьдий, и цӀахь долу хьал хьестадеш, иштта лелаш вара иза. Юха Дугазаев кхузара санкцеш юкъе вахийтина, цунна тӀетаӀа езначул тӀаьхьа, эццехь дӀатийна и, иза а тийна, цунна гонахьа хилла болу дукхахберш дӀатийна. Амма шаьш цхьа юхабевлли, оцу тӀера дохкобевлли, аьлла, иштта кхин дӀахьедина хӀума дац цара. И ду кхунна царах дерг. Тумсо, уггар хазнарг ца го моьтту суна, хьан спонсор ву кху чу веана лаьтташ лаха? Куьг айди дарий те сан? Вай, собар де, муха, мичахь ву хӀара? ХӀинца дӀа ма моьттура, сын Кавказа, нохчо теперь с нами, лаха. Так, собар де, карош вац суна хӀара цкъачунна. Неужели такой контент ушёл бы, Эльза? Не, чу, хӀара видео шуна куьг де, со дӀасо, спонсор ю. Я молчу. Дела, за мотт ца тоьхча, Ӏийран вацара, дац хьан Ӏеннарг ду хьан лелорг. Мотт муха ца туху, хеза, хьоьга куьг айдайта дезаш ма дац, хьан куьг сразу оха хьала айда дезаш ду, хеза, хӀара эча кхо дӀаяхьаш ю хьуна аьллачун муха айдара куьг хьала иштта? Ас айна цхьа дийр ма дай, ас обязательно ладугӀуш ма варий со. Ла ма дугӀу, Мухьаммад, ла а ца дугӀуш. Хьан дийца? А мегаш дац, дӀавуьйту сан, дӀа? Собар, мо дӀавоьду, дӀа мо воьду. Мо. Хьан хьехамашка ладугӀур долуш дара? Хьехам. ХӀинца спонсор волуш ду. Со бакъонаш кхин дукхох хьама елли хьуна. Дера, беш тӀе, хьо тӀе кхетта хьуна, амма ас кхаба веш хила. Хеза хьуна, и хьалаьхний, и подписки маца хьалайоккху ахь? 5 евро дийр. Бери, пособие хьама делла, йоккхур ю Дала мукъ лахь. ХӀокху сан бери пособиех тешна хилла хьан хьаллам. Вахьа цхьа миллион даьккхина ас, цхьа бенан хьехайна ас боху. Ой, нийсо лело ма еза, хеза. Цхьана беран пхи сом луш, беран пхи сом луш Ӏаш ма вац, нажим хьалаьккха хеза, ца 50 хотя бы. Коммершал хьагайта хьайн некъе. ХӀинца тахана бен тӀеязвина вац суна. Тахана бен установить. Хьал муха яккха еза, о, дуьйцур ду, хеза? Зарплата, ну, и пособие, соцхонах денаг хьаелча, тӀетовр ю кхой. Хьалаяккха, вахьаяккха, и тӀам вайгахь бара хьайн са ма гадде. Оцу чохь цхьа эксклюзивно цхьа контент хир ю, аьлла иштта ваьлла вуй хьо оцу чу? Вац, меш яц, сан са гатдеш, Дела хьуна меш эшахь, сайна ахча а эшара, суна бакъдерг аьлча, сайн доцчу хьолан хьуна поддержка гӀерташ ву со. Хьо Парскелар вон я меш даш дер, юй, чоьш даш дер, уьш хьуна аьтту бац, сагӀина лур ду ас, уьш дохка вариант дагахь веана вара со ван. Мама, са чу валли, цкъа хьажа вийш ма хиллера хьо дан. Нехан меш вовшиш, маг ма ца мега. Шенаш. А, ца мега. Ца мега, ну. Вай, Мама цала, уьш хьалйовла ца йовла хьовш, церан истори, царна тӀехь наблюдать деш ваьлла хьо вуй, чисто мешан истори хьажа. Ну да, он чӀогӀа сагатдеш ма вай со. Он ничего себе, тӀус баьлла дӀавода. Са ма гатдора, да он известный. Ну, слушай, а примерно хронология событий, разница маца гойтур ю, две недели, раз в неделю, муха чу волуш хьажа везар, мешан чӀогӀа сагатдеш ву. Дера, суна хьахетарехь, ас хӀинца шина кӀирнахь йолу результат чу йиллина ас оцу чу. Шина кӀирнахь аьлча, 12-гӀа де ду тахана. Иштта чу юьллург хир ю-кх, иштта цхьа. И сагӀа а ца доьхуш, хӀума чу йилла мегаш дан дац? Хьо нийса ца кхета, Мухьаммад Салахь. СагӀа доьхара иза дон цхьа сбор шер ду. ХӀокхула суна гӀо оьшу, хӀо метти ду. Хитро хӀо ца хаьа суна, ас хӀума прямой леладо, ас сайн аьтту боьттуш. ГӀо дехна, ас сагӀа ца дехна, и ду иза нон. Амма иза эхь долу ду ца бахьана вай. ГӀо эшна, гӀо дехар, гӀо дар иза. Цхьа эхь долуш хӀума дац. Хьажа, ладогӀа. Аса де доьхначу хенахь гӀо дехна. Ас сагӀа ца дехна. Вот, и ду-кх. Ахь ма, и гӀо дехара, ас цул тӀаьхьа никогда, хьажал, цкъа цхьаннига я цхьа а ма ца яхана, единственное, со тюрьма чу вахча, бакъдерг бакъ ду, хӀусамнана кхераеллера, ХӀунда аьлча бераш шегара хьадогӀур ду, хӀинца ша хӀун дан деза те аьлла. Эццахь ас цуьнга аьлла дара, иштта цхьана яхьайта езаш цхьа кхин меттиг бара, иштта яхьайта аьлла. Ну, цо общий кхоьссина иза. Кхин цхьамма добавить йина, и текст иштта чукхосса аьлла. Иштта цхьа вариант хилла эццахь. Ну, нахе ахчанаш ца дехна. Со тюрьма чохь ву, ара хӀокху прописан а яц, вообще опекун яц, дисина бераш дӀадуьгур долуш цхьа положение яра эццахь йогӀана. Ахь декъа оьшу хьал ма дац хьоьга, хьо ма ву дона ахча луш, подписка ма еш Ӏаш, ахь хӀунда доьху со нахера ахча? Не, ваьш цхьа серьёзно къамел деш бу ас. Серьёзно къамел деш ву со. Ну, ахьа, хьажал, аккуратно, цунах олу сагӀа дехар. ХӀунда аьлча привлекаешь, то есть, хӀинца хьажа интерес. ХӀинца гон сан, хӀинца хьуна чохь цхьа карта карай, суна хи карай, дуккха хӀума карай суна чохь, дуй. А суна и карта ду интересно. Такой же противник ду хьуна России. То есть как может иметь ду хьуна Русь национальность в своём документе? То есть, Ӏуьрг даьккхина дӀакхуссур дара-кх ас оццул сайн ненависть хилча. Ты что? Документ и Русь. ХӀа, ахь чу кхоьссина, войн же иш. Цхьа карта ду-кх хьайн вуьнах динарг аьлла эццара. Иза гай суна. Короче, эцу тӀехь рус аьлла ду-кх хьан национальность. Хьо рус ву? А, кхузара кхаьрделла долу кехат тӀехь бала ахь? А, бо, бо. Кхаьрделла долу кехат тӀехь дӀа муха, гӀазкхийн кехат шам, уьш цхьа счёт ца еш дӀакхуьссур дара вай. Кхаьрделла долу кехат тӀехь дӀа муха. Рус аьлла яздина ма ду хьан эцу тӀехь. Иза гой, и дан хӀума дац кхой цунна, и рус хуьлу кхой оцу тӀехь яздина. Вай карахь хӀума дац иза. Валлахь, хьан жимма ницкъ ма кхаьчнехь вай, нӀам доккхур ду хьуна иза. Например, хьан вала ас цхьа шеко йо, цхьа рус доцуш. Сайчунна тӀехь яздина дела, о, Анура. Чечен аьлла ду-кх ас хьуна, дӀагойтур ду-кх. Я российский паспорт тӀехь а ду иза иштта. Российский дела, российский чун да. Загранпаспорт да, сар вай шун? А, со иштта, кехат ду сан оккхахь, оранжевый волуш. Шайн галбевлла яздинехь муха делахь ду хьуна. Иштта вариант ю. Хьажа, Мухьаммад Салах, ас хӀинца, тумсо новкъа дац хьокхун, цхьа идея подсказать йира ас. И Patreon яц? Иза цу чохь и сбор яц, иза цхьа завуалированный ещё цигахь хӀинца, например, в будущем хьуна цхьа раз а сбор я дагадогӀу, примерно 20 тысяч ахча деза хьуна, ну, сагӀа деза ца лаьа хьуна. А олу, хьан видео йохкий хьай, YouTube чу кхечунна. ХӀокхахь булахь описание сан Patreon хир ю шуна. Цу чу примерно цхьа мах хӀотта бакъ 100, 50 евро. ХӀокхул сего подписаться дичахьана, со вукху дӀадоьрзур ду шуна, аьлча сагӀа дехар ца хуьлу, цхьа завуалированный сбор хуьлу цунах тӀаккха. Именно, именно, и боху ас и шун, тумсо шун дуьхьал. И пал бац, и бан ца лаьа суна. И хӀуманаш ца леладо ас. Аша, и хьан хӀокхуза хьан загранпаспорт тӀе хьуьйсуш Ӏаш ву со. И шолгӀа страница яц, цу тӀехь лакха угла доккха яздина рус ду-кх ас, тумсо дӀадахьийта иза, дага ца дагӀа аьлла. ХӀан, тӀехь яздина рус аьлла ду-кх. И массерий ду-кх вай. Соьга гун боху. Цу тӀехь рус доцург ду лакха. Российская Федерация. Юха кхин жим ду, цунна лахахь Russian Federation аьлла. Юха до голограмма шац, оцу тӀехь Russian Federation. Ду цу тӀехь и русаш. Вай хилча ду, и со реза волуш ду-кх иза. Хьан претензи ю? Ша шико ясно. Ха, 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 2019 года за Ичкерию ма вар вари. Ворона, ворона. Ичкери кӀант ворона цу хенахь. Дела ца, цу хенахь 19 шейтӀан корта хьовзабинера цунна. Не, но вопрос заключается в другом. Хьо за Ичкерию Да, вала. Политически убежище яхана хьо Ӏаш хилча, ахь российский посольство вон, хьан за Европе волуш загранпаспорт муха даьккхина? Вот это мне интересно. А. В 19-м году хьаделла ду хьо иза? Аборденца. Ду халонаш ма дийна, вопрос ма бу. Тумсо, Хьасан, шайтӀан кортанаш ца хьовзабо сан, суна юха иштта дукха шайтӀанаш дац, цхьаъ и ду, шолгӀа. Со за Ичкери бохуш долу, со Ичкери кӀант хӀинца а ву, цхьа а шеко йоцуш. Хезна, и шайтӀано хьовзош боццушехь корта иштта, и сабар де, агӀор волуш, вукху агӀор волуш. Паспорт, бор йо, а, юха дон, айхьа подписка йо, а, и муха нисло хьан? Цхьана шайтӀано корта хьовзош ам боху нахьа хитрехь. Ас хьоьга боху дуьйна, суна юха шайтӀанаш дац сан корта хьовзош, со сайн цхьана коьрто лелош ву, алхьамдулиллахӀ, хастам бу АллахӀана. ШолгӀа паспорт 19-ехь, короче, даьккхина. Посольстве вахана, хаза даккха а даьккхина, сайна хӀокху местный банк карта а даьккхина. Суна социал цхьа а ма ца ло банк карта ца волчу. Оранжица банк карта ца даккхара, тӀаккха и паспорт даьккхира-кх ас. Иштта хаза посольстве вахана. И муха даьккхина вай кхечу ма дуй? Муха даьккхина ас? Ахь хӀинца хьан ма дийцара даьккхина-кх, хьан ца дийцчиг боху ду сан. Ва делла даьккхина-кх. Юха Брюсселе дӀадахьийта деза аьлла. Вай муха дахьийта деза? ХӀан, хьайн гӀуллакх хилча хенахь хьан а веана, хьан оьцур ду ахь? ТӀаккха иштта пала хилира-кх цунах. Иза гучудаьлла. Гучудаьлчи, ца даьлчи, иза нана дацара, банк карта даьккхина дара ас цунна соккхахь. Кхин баш пала ма бац иза тӀаккха. Но суна оьшучу хенахь ас хӀинца хӀун дан деза хьуна, до кехат яздина. ХӀокху гӀуллакхана оьшуш ду сан аьлла, хьаэца деза ас, юха со ваьлча дӀаэцна ваха а веза со, вообще пала ю-кх. ДӀатасса ца мега иза. Хьоьгара дӀаэцна иза Ӏедало, эций? Эцна. Де, масийтта дӀа а оьцу, хьа а оьцу хӀинца и дуьхьал. Цаьрга дукха хӀун до ас цунах. ХӀинца кхиниг даккхийта воллуш ву-кх со. И хьайн дагахь къайлаха даьккхинера Ӏедална ца хоуьйтуш, царна хаа хиъна цара дӀаэцна хьоьгара, эций? Не, не, къайлаха до банк юй, банк карта ца даккхара суна. Со до араваьккхина хан яра иза, берашций. Ара висина вара со, тӀаккха цхьа банк карта ца даккхара, цхьа ма ца яккхара, иштта вариант яра. Къайлаха тут нету. ВагӀара шаьш-шаьш а дуьхьал, ма ду, загранпаспорт ца даьккхича, до цхьа кехат хьа ца луш, цхьацца волчарна юхамаш ма ду агӀар. Кстати, и рус, да, хӀинца хӀокху, и тидам бина болу вай, кехаташ тӀехь долу. И рус бахьана долуш, ну, Швейцария банкашна счёт хьа ца йоьллу-кх. Иштта хьан политбеженец, ну, хьан ша мел долу хӀума доллушехь, кхузара кехаташ доллушехь, оцу тӀехь и рус долу дела, хьуна кехат, хӀун иза, хьуна счёт хьа ца йоьллу-кх цара, аккаунт. Кхузахь ду хьуна иза, кхуза государственный банк, кхузахь ца йоьллу. ХӀинца ладугӀал, хӀинца дог дахьара, хӀинца и гӀу и паспорт хьа а эцна, сим-карташ эца дезаш ву-кх со. Сим-карташ ца луш ву-кх со, оранж картиций агӀар. Дала, ву простой сим-карта ца луш ву-кх со, именно оранж дезара суна берашна школе кхин. ХӀинца леррина, и паспорт да шаьш до боху агӀар, дика ду тӀаккха, копия ю соьга аьлла, копия гайта гӀуллакх ца хили хӀинца. Юха а эцце дуьхьал, адвокате делахь дуьхьал, ала а аьлла, юха а кехат яздина. Юха хьуна мел де деза, мас ден деза. ДӀаяккха цхьа пайда боцург дара. То есть и паспорт хилча сим-карташ ло-кх суна, и ала гӀерта со. Что маш ду хӀокху хьал? Так что ещё чуть-чуть, ну, 2006 годехь, максимум 2026, то есть, годехь. ХӀара тӀом цхьа шеко йоцуш. ХӀара хьал дӀадерза дезаш ду. ТӀаккха шу запросить дийр ду-кх вай. То есть, тахана шу дӀалур ду-кх, тахана шу уьш ду метташ ду шу. Де дац. Дела ца бе, со полици. ТӀедогӀучу шарахь хир долуш хӀума ду иза, дуй? ХӀаъ, тӀедогӀучу шарахь. Тумсо, приватван бехк ма била. СаӀаб кху чу волча вистхир вара со. СаӀаб, вада ма вадалахь кху чуьра, Париже жура боху сан, ахча хьа маца ло сан. ХӀинца как раз хьо А вистхила, ахча хьа маца луш ло? Личку волан сис. Личку сан муха вахьа, сан блокировать вина хилча? Дела Къуръан вара вина-кх. ХӀинца разбор юкъахь со. ХӀинца разбор юкъахь, кху чохь каравина, чу ваьлла со. Ду, я зен соьга мегаш ду, ва со хьуна. Шу ахчанаш ма дийци, цхьа Ичкери бригада, ма аша вовший кинут муха да. Со вообще даьккхуш вац. Вежарий дац шу. Вай собар де, но, Макалова, вац сан со ваша по-любому. Личку хьа вена, короче, ара воссу шу, бехк ма била шаьш приват дарна. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Не, вообще, ара Ичкери бетта, важа дон, цхьа къоман сел Ичкери йина вара тӀаккха вай, вовший вежарий. Хезон, Мухаммад Салахь. Кхузахь вовший сан ахчанаш дӀаделли, хьаделли аьлла, сан къовсам бала там бу нахана юкъахь. До хьан вежаршна юкъахь вовший бай а бойуш, ма долу и дов. Шайца бо вай, эц Аргонера дон, и мэр оццул шайца болх бина волу Ахьмад-Хьаьжин некъ сийна цӀе бохуш лелла волу. Иза массо а меттера вогӀа а вина, тӀаьхьарий а дон, вий а вина цхьана. Берда ваха иза аьлла, иза дӀа ма ваьккхи. Мамак вег дон, эри вег. Уьш масане хуьлу дон, аш вовшийн юкъахь, шун юкъахь нисделла гам. Иза иштта дӀа а ма ца доьрзу шуна, ахча дӀаделли, хьаделли, хӀара-м кӀезиг хӀумаш ду, кхузахь дерш. ХӀе, я, хезон, тӀаккха цул доьгӀнарг дон, цхьана Дубай а воьдий, уьйза. Кадыров, забренна оскорбление йой, ас хьуна эр дон, Тумсо. Ма ала. Не, оскорбление, хьуна оскорбление еш ма ца хезна. Не, не. Не, суна лаьар дац, ас сан юкъахь болуш болчу нахана цхьа оскорбление оьзда доцург дуй, суна хаьа хьуна мича тӀекхуьур ду вовшах ву. Делахь, хьуна иза дезар дарий, дацарий бохуш, са хьуьжар вац хьуна, хезна хьайн луург ал, сайн луург эр ду, хьуна кхузахь, Не, ас хьоьга ахьа Дубай хӀун дина и бохуш хилча иза, ас суна ас баккхой хьажал, и Дубаехь, и оцуьнца и пал бин болу дон, и шиъ тоьхна дӀа ма карчий, масала, дон, ахьа-м кхузахь хӀокхарна юкъахь долу ахчанаш дуьйцу ахь, ло цигахь дерг дийца? Ас хӀунда дуьйцуш ду цигахь дерг, хӀинца хьажал? И пал динарг бо. Цхьа а хилла доцуш долу хӀума придумать дина дийцина хӀума ду. Уьш суна действительно хаьа, хьо и хьал. Сабар де. Суна действительно хаьа, сан хьоьга дийца гӀуллакх дац. И шиъ вий хӀунда вийна ала, нахе, нахана ас хьоьга дӀабохуш ма хьан вола, ас хьуна дӀагойтур ду, может. ДӀа ма гайта, ну, нахана гайта. Нахана ма гайта, ма гайта. Бехк. Иза придумать дина ма ба. А, придумать дина, придумать дина. Ас и придумать дина далахь, ахь иза опровергнуть дина, бакъ дац аьлла, дӀадовзийта? Ас хьоьга бакъ дац боху, любойчуьнга схьавола боху, нахала детташ ца хуьлу иштта хӀуманаш. ДӀавала, любойчуьнга, хьо ша мел дӀавала, Дела Дела дӀакхайкхий, бакъдерг дӀадийцийша. Ма дийца, мегаш дац иштта. Иштта хилла хӀара ду, бакъдерг хӀара ду аьлла, дӀакхайкхий. Нагахь санна и шу дацахь. Хьо нагахь санна шу и дацахь, тӀаккха и Дубайехь дерг, ну, и нисдер вийна кхиши. ДӀавала, ма дийца, просто логически ойла йийца, цхьа вообще адам на самом деле до, цхьа бераш дуй, цхьа кегий бераш. Они дон поверят дон, и хир долу хӀума дуй. Вообще просто дон логически хила йиш йоцу хӀумаш ду, и просто эхь ду и хӀума дуй, аьлчи эхь ду иза. Не то, что хила йиш йоцу хӀума дуй, цхьа хуьлий, цхьа аьлча эхь хилар дуьйцу, дича мел эхь ду иза. Оццул эхь долуш эхь дон, хилча эхь дон, цхьа шеко яц, но цхьа хӀума ду. Ас хьоьга бохург ду. Настолько хьо хьекъале хеташ, хьо адаманна цхьа, эр ду-кх вай, цхьа нийса некъ гайта, хьайгахь наханчул алсам хьекъал ду аьлла хеташ волу стаг оццул Ӏовдал хӀума муха эр ду? Просто айхьа ойла е, логически дон, это даже вообще дон. И муха эр ду баха, и муха дийр ду, и дукха дерг. Нету такого, нету такого. Нету. Йиш йоцуш адам ди цари. Хьа цхьа хӀокху до, Турнхау Цебан 120 вари из минуэ, то есть давно видел. Это хьаш вона ос сун тӀе вайта. Со вуй дон, сун тӀе Антверпене, цхьа проблема йоцуш. Просто со сун тӀе веанай, сун тӀе веан вара Лондон до, цхьа и хӀума ца хилай. Со бет цхьа, любой цхьа ресторан ваха хӀун, а тӀе вайти а суни. Мила иза тӀе вайта вешак? Я Турнхау Цебане верг. Антверпене, хьа накъост. И хӀу ю и Турнхау Цебане? Турнхау Цебан. Боккха улица бу хьан накъост тхуна иза. Да, цӀе хӀу ю цуьнан? Ма и тайтан соьга цӀераш хӀума. Со цунна тӀе воьду. Хьан вайта ас гойту хьуна. Ахь и кхоьллина кӀел дича хилар гойту хьуна. Ахь вуьйцуш волу сан накъостна тӀе вон тӀаккха? Ну, цундела цуьнга ала, сан номер дӀа а лой дуьйхьа, со тӀе вогӀу хьуна цунна. Ас цуьнга хӀума ала ца оьшу хьуна, хьан номер дӀайла, хьо тӀе вон цуьнга. Со муха вуьйцуш ву, кхано дуьйхьа, со хӀума динарг дан веана бахийти, со хӀокху нахана зулам дан гӀерташ вац, со цхьанна угроза еш вац. Хьоьга цхьанна зулам дан лур ма дац, Мухьаммад Салах. Хьан хӀу зулам дийр ду кхузахь? Ну, суна шу, сабдехьара, не первый, суна масса эзар дуьйхьа проблема бала гӀай, хьуна полицехула дуьххьара. ХӀинца халла, хӀинца ца ваьлла со, паргӀат цхьамма цхьаъ язъеш, вукху важа язъеш, анонимный цхьаъ яойтуш, уже заколебать вина хӀуна яхьа ала суна шу гӀордан, я со хӀокху чохь витта дуьйхьа, каждый раз цхьа мос яойта дуьйхьа, со дӀасалелла вер вац аьлла. Это. Хьо нах язъеш ерг, хьо агент ву аьлла язъеш ерг ю, хьо нах язъеш ерг. Амма хьо цхьанна тӀе ваханера аьлла, хьуна проблема хир яц хьуна. Ахь боцуш ерг дӀа тӀе вон сан, нах оцу бала яц цига дӀа тӀе вон сан. Со муха вой дуьйхьа? ЧӀоча гой со цунна? А? ЧӀоча гой со цунна? Кхана Ӏуьйранна хӀара таг сан неӀаре веана вара аьлла, со вен веана вара аьлча, хьан ма долий шу? Цо ма эр дац, хьо ша вен веана вара, цо хьо чӀогӀа хаза тӀелоцур ву хьо тӀелахь. Делахь со волчу хийла таг веана, ас цӀиллиги цӀа никогда не было у меня такого. Ну, сон шу агӀо йойс, хьо некъахь цхьа видео яйтина, хӀунда дина угроза еш ву аьлла. Это. Хьо угроза еш ву аьлли? А. Делахь, браслет ций волуш дуьйхьа, Ӏедало нилаш чу деана. Суна эс ца кхечуш ара йоло лору чуьра аьлла. Шайн бух кехат гайтал суна аьлла, ала дага цаьрга. Браслет ций волуш даже дуьйхьа. Арестовать вина дӀавигира-кх со. Да? А йинийра цхьаьна, кхерамаш тиснийра, тиснийра? Делахь ца тисна аса цхьа ма. И цхьа надзиратель бохуш яра цара дуьйхьа, цхьа видео яра кхиайтина. Конечно, ас дуьйхьа, до оьгӀазвуьйди, цхьа цума олу, кхин олу, со цхьанний дуьйхьа опасный вац, со цхьанний дуьйхьа угроза еш вац. Ну, тӀаккха хьо кхийра, шума ма дац, а тӀе, и, я вуьйцуш волу и сан накъост, мила ца, сан тӀе вон ца. Вац, со-м кхоьруш, уже сон гор дайна, со-м хӀинца кхо ошибка хилчул тӀаьхьа сразу тюрьма чу гӀур ву, аш шу шайн тӀе болтать деш Ӏийр ду. Тете Магомед попал хӀуна дин тюрьма бохуш, тхьуна, маш чукхуш, фальшивый суьрташ еш. Это уьш дукха чу. Наоборот, хьуна гӀуллакх деш, хьуна гӀуллакх ца хуьлу цунах, чу кхоьссича? Суна хӀун гӀуллакх хуьлу цунах? Кхел да ма. Ай, бабин виса, хьо. Дерви. Де, ну что, если на серьёз, Дела ван. А, и сана осту ву аьлла, и адрес дац, а, аьлла долу, юкъера дарий, а, хьожур вара со, и адрес мичахь ду. Цуьнан дом номер ца хаьа суна, то есть прямо тӀе ваха хаьа суна. Да, и дом номер ша дерг. Турнхаутсебан ю, Турнхаутсебан. Турнхаус. Турнхаутсебан яра иза. Да, я Турнхаут. Турнхаутсе. А, Турнхаутсебан. Ага. Мича ю, Антверпене буй урам? Ха. Бон. ХӀокху Антверпен ца гойту, хӀокху суна Виккнежам гойту. Вижнежам, то есть, Вижнежам гойту, Дист гойту. Ва хьуна видео яйтина, А, собар де, кари суна. Турнхаутсебан, Антверпен, Бельгия. Собар де. Да, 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 да. Так, хӀара хӀун ю, хьовса вай, хӀара турк, хӀун яздина, забавно. Ванах, ну, тиш худа Ӏаш верг. И алан тун со Дела да ал, серьёзно. Иштта, действительно, иштта цӀа, иштта лелош долчу ма реально ойла йина Дела. Иштта хӀума ас, иштта хӀума лело те хьана. Иштта Делах, нахах бохуш долу хӀума, хьуна вообще иштта эхь бохуш долу хӀума, иштта хӀун дучу ду моьтту хьуна, иштта вообще иштта хи девзий хьуна, ю ма, кхетам буй хьан? Суна хӀун оьшу, ахь цхьа жимма хьехам бича, и Ахьмад-Хьаьжин некъ бац, и бийцича, меттаватам барх со. А, и, оцу Ахьмад-Хьаьжин некъ хазал йийца тхоьца жимма. Ас йийца ца оьшу, аса жимма бӀаьргаш билличхьана гуш йогӀун, амма цунна ямартло гӀерташ верг вац, ахь цунна кӀеле йиний, хӀуьнах динарг диний бохуш, конечно, йийр ю. Иза ахь гойон, ахь цунна хазал тхоьга йийцича, со а кхин вегоху чохь, тхо хьан метта даккха там барх. Аргумент шу ма ю хьан, хьан яло. Дела, юха, давай, цхьа ловзарш тӀе, хьайга цхьа серьёзный хаттарш дича ловзарш тӀе воло. Серьёзно, собар, Ахьмад-Хьаьжин некъ бийцар. Бац, и Ахьмад, хаза, собар деза. Ахьмад-Хьаьжин некъ бийцар, и серьёзно хӀума ца хийти, хьуна ца хийти? Да вала, ас ца дича хьайна суна чул дика хаьа хьуна. И оьрсийн мотт алсам балар бен кхин цхьаллига цхьаъ ду хьуна, валлахӀи. И ас хӀинца цхьа видео кхоссина, тан со хьоьга лаьцна. Мост хьекъал дац, боковой. Нийса дийгӀа, и боковой далла хьайн хьекъал. Хьалха цӀахь а волуш дика ма вара аса, нормально хьайн болх ма еш, хьайн ду иштта, Ӏевиш ма вара. Пайде хир ма вара вайна, хьо саннарш оьшуш ма бара вайна. Хаза вай пачхьалкхан, вай къоман хаза иштта дегӀан пайда а беш, делахь нийсачу дикачу дегӀан. ХӀула иштта оьшуш ма бара. Иуда Муаммас бахам бахар бо, дича, хьо саннарш тхуна кхузахь оьшуш бу. Дер бу. Ца веза хьо бахар. Делахь бу, действительно, бакъдерг ду-кх. Хьо саннарш хӀунда ца оьшу теша царна, цкъа ойла йиний ахь цкъа? Со саннарш, со Ӏовдал ма ву, цундела ца оьшу, со хьекъал долуш вац, цхьанна хӀуманна пайден вац. Проблемаш ю суна. Хьо саннарш-м цӀахь ца оьшу суна, кху аренца ца оьшу царна. Оццул болх беш, оццул мотт хьоькхуш, тергал ца воккху цара. Бакъ ду-кх иза, бакъ ду-кх иза. Со де доьхна ву, амал дайна ву, тӀаккха проблемаш дуккха а ю. ТӀаккха суна бакъдерг, цара гӀо хӀунда ца до хьуна и бакъдерг бен ца деза. Бакъдерг бен ца деза суна. Масала, хьо хьоьна Ӏовдал, Рамзан ма ву. Хеза хьуна. А кхин цхьа хӀума элира, и кхузахь хӀинца оцу ахча хьахдича шайна юкъахь хӀунда аьлла, ахчий, бохчий бохуш. Ткъа ас хьуна масалш далийра вовшийн байъина. Ткъа и байарш доцург оцу масала Джамбета ву-кх шу агӀор волу. Оцунна цунна реза ма вац хьо. Хьо цунна реза вац, иза хьуна реза вац. Ткъа оцунна хӀун до вайшимма? Джамбетов суна и бийца а ца лаьа. Джамбетов на самом деле пекъар ву-кх, тумсо хьуна хӀумма а ца хаьа тӀаккха. Не, пекъар ву вац ма дац, хьо тхуна цхьа хӀума тӀехтухуш ву, шина стагана юкъахь цхьа ахча къевсинера аьлла цара. ТӀаккха шайна юкъахь ма ду шу и барт ца хуьлуш. И Джамбетов царна хьан барт хӀунда ца хуьлу, масала? Сан барт боцуш вац Джамбетов. Хьо санна цкъа цхьана агӀор цхьа байракх а йина, йо цул тӀаьхьа важа байракх а йина, хьан ваша ма ву и? Хьан барт хӀунда ца хуьлу цуьнца? Хьажалахь. Тумсо, иштта наха юкъахь иштта хӀуманаш дуьйцуш ма ца хуьлий? Со цуьнца барт боцуш вац, тумсо, то есть, иза вон стаг вац, иза шен. Делахь, хӀара сан хьан иза ма вац барт боцуш, но просто жима ахчан тӀехь цхьа непонятка яьлла-кх цу шина юкъахь. Хьенца шина? Мича ахчан тӀехь, со ма ца кхийта. А, цунна со тхойшинна барт хилла, Кличко ван. Ван уже барт хилла, ван хӀокху шинна. ТӀаккха Жамбетов мича юккъера вуьйцу, мича де дукха вуьйцу хьо юккъе, со ма ца кхийта. Хьо ворхӀ Жамбетовна луьйш запись чукхуьйсуш, ас хьан хӀунда динарг цхьа дийр ду хьуна, дай дакъа текхадойла бохуш. А чукхоьссина запись йицъелла, сохранить йина хьуна ла, ас дӀайоуьйту хьуна Тумсона. Де дакъа дойла хьан? Цхьа хӀунда динарг хуьлу хьуна, хӀара хуьлу хьуна бохуш, хьан дуьйцуш гӀур хьо цуьнга? Запись яра кхахь чукхоьссина. Дел хьайн канал чу. Ну, да, хӀун, дов хӀунда делла шу шинна? Суна вообще дагадогӀуш вац, ца дов да, а? Дов, цхьа из, Ну, ахлаг гегин шайн, цо телефон тӀе он, хӀу аьлла бара хьайга? Хьай запись тӀехь дуьйцуш вара хьуна. До бензин тес, цӀе тес, вагор ву аьлла. Короче, хӀокхо байракх ягина шайна хьа, Тумсо, хӀокхо телефон тӀе он цӀера хьа, кхо и байракх ягина аьлла, кхуьнга ша бензин тес хьо вагор вара аьлла, короче, дов даьлла хӀокху шинна. Видимо, цӀахь верг под прикрытием болчу тера ду иза. Всё-таки флаг ехо хета. Ну, иштта ду-кх иза, цо а флаг ягийча, цунна хӀун новкъа дала иза? Ахьмад-Хьаьжин флаг ма яц а ягина. Дело не в этом было. Цхьа кхин хӀума дара. Ну, ахь флаг ягина аьлла, иштта аьлла бара ахь хьайга. Хьайн запись дага ца йогӀу хьуна, да, иза? Деккъа цунах лаьцна дац и боху ас хьоьга. Цхьа кхечу хӀуманна дог дац. Тхойша вовшийн къинтӀера ваьлла, вистхилла, дӀадаьлла. ТӀаккха-м ца. Ас видео дӀаяьккхина моьттуш ву со, ац. Ца яьккхина Telegram чу Ӏожур. Сан Telegram чу ю и хӀинца. Ас хьоьгара хьадаьккхина канал дац, ца чу ваьлла. Хьайн ден дакъе войла хьо бохь, ца дерсина нах бац. Тумсо, ас хьокхуьнан Telegram канал хьо бадаьхьна иза. Нела, хьайн гид вала, хьайн гид вала. Мухаммад Салах. Лево аккаунт, газел сайн админка или там модер или там канал лавя. Ма херцо лирина хьуна. Со тахана, хьажалахь, тахана именно им админ лоьхуш. Со тахана вон эс тӀехь болх беш. ХӀинца и админ, сабар де, и хӀун милониг яра ахь йина йолу аккаунт? Вот, и вот интересно мне. Ма дарра шадерг дуьйцуш ма ца ву. ТӀаккха оьшуш хила, схема не будет работать. ТӀаккха-м чӀичӀ бара шу иза. Дера бара. И админ и шен динарг хӀинца хиъна хӀун. Со виц, просто вицвелла вара ас админаш тӀехь. Ну, муха дара, со чувоьллинчу моментахь хилла сан и движение. Ай, Telegram тӀехь йолу, то есть, да, и цхьа Telegram вукху телефон тӀехь яра сан, да, и цӀахь яра сан. Ас соьгахь ерг, сайца яра, и тюрьма чу хьаяьккхина, охьайиллинера. Тохучу оцу тӀехь яра-кх сайн. ТӀаккха, видать, тоху чохь лело ца хааре тера цхьа кнопкаш тӀе тӀехьайтинчух тера ду-кх. Вообще. Мухаммад Салах, хьоьгара Telegram канал хьадаккхар факт ма ю? Да. Ну, и признать дой а факт хотя бы. Суна Делла, со вуй хаарий хьуна, боху, дагадеънера хьуна, ас дина. Хьадаьккхиний ца хаьа суна даже, хӀинца ца Ӏалма хууш вац со, ас тӀехь со тахана. Ну, соьга дон, дешар Ӏалур дон. Вай хьалво, деза де, сайн канал хьан деза суна? Я сару бохуш, ту чу яста де, шу ма ца дитан тумсо. Кхин тӀе яа дона сахьаб. Хьажа, просто. Ас хӀокху яза бохуш, ту чу яста де, шу ма ца дитан. Просто, хьажа, сан цӀерах. Со волчу сан нахе массо а пал язбина. Просто да, вообще адамаш ду шу да, Дела да. Да, я, да, вообще просто да, са. Мел ваьхьа цхьа 177 стаг ву кхочу вуй. Дела онор дара шун закон ала деш. Яхь дац, яхь яц, самое. Шун вообще яхь хьун дича ду мет. Ас дӀалур ду хьан канал а, де. ХӀума ма. Давай, гидола оцу яцар дон, 100 цхьа дин таг вара чу. Просто нахе гачу ар довла, дӀадаккха бе суна оьшшам дац, Дела догӀа дац. Ай, гидола. Просто дерг гу дай, цхьа человечность бохуш долу дац, иза хила ма деза хотя бы адмега дуй, цхьа. Сон бар-бер дон, хьо, хьайн дийриг дина ваьлла. Просто ас аьлла-кх, ас хен йохал Дала мукъалахь, ас нисдийр ду, Дела догӀа нисдийр ду. Ца нислахь, дуьсур ду иза. Ну, шу массо а доьгӀна ду, иза жӀаьлеш санна тӀе а летта, аша мел лелийнарг. Дела, просто сон интересно дерг и хӀун ник яра ахь оцу чохь ерг, и дара суна интересно. Цхьа най гӀуллакх доцучу нехан тӀехь коча ихна со тахана. Мухаммад Салах, сабарне, хӀара хӀун пал бу, цхьа видео хьакхоьссина соьга, хьо кхуза ЛГБТ байракх кӀелахӀоьттина цхьа митингехь ма ву. Валла, уй. Дела, и митинг, то есть, и флаггам суна гайна яц, вообще кхеташ вац, и хӀун, сахьабс хӀун дина эццахь. Но хӀун дара, гӀайно? До, группа яра тхан оккхахь, Бельгехь. Первый митинг яра иза Палестинин тӀехӀуттуш. ТӀаккха WhatsApp чохь, хӀинца цӀераш йохур яц ас. Вай къаьхьа де хӀун дина бусулбаш нахана тӀехӀуьттуш митинг ю аьлла, ша верг воьдуш вара. Вай суьйре тӀекхаьчча тӀаккха как раз и хан тӀекхаьчча доьдуш ду вай, вай тӀаккха. Цхьа да а вац, Делан оно, почти 500 стаг ву оцу чохь. Цхьа да а вац, со сой ву-кх со, Делан дуьхьа, Дала мукъалахь гӀур ву со аьлла дац, вахана со эццехь. Суна и байракхам ца гайна эццахь бакъдерг аьлча. Делан оно ца гайна. Хьуьйза хьо, оцу дустомчик вац ШахЗаде, цунна поддержка митинг хилийта иза? Байракхе хьаьжча, и митинг йолчунна тера дуй? Хьайниг мила ву, Шамил Басаев ву иза? Цхьа гӀазлолуш ву моьтту суна хьо. ГӀезаш лоьхкуш дер ду шу. А, хьо палестинец, ну, ЛГБТ байракх, нисса байракхан кӀелахь ваьттина лаьтташ ву хьо цигахь. А вала, бо, это боковой хӀиттина нах бара цхьа против. Суна ца хаьа, и иштта нисъелла, хӀун ю де, и митинг йолчу хенахь. До, дӀадоьдуш ма дарий тхо. Суна вообще гайна яц, цигахь дӀадоьдуш, хьо лаьтташ ву цигахь оцу байракх кӀелахь ваьттина. Аса чу кхуссу кхара видео хьан ца. Хьо дуьйцу? Ва, хьан лаьа, тхов тӀе кхосса хьара хьайса вообще барбер ду суна. До. Хьал, цхьа митинге гиний хьуна кхара цхьа тӀехьа, цхьа метров 100 тӀехьа цхьа мой байракх айина бохуш. Ичкерийцаш цхьаьний, Стоп, эццахь, умышленный, умышленный йина ма яй. А со, наоборот, Палестине бен, тӀехӀуттуш бен йина иза ю. Боковой дӀахӀиттина цхьа журналисташ, цхьа хӀуманаш яра против, типа, хуьлу. Им цхьа Палестинин тӀехӀуттуш, но иза дустумчикан тӀехӀуттуш, цун ориентацис берш, но уьш бу цигахь митингеш. Шайн байракх. Ма дара, аьлла, ца хьийза ма де. Со Палестин мет Гентахь хилла митинг ю хьуна иза. Именно Палестинин первый митинг яра хьуна оха Бельгехь. Первый митинг. А хӀинца дуьйцург хӀун ду хьуна? ХӀунах дина камераш хир ю, эццахь вайна опасный ду, эццахь дахар аьлла, тоьхна группи чу и аьлла, дӀабевли со аравелира группи чуьра, со митинге ву аьлла. Ма бехк бац нахана ЛГБТ байракх кӀелахь ваьттина митингаш йийр яц. Да валла, ЛГБТ эццахь я яцар уьш, стопроцентно эццахь против берш хила безаш бу уьш, суна ца хаьа, Делан оьгӀанор гайна яц суна и байракх эццахь. Но эццахь боковой дӀахӀиттина бара журналисташ кхин типа против. Где-то цхьа мича хӀинца суна и дага ца догӀу, центрера дӀадо цхьа кхечу метте марш яра-кх иза, типа, иштта митинг яра-кх, дӀайоьдуш, дӀадахара-кх тхо. Вот, Мухьаммад Салах, вукхунна тӀехь 100 метров тӀехьа йолу байракх ма гина хьуна, хьайна меркӀала йолу, хӀокху йолу и байракх хӀунда ца гина хьуна? Уьш шайн совместно дуьхьал йина митинг ма ю иза, цара умышленно. Ва хьуна хӀун хаьа, хьоьгара разрешение яьккхина бахана бара уьш цига? Хьуна хӀун хаьа цигахь и айиннарг мила ву гуш ма дац цигахь? Ты даже не видишь, кто там этот флаг поднял. Там только флаг видно. Ва оцу вукху видео тӀехь флаг айина саг вац гуш, хеза, просто флаг ю цигахь гуш. Ала бакъдерг. Мухьаммад Салах, оцу цӀерачара ала, иштта дустумчикан поддержкан цига вов иза вахана вара. ДӀавала, прямо соьга Ичкери байракх ю ас эццехь. Ӏа дуьйцу. Со тхена вообще и TikTok, микток, то есть са иза аьлла да, дацар баш. Просто Делан дуьхьа мелан бусулбаш нахана тӀехӀуттуш хилча аьлла, нет, тхо хьабеш тхо, къамел царна кхо дина куду хан, дӀа а вахана ша Ичкери байракх, оцу байракх царна хьала а айина. Йо, и байракх цуьнца айина аьлла, и байракх йитан кхо. Иштта хуьлуш ду-кх иза. Делан дуьхьа, сахьаб ма аьрна хабар дуьйцахь. Аша и до суртам хӀиттор ду нахана хьалха. А, хӀинца хӀун дича бакъ хир ду хаьий хьуна, Мухьаммад Салах? Хаза цхьа Ӏаьржа водолазка тӀе а йохий. Нах къинтӀера бохуш: «Я вошёл не в ту дверь», аьлла. У каждого человека бывает момент, когда он входит не в ту дверь. ДӀавала? Вист хили нах къинтӀера баха. А, мила нах бу ас къинтӀера баха безаш берш? Нах бу, хӀун, Бичкери къинтӀера яккха бу, ца кхета. Хьо нагахь санна ЛГБТ байракх кӀелахь митинг йина аьлла, хьо цхьа цу хӀуманна шек вацахь, тӀаккха ца оьшу хьуна цхьа къинтӀера ваха? Вообще, цхьа ЛГБТ яц, цхьа ма яц, дукха дика хаьа шуна ЛГБТ вообще де хьуна. Шу йолу мнение яц сан даже церан, цхьа направление нийса ю аьлла, оцу чохь эр дац ас ма-дарра. Уьш цомгуш нах бу аьлла дуьтур ду вай. Цомгуш нах бу уьш, дуьйхьун обществе лела йиш йолуш бац. Сабар де, Рамзан кӀант Дустум ву баха цомгуш. Дала собар лойла суна, цхьа пайда боцу къамел ма де, Томсо. Ма тӀаккха ма ала иштта, шен хӀума ала бо. Оцу движенин, цӀахь оцу движенин хьалаваьлла а волуш. ХӀума ала бо. ХӀинца ахь бохург дарий дуьйна, и ма ала. Оцарна цомгуш нах бу боху ас, хӀа. Уьш цомгуш нах балахь, тӀаккха дустум цомгуш ма хуьлий. Цомгуш бац те. Ну, хила мега уьш цомгуш, ну, ца хаьа, уьш цомгуш бу бац. Дела дӀа, дуьне даьсса дита. Ту, Дела вано, нахана хьо бакъла, со кхеташ вац, и нах бац хьуна лайк дуьллуш хила. Оцу чохь хӀинца бакъдолуш и долу цхьа разный и цхьа, хӀун я, армянаш, кермянаш, и цхьа бича бригада бен, хьан вообще йисна яц хьуна, дехьа-сехьа цхьаьна баш. Мухьаммад, ахьа хӀокхунна баттахь 5 евро луш болчу нахах кхетий хьо лайк дуьллучарах, ца кхетара? Я хӀокхунна ахчанаш туьйлуш берш бац. Ты их понимаешь, зачем они ему платят? ХӀора баттахь 5 евро. Кхераш бая. Цхьацца болчерах кхета со, со санна болчерах. Суна просто интересно дара, он меш хьал муха йолу. То есть наблюдать за этим, то есть процессом, де он. Так как я болею, де он. Тумсо сила, Аллах велик. Короче, иштта вариант ю-кх цунах. Эх, эй. Короче, ладно, дӀадовла со, дӀавойда. Хаза. Ма, ма, ма. ТӀаккха бакъдерг, цӀендерг, нийсдерг, по факту аьлла штамп дой ас, аьлча, шуна и ца деза. Ну, шу дахар муха ду аьлча, тахана Ӏа тӀе со Мухьаммад Сала, Дела дуьхьа, иштта дохко дуьйла тхо аьлла. Теман ладугӀа. Алайтан массо нахана. Эй, собар ден цӀа, массо нахана ЛГБТ тӀехъетти ахь кхуза. Хьайга еттучунга и тӀехъетти ахь. Йо, и оццул тӀехъеттан, и массарна дийца-дийца. Йо, ваха, ваха, ЛГБТ байракх кӀелахь ваьттан, митинг мо йо. Могуш вуй хьо, нахос. Да вала думзу, хьатте дела хьати. О, ЛГБТ байракх. Дийца думзу. Это собар деш, Ас забар, йо, метташ хир ду шу дон, ас хьовсуш. Ела, йо, забарш ца йо, цхьа дагӀерташ, цхьа нахана, цхьа, о, ЛГБТ гела веттин, хӀунан динерг веттин. Вала ЛГБТ шош ерг ю. Ну, в общем, долуш дерг ду вай цхьа серьёзно аьлча, иштта Делан дуьхьа шайна, иштта къинтӀера довла аьлла, иштта Ӏаддун ца Ӏа шу. Хьовсийша, вежарий, ас чу кхоьссина шуна и видео, хӀокху нохчашна, ас хӀокху канал тӀе ас дӀайоккхур йолуш ю иза хӀокхуьнга. Хьовсийша цкъа. ХӀара стаг Да, ма, да, чу кхо, са проблема яц суна. Со ЛГБТ я кхин а дон поддерживать. ХӀара нийса оцу ЛГБТ байракх йохий ваьттан, воьдуш ву хӀара митинг еш ву. Шен да вилли, сели хих гайни арец, хьийна мыр вацар, со вахана гӀир вацар, Делан дуьхьа ца гайна суна. Цецахь ши нохчо, цхьа гӀалгӀони вара, и шиъ тӀе нисвелира суна. Йохо оцу байракх йистехь хьо гагина хьох аьхкина хир ву и шиъ вуй? Ну, хӀинца хаа ма хаьа хьуна, на самом деле, со цхьа ЛГБТ кхийда йон тӀетевжаш воций. Байракх юххехь нисвелла. Собар дехьа, и дуьйцу хӀокху дехьа-сехьа ваьлча массо а Ӏуьргахь ма ю уьш. Амма цӀе кхочу яхьа суна, а? Ца хаьа суна уьш массо а Ӏуьргахь хиларе, хьо нисса цу юххе вахана. Хьаш доцург ма ала, бакъдерг. Макка Межиевс олуш хезний хьуна, дукха кхихкича тӀех боху яй аьлла. Маккас олу иза олий? Аьлла цо, аьлла, яьлла уже. Маккиг дукха ладийгӀина ас, цкъа а цо и олуш ца хезна суна бахьанаш. Олу хьуна цо, олу хьуна. А хьуна ца хезна хьуна, цхьа илли юккъехь цхьаьна ду хьуна. Иштта вариант ю цуьнан олуш. Давай, Мухьаммад Салах, конкретно юкъараш хӀоттий хьуна, хӀинца-м суна хьагӀийтарехь хьайх цхьа жимма а ду хьуна, дог лозуш хилларш. ХӀаъ, мегар ду, мегар ду. ГӀурт ма хьуна. И Ӏаьржа, хьан яа юй вообще, Ӏаьржа водолазка юй хьан? Лекха кхаьчча бохуш, цхьа иштта свитер хӀума юй хьоьга? Иштта дукха нах воцуш бацара, сайн хӀун ю эр ду. Хьатте дӀавала дела. Короче, дӀадовла, дӀадийша. А шанс ю хьуна, ас бакъал бахьа хьуна, и водолазка тӀе а юхий, цхьа видео яц. Иштта ас ма боху дуй, у каждого человека в жизни бывает момент, когда вошёл не в ту дверь. Аьлла, иштта вистхила. Обычно иштта аьлча. Не в ту дверь хьовсо дийш дара, шу дерг дуй. КъинтӀера бовлу нах. Мегар ду. КъинтӀера бовлу. Вай дела, маьӀаргун алар. ХӀара бригада дуй, цкъа а къинтӀера ца яьлчий мегаш ву-кх со. Цкъа а къинтӀера ца ваьлчий, хӀелла дӀа ву-кх со. Иза динчун цхьа а хӀума дохко ваьлла вац, кхетий хьо? Со кху нехан тӀехь лийр волуш ву-кх, кхетий хьо? Хезна хьуна. И байракх, оцу байракхана уллехь нисваларам дита, и байракх тӀе ца яларна кхоьруш санна цунна видео йоккхуш ма ю ахь. Делахь, и со кхеташ вац, и стопроцентный, хӀо сахьаби болх буй те метташ, вус прямой эфире боху, цхьа къаьхьа де дийцам дуьйцу, Дела ваханора ца гайна суна эцна и байракх. Валлахь, ца гайна. О, будалаг ву, хӀун дан ма до. Дело нора, и шу вообще ден, я доцу хӀуманаш. Ас эцу байракх, дац, Дала, оцу байракх юккъехь дац, маршо ду, и хьарчош дӀадохкийла шу. Ахьа сан тӀаьхьа дина къамел дага ма до, хӀунда со, чо YouTube чу ву сан Ильяс Цуцаев аьлла. Цуьнга деш къамел ду цо оцу тӀехь иштта, и байракх охьайилла, ну, дага хӀунда деара хьуна аьлча. Вай, охьа муха ца юьллу ша ЛГБТ хӀун яхьа динчун царна цхьана митинге хьала ийя, ша байракх ша муха лийр ду боху. ХӀокху ша айина ма ю и тӀаккха. Цхьа хӀуманаш придумать. Делахь ца, Ас боху, ша айина, ша охьайилла муха. ХӀокху йинарг шен дагахь спецоперация по дискредитации флага хилла моьтту суна. Йой. Амма хӀокху ша шийна йой кхийсча хилла эр ду дискредитация. Йой. ЛадугӀа, эццахь бусулбачу нахана тӀехӀуттуш митинге вахана ву-кх со. Эццахь вирин цӀога делахь, а дохьуш шу баханарш умышленно хӀун ю хаьаш ду хьуна. Хаза и байракх, важа байракх, шайн хаза цхьаьна а уьш бахана бу-кх и тӀе. Со цхьа таг ву, со цхьа нах тӀехь хӀиттийна ца вахана, со цхьа таг ву, Делан дуьхьа мелан иштта. ГӀур ву-кх со, сайн нохчо вуй, сайн дог лозий хоуьйтур ду-кх ас, дагахь ойла хӀунда ца йо ахь тӀаккха? Бусалбачу нахана поддержка еш митинги уьш бехкана хилча, Ичкери митинги иштта цхьа бехкана хилла хир бу-кх уьш аьлла, царна иштта оправдание хӀунда ца ло ахь? И бусулбанех митинг яцара эццахьийнарг. Дела вара нур яцара. ХӀунда бахана, и хьоьга дуьйцуш дац, оцу вукхаьрца бала болуш вац. Жамбулатгара бусулбанех митинг яцара йинарг. Бала бац ца цаьрца, уьш битана. Ну, хьо ву вай вуьйцург. Вай вуьйцург хьо ву. Хьо муха воьду баха вай ду? Давай, кӀорда ца догӀу юха-юха дийца. Вайн кӀорда ца до, багал ца ло. А, аьлларг дацара оцу марчо меттан, оцу байракх, и дӀабухкур бу боху. Оцу юкъахь дӀадохкийла шу. И ахь вуьйцург дустум мо. Дустумс висет дина баккха иштта. А те, ма, а те, тум со техдаг дех ду, со забарх, забарх кхет со. Хос юрташ дӀаволур. Юмор ума йолуш ву со, кхетам бу, алхьамдулиллах, тоъал. Оьрсийн мотт ца хуум бе. Чувство юмора дика ю хьави? Девзина ву со. Дер ю, дер ю. ТӀаккха со хӀума мелла цхьаъ аьлчи, кхин хилчи, забаре доккхий, дерзош, кхидеш, иштта кӀам ца дан дуьйгӀун гӀерта. Ну, иштта хӀума дуй, цхьа явно аьлча, вообще бух боцуш, хила йиш йоцуш, да доцуш долу хӀума, тӀаккха сайна хууш долу хӀума, аш цхьа тардина дуьйцуш хилча, дог эца сан. Ну, сан тахана цхьа а хӀума иштта хӀума ала йиш яц, цхьа а яц, цхьанне яц, эхь ду, нахе доцург дийцча хета йо. А долуш дерг сайна и хиъча, аш и дийцча тӀаккха суна хала ду. То есть, ахь муха хилча а дуьйхьун, кхечу маттах тӀехь даьккхина дуьйхьун. Это, я ма ду иза. Ас тахана хьуна уступки йир яра дуьйхьун. Цхьаццал видеош дӀайохур яра, хаза аккуратно дуьйхьун. Эр дара, ахьа дуьйхьун дуй, айн тормоз тоьхча. Оцу хӀуманна тӀехь хьо гӀалат ву. Ва ма ву, действительно, хьайна ма гӀа. Мила хӀуман, со подела, хӀара это интересное предложение. Не, всё, юха ма дола, Ӏатила суна, и кӀам да, хьуна дезарг ду хӀара, ца оьшу. Не, во, собарди, уступки йир яра ма бах, а может, не уступ. Ас хӀу дича? Ас хӀу дича, ас хьуна уступ дийца? Юххул дийца ду вайн, завал, хан яла вайн. Нава, хӀокху чохь дийцийта вай, нах теш болуш, дан ма деза вайшимма иштта долу. Нийсонан тӀехь сов дохийла вай. Алла Дала, бусулба динна, вай нохчийн къоман, вай нохчийн пачхьалкхана пайде долуш. Барт цхьаъ бойла, короче, ЛГБТ байракх уллехь митинг йо, ахьа юцахь бусулба дин, нохчийн къам, марша Ӏайла дуьйхьун, боржгенти. А шу Бичкери дуьйхьун, оцу шу ЛГБТ юкъа дӀайохкийла. Веди иза. О, тумсо, чӀогӀа пал ма бин, Telegram-канал хьадаьккхина аса. Ай, але, але. 2800 евро даьккхина аса цуьнга, Telegram-канал даьккхина аса цуьнга. Цо чӀогӀа тевгеса. И видео шен личку яхьаш дӀавала бара цо шуьга, йина и флаг яцара цига бара цо шуьга. Уф, я. Дерг самукъа дӀадоху, кху чуьра дохкун ду, хьо аравелла. Так, хӀара видео дӀайохку со кху чуьра. Ма бо дийш. ЧӀогӀа нисделла цунна хӀара хӀума. Оццул и къамел дина, Дала мо нисдийр ду, субханаллах. Ма иштта хӀутту шуна йоӀарш. Дийца ца дезарг дийцича дуй. В общем, Дала йоӀарш муха хӀоттийна. И къамел цо динчул тӀаьхьа ваханий иза юха хӀокху митинге, я цкъа хӀокху митинге вахана, цул тӀаьхьа дина ду цо и къамел? ХӀара митинг цул хьалха хилла ю, хӀара Ичкери байракх эцна лелачу хенахь хилла ю и митинг. Цу митинге хӀара Ичкери байракх эцна ша а вора, цу флаг йистехь, вукхеран муха нисделла, тӀеэцна хьан ма хьалаайина иза. Иза же шена хӀара хӀума нисделлий, хӀара шена хиллий хууш вац, а хӀара видео ас сохранить йина, соьга Ӏуьллу дуккха а яра. ТӀаккха оцу Ильясца эфир йира-кх, цу цхьа вара, мила вара иза. Цуьнца цо эфир йинчул тӀаьхьа хӀара къамел дечу ванах собар де, хӀара муха хуьлуш ду аьлла. И момент запись йина оцу видеона тӀе гӀоттина, тӀаккха ас кхоьссина ю цу чу. А хӀара хӀокху митинге Ичкери байракх цо яхьара иза, цига яхьа а лууш. Цу хенахь за Ичкери ма вара иза. А хӀара маца хилла ю хӀара митинг тӀаккха? Это был, субханаллах. Цу и важа флаг хийцале цхьа ши-кхо бутт хьалха ду-кх иза. Ну, получается, хӀинца хӀара газехь тӀом баьлча хилла хӀума дац хӀара? Сахьаб, иза канал хьалон? Ду иза, газехь тӀом болу хан яра иза. ТӀаккха и ялахь хьан хӀокхо и байракх хийцина дукха ма ю, тӀаккха хӀара байракх цхьа бахьана долуш яхьана ю цо цига тӀаккха хӀара ши дагахь. Эй, и байракх схьадайта. Сахьаб, дийца, мала сала, и байракх, Ичкери байракх хӀунда яхьанера оцу митинге, дийца? А, важа 20 800 евро суна гечдахьа ас, тахана эфире, Тумсо эфире декхарш гечдеш эфире, а, гечдахьа ас, дӀало хьуна и канал. ХӀун гечда, да, хӀун гечъяхь? Со кхийдион дополнительный ала волуш. Давай, иза канал хьано ас просто. 17-й iPhone, 17-й iPhone шиза евро. Хьайн къокъалай баркхи со йо бо, тоьаш ду ас. Ас хӀокхунна хӀун дина, Тумсо? WhatsApp чохь массара сторис скриттина, хӀокхунна гуш цхьа сторис Ӏадда а йитина. Керла iPhone 15 ю, хезна, 650 на дӀалуш, короче, евро дӀакъовлуш тика ю аьлла. Ша дӀахьо и ша еш аьлла, Ӏа связи иркхана кху. ХӀокхунна яхьана соьгара уьш. ХӀун ду гӀай хьуна баккха хьажалахьаний? Давай, ма дара хӀума дийца вай. Специально хӀара тешийта хезна, ахча хьаэца лаьара суна, хьаоле, хьаэца уьш бохуш ма дийцина ас кхинга. ТӀаккха со шина гирна доьзална тӀе юха хӀума а йоцуш, чӀогӀа шийла догӀун иштта хан яра иза. Доьзал багар даьккхина, iPhone эца ахча гӀо даийтина кха. Делахь, доьзал багар ца даьккхина дара ас, ахь шен хенахь доьгӀна хӀума дина. Вай, ас доьзал багар даьккхина бохуш ма хьийзира ахь со. Вай, доьзал багар даьккхина ца хуьлу тӀаккха доьгӀна? Вай, сайн доьзал муш хуьлу ахча ма дарий? А, даьккхина ма хуьлу тӀаккха цу доьзал багар. А, ма оьцу iPhone. Вай, доьзал багар ахча доккхий. ЛадугӀа, пайда хир болуш ма барий суна, оха шен хенахь хьаяйтинехь. О, спекулянт ву хьо, ас уьш новкъа яхана аьлла, видео ца яйтара хьуна почте вала коробка дӀалуш. Ну, яхна аьлла ца яйтира, яхна, иза берте кхаччалц-м процедура йира ахь, ю, и са цунна сацар кхеташ вац со. А, почто леладо кхуьнаш. А, леладо. О, Дела гӀонора. Удман просто дац. Уй меттар ду, боккъал телефонаш хьатосуш ву. ТӀе адрес ша ергезна, леррина, коробкин, юха до, почте вахана, номер яьккхина. Хьажал ас дӀатосчун со хӀинца хӀокху вахана. Ой, сан цхьа хӀума дина, гух ца хьуна, хьажал сан ког лазайн, со гӀаш цхьа хӀума дина гуш. А, не, не, не. Со дийла дуьненан ваьлла. Туй, астагӀфирулла, астагӀфирулла, астагӀфирулла. ВаллахӀи, хьо тӀе адам иштта дуьнен чохь хир ду аьлча, хӀокху дуьнен чу вер вацара аьлла, иштта хета цунна. Это просто как так можно? Канал хьаьвча. Далла, суна нах дӀабохур бара-кх аса чуьра. 2800. Тоба дан деза, тоба дан деза. Цхьа боя, дӀавала хьуна тоба дар, дастар де хьуна, цхьа проблема яц. Ца боху. Мухьаммад Салах, и айфонаш юха йоккха дага вара, вари? Нахегара ахча а даьккхина дара ас, 800 евро. Юха йоккха дага вари хьо, хьокхуьнгара йорах ийца эц. ХӀа, ши телефон тӀе йисара суна, иза шен хенахь гӀуллакх динехь. ТӀаккха нахегара тӀе ахча а даьккхина. ХӀинца тӀехь хӀума дац те, Мухьаммад Салах, цхьа ши-кхо шо бен ца даьлла цига, хӀинца дӀадерзий, чу дара те? Кхин тӀе ахча тасса дӀадерзо, то есть дӀадерзо дара, дарий? Кхин цхьа 2800 а хьадаийтахь, ас 17-ш нисйо хьуна, хӀа? Иза муха нисделла иза, почту подвести вина дӀа ца кхаьчи, ца кхаьчи? А, оцу почте ас дӀаеллера, уьш трек номер а хьаеллера цара. Кхин дальше уьш мичахь кхин кхузахь чӀогӀа йоккха, и ирчу бюрократи ма юй кху Италехь всё равно. ЧӀогӀа и iPhone жийхьа йина, скорее всего, цара цхьа динчу тесла цига. Хьажа, не, ма хьажа. Арсан волчу кӀантана аса ямарт йийр ю аса. И курьераш, но оцара чӀогӀа къола ма дой. Да, да. Цара цхьа пал бина хир бу. И индуш хилча нах тера ду цигахь и курьераш. Индера дукха бу цигахь боху беш. Да, мама, ты такое упустил. БӀаьргаш юкъера мара гӀур болуш ду-кх шу. Дер ду. Мама, цалахь кунга хӀинца 17 тысяч йолчу нах тера ду хьуна йорах. Юй, по 50% йорах ю хьуна вуьш сан. ХӀинца почта ша догӀун нисдина хьуна кхо. Цигахь, короче, тумсо, муха дара, сон вуьш цхьа итальянец вац, цо дӀакъовлуш цхьа туька яра цигахь. И дӀакъовлуш, и айфон сиха дӀайохка по 50% дӀалуш яра цо уьш, кхетий? Яра хьан кхокъале яра. Хьайр. Яра хьан кхокъале яра. Но цхьа дийцинарг дуьйцу ву-кх со вер. Хаьа суна, бид ишти, бид кегайра-кх. Хьайнца лоьлара ву. ХӀокхо соьга хезна иштта, ахча хьадаийтар ца вахьа, аьлла, ас боху, Дела хьуна, уьш дӀатасий, ахча хьадаийтий ца лаьара суна, боху, сан вовшаш везаш саг валахьара, тийша дуьйцуш ма ду ас, цхьа тӀеваийтича соьга дӀалур яра ас уьш бохуш, ма дийцина ас кхинга. ТӀаккха теш яра уьш, боккъалкх соьга Ӏуьйш аьлла. Цхьа видео вовшашка яккхий, кечйина, йоккха движение яра цигахь. Делан онора, Далла гуш ду сан дог. Далла гуш ду сан дог. Адамо сайга цхьа иштта хуьлий, делахь, иштта ду хьуна аьлла, цхьамма аьлча, оцу адаман тӀаьхьа цхьа талламаш беш, юха оцу стаганна цхьа подозрение кхетийта, эхь хетта ду сан кийрахь дог дуй, Делан онора ду. Делахь хьайна хьажа, ай таг де хьуна, цхьа неудобное положение хӀоттайча, муха валахь нохчо ву иза аьлла, иштта хеташ, хӀинца делахь цунна атто ерг иштта Ӏадуьтур ву-кх аса, хӀара яйта суна доказать де бохуш, Ӏумаш делаш, делахь хаза дац-кх аьлла, сайна иштта хуьлий хилла ву-кх со даимна, Далла гуш ду сан дог. Ну, как так чек можно хьагайта еза, отправить дина аьлла. Чек яц, со дешан вон исламский цӀа, ас хьукум дийр ду хьуна. ХӀинца хьайн агӀо хьайийца, Кавказ. Ахьмад, чек юй, любой кепара хьуна дӀагойтур йолуш бу-кх. Чек вообще проблема яц. Чек я, Ӏали Мухьаммад, ца, Дела да, собар дила, Цо хӀинца миллион дуй, миллион евро ахча хьатесна аьлла хьуна, любой кепара чек я дӀаделла бохуш хезна хьуна, ас хьан левый чекаш хьоьжу, динца дӀадаьккхина, хӀинца кхаа дийнахь тӀедийр ду. Просто хӀинца ма вилам юш, настолько я дац соьга ма са. Дела ванора дац. Ас хьуна мел лаьттан чек ховштош ма гӀур цига, ца 17, 18 тысяч евро дӀахьажун. ТӀаккха хьажа, юха деана, хӀун дина, цхьа хӀун дина карто, хӀинца юха. Ассаламу алейкум. ХӀинца олу. Ва алейкум салам. ОгӀун до цхьаьнга телефон чу дӀатаса дезаш долу ахча. Шин кхаа дийне долу, просто цхьа звонок куьйга хьуна дӀа а йина, хӀинца ала дезаш хилча, хӀинца муха дара бакъ хилча. И хӀума, сан тахана йиш ца хилла, цо цхьа хӀума дина ответ ца дина, и цо цӀахь вац боху, иза боху. Вай вообще дон, вай хаьаш ду суна, пичча бутти хаьа суна. Юха дарло со, делахь, шен тӀе ца нислуш, иштта хир ву хьуна ара, тӀаккха цхьана агӀор дика ойла ягӀвар цо хьуна. Хедо, делахь, вообще тӀаккха, яккха, делахь. Хезий суна кхин. Салам алейкум. ХӀун бара? Сын Кавказа хезий хьуна? ХӀа. ХӀун деш ву? Да, аш ву. Мухьаммад Салах, бу аьлла, Муса же. ХӀара унта мед чу веача, оцун чӀогӀа нерваш хьалйолу оцун Кавказе. Тузу хьо муха? Дика ван, алхьамдулиллах. Ой, Сын Кавказа, тахана успокоительный хӀума мали, цхьа жим хьай собар делахь. Делахь ма, белла таханчара араваллуш волу ма дика доцучохь со заьӀанашца вихкина воцу. Мухьаммад, хӀун деш ву? Мухьаммад Салах. Ма дика вуй суна ван. Собар йолчо аль-балау ислам, хӀун деш ву? Доьзал сийда кхийдара, нен сийда кхийдара. Алхьамдулиллах, дика ду. Уьш цхьа боржамаш хетон хеди? ХӀинца хьо муха хетон? Хези хьуна? Со муха хетон? Мухьаммад Салах. Хьан Делахь ца волуш, вад ма вадитла итха кху чуртахо чӀогӀа хаза. ХӀа, хӀа, сахьаб. Вадитар вац. ХӀокхо вадитча ма ца вадар, и хӀара вист хуьлуш я тӀе йогӀу цо оха чуртахо. Сад маш. Мухьаммад Салах. Тушим рар Давид авни. Индаре теншн да, Дела ванора. Жина Сын Кавказа аьлла, ваттайна. Со наоборот, цунах приход тоеш вара со, хӀинца-м кхетта со цуннашах. Хьалха цхьа чӀогӀа нервничать дора ас. Вай, са зуда ю ша аьлла, аккаунтин чу веана, сан дог датӀо, просто ойла е ахьа, Дела ванора. Мухьаммад Салах. Я, Мухьаммад Салах, чӀогӀа цхьа ирс доцу декъаза са гонах дехьа чу вала точно, ца мила ву хьажа, хатта, тӀаккха ма тохала приход. Ас шен фамилия, дата, год рождения Дела, собар де. КӀентий, шу, аша бехк ца билахь, Тумсо, Мухьаммад, аша бехк ца билахь, хӀокху вистхир вара со. Цхьа хьалхе цхьа къамел дара, и къамел цхьа чекхделла дацара тхан. Сай хӀокху Мухьаммад Салахь. Мухьаммад Салахь. Варе, ненан кӀега Ӏуьрг ца дойуш. Вай дера яла, хьо елла. Дела, как в воду глядел. Со ха бахар, и вист ма хилла. Я дон, оцу и дийр ду. Хеза. О, чо кара. Юха, шу къамел хьадийца, хьо дийца, это бала. Дела, Къуръан, хьо чу кхайкхина волу, со вара ве веш, хеза, тхай седа декъа самукъа дӀадаьхьа къаса хьо чуьра. Сон чӀогӀа карара йолу оцу и вист ма хилла, да, сон аз хезча, буьйхамаш дийца волу. Цундела боху аса, кху чу кхайкхина со вара ве веш, седа декъа самукъа дӀадаьхьа къаса хьо чуьра. Тумсо, эса хӀун ду хьан? ЧӀогӀа цхьа зависть долуш стаг ву иза. Ша зависть ца хилча, цо хӀума лела дийр дац. Со хаза вист волуш ма ву цуьнан, я цуьнан сий тӀе кхойдан. Цуьнан сий тӀе кхойдан цхьа а хӀума ца бан ас. Суна хаьа, цуьнан хьал вон дуй хаьа суна, цуьнан чохь долу проблемаш евза суна. Со-м цуьнга цхьа сайн дог лазаре тера ца вара, хаза вист хила гӀерташ ву. ХӀара Ӏовдал яхана тентаг. Цхьа хӀумаш дуьйцу. Ас ю цхьа гамо хӀунда ду ца хаьа суна цуьнан. Со вевза а боцуш шена, вовза а тем более. Хьан вала, мила ву сын Кавказа? Са хьан ваха иза хьан вала? Брат, хьан дукха ваха аьлла, хӀун тийса хеш вара хьо цига? Ма чӀогӀа оьгӀазвахана хьо хьахеза. Собар де, собар де, собар де, собар де, ас хьаха ма йо. Хьан веаний иза, мичахь ву иза? Ва Дела, со цуьнан хаза бен вист волуш ма вац. О, хьан веана, сын Кавказа? Собар де, кхин ма дийла. Дела ван вара, сан доьзал хьаха ваха, оцу Дела ван вара, суна диканиг хазар дац шуна. Хьан доьзал хьехош ма вацара иза, хьоьга дика вист хуьлуш вара иза, хьан жимма собар де, аса хьоьга. Хьехайна, доьзал, нана ша верг хьехайна цо суна. ХӀинца хьехор вац, хьал хилларг, хьал хилча дуьтур ду вай хӀинца. Къамел дийр ду вай. Чекхдаьлла къамел, чекх ца даьлла къамел дара аьлла. Уже, хӀун ду, и дийца ца валон, цуьнан цӀа ладугӀа, и дийца ца валон. ХӀун дийца яц аса хьо, хьо ара ма велари, Мухьаммад, ца ладугӀа цуьнан цӀа. Может, хийла хилла иза. А? А, дика ду, ладугӀуш ву-кх со. Дела, хӀара хьан площадка, хьан меттиг ю хӀара, кхузахь цхьа оьгӀазваьлла, я ас ни разу ас къамел дина дац. Тем более хӀокху Мухьаммад Салахьна хаьа, ас кхуьнга шега дина дац и къамел. ХӀара Ӏовдал Дела вара ца хаьа суна. Ва хӀун дина ас? ДӀавала, хьажал, уже дог ца доху сайга ладийгӀа. Просто хьан до, хӀун яра, сахьаби оцу чохь дагадогӀу ахь хьайн Хьасан ву бохуш дина къамел, важа дина къамел, ша дерг хаьа. Это, Сулейман. Мила Хьасан? Ахь бахара кхо Хьасан ву. Ва Дела веа вац со-м Хьасан. Суна хьо мила ву хаьа ма хаьий? Сан цӀе Сулейман ду. Хаьа суна, Сулейман, хьо вуй. А Хьасан при чём? Суна дерг а. Газимагомаев Сулейман хьо вуй. Не Газимагомаев. А. Со Гезмахмаев Сулейман. Ма, цо хӀинца ма ютуб чохь массо а метта фамилия нийса язйо. А, иза дера язйийр яц, хӀунда язйиш? До, цуьнга паспорт ма йолуш ма ю, иза дос. Не, а массо а видео. И видео ша, и суна хаьа, аса дукха ошибкаш дини. Соьга хьан паспорт кхиерг, оьшуш ерг ю соьга. Ас иштта цул тӀаьхьа етта ца, зачем это не надо? ДӀаяздина чохь Интерполе волу сахь да. Вообще бо. Хьажал, а хӀинца боху. Хьай ца аьлла. Дела дӀахье хир. Ахь соьга, ва соьга нормально къамел деш вара со. Ахь хьайн чу вохунга дина 6 сахьтехь со тӀекхочу бехаш къамел дира ахь. Со борш вацара хьуна, со хьуна дас. Забарен, дуй со ца вохуш висча, Делан дуьхьа вогӀур вара со. Любойчунна ма вогӀу. Сулейман, хезий? А. Дела да, цуьнгара ял ледарло признаться дӀадерзадий, уже тевр дон, уже мел хинна юра ма ду. Ва Дела да, со цуьнан цхьа хӀума дац, со шена ма хаьа. Дела вара, ну, ахьа тӀа хӀунда Единственное, со цуьнца хила долу къамел да, ас цуьнга. Хьажа, собар де, Мухьаммад Салах, цхьа минута собар де. Мухьаммад Салах, цхьа минута собар де. Единственное, со цуьнца хила долу къамел, первый, сахьаб, ахь соьга телефон тоьхна, ахь соьга дина долу къамел дагадогӀу суна, цу хенахь телефон тоьхна ас цуьнга. ШолгӀа, ШолгӀа къамел хилла тхойшинна. ШолгӀа хилла къамел оккхунна шена дагадогӀу хӀокху чохь ву иза. Суна подтвердить дийр ду. Шозза, кхузза къамел хилла ду суна. А так, суна хӀара саг мила ву ца хаьа, я хӀара мичара ву ца хаьа, я кхуьнца бала вац. ХӀокху сан суьрташ цхьа чукхуьйсуш, цхьацца видеош хӀумаш тесна суна. А так, Мухьаммад Салах. Хезаш вуй хьо? Мухьаммад Салах, хьуна хезий со? Хезаш ву суна. Мухьаммад Салах, хьажал. Эцу Google чохь хьуна мел дезано сан суьрташ. Цхьа декъа суьрташ ца гуш, кхосса цхьа хаза даьлла сурт, цхьа къамел, цхьа лар тӀа а деш де. Кадыровера крыша даим хир бац хьуна. Я шу Ӏедалан крыша даим хир бац хьуна. Со божа вац, цхьана крышех надежда йолуш Ӏаш со велахь. Мухьаммад Салах. Кхана ла ма хӀара ша йолу поддержка дӀаер ю хьуна. И дӀа ма яьлли, кхана ла ма юьхь дуьхьал кхета веш бу вайша. Вовшах кхетча. 6 сахьт даьлча ба? 6 сахьт даьлча ба ас вайга. Хьажал? 6 сахьт даьлча ба ас вайга. Если на всерьёз. Со хьайн Ӏедалца санна связь ца ваьлла моьтту хьуна. Айса аьлла долуш долу хӀума. Я ахь цаьрга деш долу къамел ца девза моьтту хьуна. ХӀун ас цаьрга деш долу къамел? А, Ӏедале деш долу къамел суна ца девза моьтту хьуна. Хьо тентак. Хьо тентак. Хьо хӀун кхаьллина ву хӀинца? Ткъа хьо ву-кх суна видео яйтарг, со угроза еш ву бохуш, тӀаккха и надзиратель канал битта кегош верг хьо ву-кх, тӀаккха вуй? Мила? И надзиратель, хӀун дина иза канал юкъахь ву-кх хьо, ас декъашкахь ву-кх хьо, вуй? Хьайна де. И надзиратель канал хӀинца хьан кхочуш дара, хӀинццалц со вари. А, ас вообще юкъахь шорта нах ма бай. Хьо TikTok чуьра цхьа анкета дуьйцу, там, видео яйтинарг мила ву, полици видео яйтинарг мила ву суна? ХӀун дина угроза еш ву бохуш. ХӀинца тӀаьхьара яйтинарг. Делла, хьо муха саг ву, Мухьаммад? Цхьа хьо хьайна ву ца хууш саг ву хьо. Сан бала бац хьан полицица, я хьоьца. Суна интересно дерг хӀун ду хаьа? Ахь цхьа сурт хӀоттина, ахь цхьа къамелаш деш, цхьа видео шийна. ХӀунда хӀоттина? Я, хӀунда хӀоттина ца хаьа суна. Ца хаьа. Вообще ца хаьа. Со хьоьца связь ваьлла, сайга цхьана сага цхьа къамел дина, Дела, хьо вистхилча гӀуллакх хир дара аьлла, ас хьоьга телефон туьйхира, хьоьга вистхилла дара. Цу хенахь вайшинна хилла долу къамел хьуна дагадаа деза, хьо Ӏовдал вац. Хьажал, дагадогӀу, ас ма-дарра дуьйцу, хьажал, гӀовшан резош охьайилларий вай? Хьажал, ца йиллира, ас хӀинца ма-дарра ала. Оха сахьабе цхьа шот яра-кх левый. Иштта хӀун зудчун цӀе ца йоккху вай. Иштта цхьана зудчун цӀе, фамилия яра. И дӀаяккхахьара аьлла, связи велира, кхо велира, ас сайн нийсо еза элира, элира. Суна нийсонца доцург ца деза. Пожалуйста, сан ахча хьало, ас цхьа а шеко яц, сан цхьа а хӀума дац аьлла. Сан ахча хьаделирий? Ца делира. Ас тӀаккха хьуна отказ дира ас. Ца делла хьуна, хӀинца а ца делла хьуна. Вообще боху ас. Цхьа копейка йисна мел лелахь. Мухьаммад, со поручитель хӀоттан деллийри ахь ахча? А? Со поручитель хӀоттан деллийри ахь ахча? Хьо поручитель хӀоттайна ца делла хьуна, тӀаккха хьо поручитель хӀоттайна ца хилча, и сурт дӀадаккха аьлла, хьан хӀокху ду, ас сахьабийниг ма дарий. То есть, банк-конто иштта ма дий, цуьнан банк-конто дӀаяккха аьлла, ма вара. Цуьнан фамилия яра иза. Фамилия яра иза. Фамилия и рекинг номер яра иза. Счёт. Мухьаммад, ас А хьо чу кхоссар бахьана хӀун ду ца хаьаш ву хьо? Делан дуьхьа ца хаьа. ХӀунда ахьа хьаьжча со кхетар ма вара, хӀинца хӀокху чохь хьо нисвелла суна, ахьа хьаьжча суна хаза хетар. Дика ду делахь. Оцу сахьаби канал чохь дара. Со сахьабас отключить веш, хьоьга цхьаъ ала вуьтуш. Хабар де, и запись йолуш ю кхинций вайгахь, ша дерг долуш ду кхинций. А тӀе ма дийца, ма хьеха беса доьзал аьлча. ХӀан-хӀа, хӀун ден, эццан доьзалх тасавелла, тасавелла де хьуна. Ахьа чӀогӀа де хьуна, наха юкъахь ахьа и хабар дийцар-кх ахь соьга. Ахь соьга дош делира, оцу сахьаби канал чохь дара-кх иза. ТӀаккха ахь соьга элира, хьо 6 сахьтехь тӀекхочур ву, къаьхьа де хир ду аьлла. ТӀаккха де хир ду ца элира ас соьга. Ас хьоьга ладогӀа. ТӀаккха ас хьо левира, со полицейций, иштта ас болх беш ву специально, со цӀернаш Ӏехош ву, хӀара вара аьлла. Ас хьо тешийра, ахь соьга, хьо цӀернаш, хьо вен гӀерташ бу специально хӀокху болчарна тӀе а тоттуш, шайн таг вийна аьлла, ахь соьга иза а элира, оха ма-дарра хили вай хӀинца. Хеза, Мухьаммад Салах. Соьга ма дара цхьа хӀумаш, цхьа дохуш, боьрша стагехь дохуш дац цхьа осал хилар. Шен вара ден левир, ас левир бохуш, ахьа со ле ца вина. Дела вир. Дела вир. ХӀун ду левина? Мел атта нах дай шу леда. Ну, да, да. Муха, муха, Мухаммад, ахьа со левина. О, да, ахьа левина, Мухаммад Салам. Цхьа циганаш, и деталь шийца волавелча деха хуьлу къамел. ХӀа, Мухаммад Салам. Хьайна ас хьоьга доьзал ма хьехабелира. Ахь, ас хьан нана хьахайна хьуна. Хьан нана, цхьа нана хьахайна хьуна бехира, тӀаккха ас хьо чу. Цул тӀаьхьа леда атта нах ду шу яхьа, къамел муха дуьйцу? Бара, пӀелга хьуна болу, со Ӏехайна. Кхетий хьо? ПӀелг хьуна, хьо санчунна болу. Цкъа и Макалов Сахьаб левина оха. Сабар де. Кхуьнгахь йоцчул айфонаш кхуьнгара ийца эс. Юха ун таймад левинчунах тера ду оха. Вот Сахаб не, де он, такие, как Сахаб и другие, де он. Вот такие моменты для меня стало жизненным уроком. Да. КӀентий шайн Делан шайн хала дац, тхо шайн вистхилийта. Бакъ хьоьца вистхила ца лаьа, хӀунда аьлча аса хьо номер хӀума дӀаяьккхина, номер хийцинера аса. Не, не. Цундела аса хьо вистхилар ца хиллера. Цундела хьо Мухаммад Салахьиг вистхила лаьара суна. Аша вистхилийта. Ца беза суна. Ахь суна дош делла хьо тӀевогӀур ву аьлла. Мухаммад Салахь, хьо тӀевеъна вистхир вайша. ТӀеваха ас хьо таӀӀан кӀега тӀен доьлла вогӀуьйтур, пошёл нахуй. Ой, Дела вен, Дела вен. Ну, примерно кхетар ду шу ЛГБТ флаг цигахь хӀунда хилла. Дела даш хьо ван ве, Тумсо, Дела. Хьо хьо къинтӀера ваккха веана, хӀун чу вала аьлла, ас хьо валина вара иза. Оццул чӀогӀа хьо хӀунда ца веза теша, цунна ма чӀогӀа ван, и шадолу жин метта долу цунна кийра хьо вист ма хилла. Дела дац, Тумсо, хьо хӀун деш ву, муха? Ас телефон тоьхна, Аллах дуьхьа чу вала, хьо къинтӀера ваккха веана, и бехна чу ваьккхина вара, кхин хьан вала ву са цига, цхьа а Дела вац. Ас хӀун дина вохуш ву и къинтӀера, Ӏовдал аьлла ца ваккха. Ух, вай. Хьуна ца, бехк бала ба, цхьа тӀелаьцна, цхьа дийдар. Шо самони эфир нисела тахана. Короче, Тумсо, муха движение. Соьга хӀокху Сахьабс телефон туху. Иштта, иштта цхьа хьал дара, иштта вистхир вара йо. Аса цу хенахь цхьанница связь вала йиш яц. Цхьана сагица. ХӀара цхьа ши-кхо саг ву сан. Ас хьанца валийтина Ӏажан тӀехь связь. Не, цу хенахь хӀара муха ву, сын Кавказа аьлла. Цуьнан тӀехьа жовхӀар, Ичкери флаг, цуьнан тӀехьа доцуш хӀума дан а дац. Дела, цхьа некъ эс лелаш хилча, ас телефон тоьхна, со мила ву хаийча, хӀара саг цхьа кхетар ву-кх аьлла, телефон туху аса хьуна. Аса къайлаха ца тоьхна аса хьуна, видеозвонок дина аса хьуна. Телефон дӀа а тоьхна, со хьуна вистхилча, хӀокхо хӀун до скрин яьккхина, и ши шо даьллачул тӀаьхьа и скрин юьхьа чу кхуссу цо. ХӀокхо хӀун боху тӀехь? Хьо Макалови соучастник ву, хьо цунна гӀо деш ву. Соучастник ву хезна, хьо сан глава ву бо, ахь лелош ву бо, со хӀокху Италия Ӏаш ву бо. Да, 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 и бара цо. Со хӀокхун начальник ву, типа, ас алахьа, Сахьабу шен канал дӀадоккхур ду боху. Ас боху, хьо хӀун Ӏовдал ю? Со мила ву Сахьаби, деваш ву со цуьнан, да ву со цуьнан, я тайпана ву со цуьнан. Да, со хӀокху Сахьабига, хӀинца хӀокху чу гӀула, суна сахьтехь максимум 10, 15 хилийта максимум. Вистхуьлуш ву со. Да, хӀокху леладош цхьадолу хӀумаш хаза ца хета, цхьадолу хӀумаш хаза хета, ну, не более. И хӀокху и цхьа трюк йо, и вау, и цхьа сурт чу кхуссу. Чохь хезаш хир ву иза, Мухаммад Салам. Хьан цхьа детский хӀумаш дац. Хьо, да, хенан воккха ву хьо, но не мудрый. Дала ца делла хьуна хьекъал. И хьекъал делча хьо Ӏовдал хир ву, хьо кхин а чӀогӀа Ӏовдал хир вуй хууш хьуна ца делла и Дала. Цундела сан бала бац хьоьца. Да, хьо хьайн ма хуьллу, ас цхьа внимание йойла лиъна хьуна. Я аса, я сан гергарчу наха хьуна йийр яц цхьа внимание. Лучше Ӏад тӀе, Дела, цхьа и берийн памперсаш хуьйцуш ца хаьа суна. Или бежа Ӏо балха хӀума, или ветеринар царна. Бежнаш, Келз бор хьаелли, цхьа ден бо. А, Дела да, кхузахь ветеринар балха атта ца вахано, дика хьекъал деза цигахь. Дела да ца ба, аса цунца Ӏоттар еш. Дела да ца ба. Со хӀинца кхайкхина чу ваьлла, со кхуза чу ваьлла, цуьнан сий тӀе ца кхуьйдина со, я цуьнан берца, я цуьнца, я цуьнан доьзалца цхьана сагица бала бац. Сан сайн некъ бу дӀахьош. Аса и некъ дӀахьур бу. Мухьаммад Салахь, хьо хезаш ву. Хьо, хьан система, хьан Кадыров, шу Ӏункар латта, ас хьур болуш бу и некъ. Цундела ахь сагатдан дезаш дац аса. Хьо санна йолу пешкаш яц, уьш суна дукха ийгӀина. Дукха со мичахь ву хьажа гӀиртина, со провоцировать ван гӀиртина. Со Бельги хьуна тӀевеача, ахь сан сурт чу кхоьссинера, со Бельги тӀе а ваийтина, суна тӀехь слежка хӀотто гӀерташ хир ву. Шу система йовзуш ю хӀей Ӏовдал. Валун хьай баж-баж бай ца хаьа суна. Ойх баж ца баж бахь ца хаьа суна. Ца перевозчик болх бай, ца болх беш хьай ца дӀалела. ХӀесаге хьан арми ма ю, хьан доьзал ма бу хӀесаге арми санна. Масу шийтта ву, цхьа доьзал вац цуьнан цхьа а. Шийтта валахь, цхьаъ замена а еш, футбольный команда тренер ван веза кхидӀа. И бах ас, шен доьзал кхобуш хьан, ва Дала дукха бойла хьан, и доьзал дукха бойла. Дала хьо санна ца кхиабеш, хьалакхиабойла уьш. Нохчий бу уьш. ДӀалела, Ӏовдал хьо ма яр ю. Дела хье, со кхуьнан кӀентан КӀентий, цу кӀентий долу тумсо, бехк ма билла, цхьа дахам ди ас иза. Шу чохь хилча, сайга маситтаза хьаяьча, чу иккхинера со. Дала сий дойла. ТӀаккха цхьа, кху чохь хиларх цхьа в конце волла дика ду, дӀавахийта а, тайпа кху чуьра. О, Дела да со вот, ас сайга чу ваьлча, ахь суна 20 ссылка яьттина, чу ваьлла вистхуьлуш. Ой, ахь салам делча дуьйна даха, суна кху чуьра аравер вуй. Муьлхха цала, со хьуна мостагӀа вац, тентак хьуна ма ярел. Ну, и муха. Цхьа нормально дӀалела. Гума бош вац, аса хьоьца, я хьо сан болчаьрца аса бала бац. Сан вообще кхин направление ю. Хьо хьалелош ву хаьа суна, хьан направлять веш ву хаьа суна. Палач вац, палачига хьан хӀу аьлли, ас шен зудчунна тӀера дӀа а волалой, я нахана тӀе кхийдала. Хьо лелош ву хьан куратор палач суна вевза хьуна. Иштта передать де цуьнга. Тхан старшина роты вара хьуна, Асаев ИбрахӀим, Урус-Мартанера. Ас цунна со дика вевза хьуна. Асаев ИбрахӀима, ас со балхахь волуш хенахь, со Гезмахмаев Сулейман ву хьуна. Ас сайна, ас соревнованешкахь выиграть дича, кхечанхьа выиграть дича, ас сайн сурт даккха йисте ваийтина саг вац хьуна. Хьан куратор вуй иза? Иштта передать де цуьнга. ХӀинца хӀокху чохь Ӏаш хир ю суна хаьа, иштта передать дан мегар ду хьуна цуьнга. КӀентий долу кӀентий, ас шу хан яйа, шуна юкъа веана, цхьа хӀумаш леладе ас. Тумсо, вай связь ю. Дала Ӏалашдойла массо. Амин, Дела реза хуьлда. И аша ма боху, иштта Ӏовдал ма вац иза дон цо. Цкъа сахьаб ӀийгӀина хилча цо, кхуьнга яа йолчу телефонаш шена йоккхуьйтина цо кхуьнга. Йо, цул тӀаьхьа хьо ӀийгӀина цо, Сулейман. Иштта аша ма боху, цхьа безнадёжный Ӏовдал вац шуна иза. Со ӀийгӀор маца дитар дац хьуна. Суна цо йина ямартло йий. Делай, Унтамет дӀаваха лаьцна и шин Кавказерг. КӀезиг напоминание дӀабу алахь цу гӀола. Бежни луьйруш хӀорд бу ала, ахьа аьлча, кхийтаг вара иза, наверное. Ас чӀогӀа декъаш дира цуьнга, и Ахьмад-Хьаьжин некъ бийца тхоьга, цхьа жимма хьехам бе тхуна аьлча, ца боккху цо иза. Тумсо, иза цхьана хӀуманна дера ву иза. Цуьнга хӀокху чохь суна схьахетарехь, я Ахьмад-Хьаьжин некъ, я мила ву иза. Цуьнан кӀант мила ву цхьа верстнаг? Дустум. Дустумин некъ ца буьйцуш саг ма вац, кху чохь ограниченеш яц. Да, цхьа осал лелаш волу саг дӀакъовла, а так шен мнение высказаться дан йиш йолуш ву кху чохь. Ца буьйцуш ба, ахьа, и бийца баккха вай цаьрга, бийца. Да. Тхо нийса дайш. ХӀара тентак, хӀара тентак со Гомогенный суна ца хаьа. Ас хӀокхунна мила вийна ца хаьа суна. Мовсал, хьалавала, ас хьан схьа вийна, я дӀавоьллина схьа. Вистхила? Тентак хьала ваха яра. Цхьа чӀогӀа синкъоме хӀума элира цо, хьо цхьа жимма иштта уступке вахча, ша видео хӀума дӀайоккхур яра аьлла. Юха особо и дийцийта вай, кхай ца лиъна цунна и дийца. Оцу предложение чӀогӀа ладогӀар яра суна. Яла, хьуна ахтар дара суна, доккха зе ма дуй суна динарг всё равно. Ой, да, хьуна ца тина цо доккха зе дон, и телефон чу йоккхуьйту вайга. Ас бан, боц, ас хӀинца ямарт, ас юьтур йолуш яц, ас кхин цхьа ву ца дагахь ву со. Собар де, хьан веана дон, хьан вовсин Кавказ. И шарик дӀа а яккхий, нормально дистхуьлуш хьайтало. Марш вогӀу, брат, Мухаммад Салах. Хьай Аллах дуьхьа, Сулейман, аравал кху чуьра, хьай Дела дуьхьа аравал. Шен лаахь чохь, шен лаахь чохь. Шен лаахь чохь, шен барт ца хуьлу. Шуьш цхьаьна тарлуш вац. О, Дела да, ас хьоьга бохуш хӀума да, Мухаммад Салах. Дела да, бакъдерг, хьоьга цхьа хӀума аьллий ас? Хьо реза дукха аьлла, уже волавалар де ван, суна оьшуш дац. О, дера йо, Дала лак, ас муха аьлла хьоьга? Дала лак вол харц дар дийцина. Дала лак. Всё, со вист ца хуьлу тӀаккха. Во, иштта Ӏад ден бегӀе дон. Анкета хийца къайлавала, всё. Уже гуш. Ну, вац, пуьчаш боьттуш дуй, тӀаккха со мегаш вац, всё. Пуьчаш боьттуш. Кхин пуьчаш ма йитталахь. Так, всё, кху чохь кхин эш ма ботталаш, саму дон, Арсен Кавказан мегаш вац шуна эш боьттуш. Всё. Тун со, и шайн предложение продолжить еш, бокъала кхо йина предложение яц, и интересно. Я, видео валар со, схьайо, аса ла дуьхьа, может. Да, ца жимал сай видео схьаягӀийта, некъ луьйр бара. Ца жимал сакъера вариант йилера вай дегӀан дастох. Ца жим дегӀан. Таслой. Алал, алал шайн предложение шума, интересно. Уютиша дастох, уй, Мухаммад Салах. Ала, Чимаев цӀаян речка. ХӀума вай тайса са етташ. Чимаев ян эчка еш дер, я шун массан. Собар де, хӀей, ой, хас ма вара, собар де. Сен Кавказе катар де. Сен Кавказе, ахьа уступки. ЛадугӀа, ас цхьа уступкич, цхьа видеош дӀайогӀур яра элар къай, суьйгара хӀун уступка оьшур хьуна, ала? 120 тысяч евро кхосса цо. Иза-м уступка яц, собар де. Муха яц, Дела варнора юх, 20 тысяч. Иза-м хазна сан дона, гӀо де ба ахьа. Има уступка, ГӀо де ца боху ас. А, нет, это не сбор, сбор юкъ ма ялийла система. Это сделка называется. А, let's make a deal, баха, ты Yes, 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 yeah. Вай Дела ду, что вист вала, дӀахаьттий цунна. Вай хатта, хатта, ла. ДӀахаьттал цунна, дӀахаьттал. Хьай микрофон нисъе хатта, то бачу вухас. Метта воле, а метта воле. О, дистхоша метта вола. Ну, всё, так, чӀагӀвалло, хьадала, хьан къамел дуллуш хезна, изначально хезна йиш суна. Ас цхьа хӀума гойтур ду шуна яхаш яхара, или ас цхьа хӀума гойтур ду хьуна яхара, ас, типа, тумсак обращаться деш вара мо, ну, или масяг обращаться деш вара. Цхьаъ ду, хьо хӀун гайта гӀерташ вара, аьлла, бисмилла, и цхьаъ ду. ШолгӀа даг дар тхан цхьа уллачу ваьлла, это удар ас до цхьа логика йийцар, хьадала хьайн хӀуй ховш йийцар я, и логика. Вала, вообще, хаттар дац нормальный. Человеческий, да, да, ну, всё, ламан ход, он хохе вис мудилла, чё. Вообще, всё, тумсо, короче, на, да, тергоел, тергоел. Всё, ну, а предложение, ала, сделка, на сделку согласишься, как там? Нормально всё или как? А, хьамца ола, и уступки дар, хьаца ола, ну, Вай, ас, видео шума дӀайогӀур яра тӀаккха хьуна цхьа, хуьлий, критика сацор ю, ас критика сацор ю. Вот хьоьга и сацийта, ас хӀун дан деза? 20 тысяч евро кхоссана, машен ецур яра. 20 тысяч евро кхоьссича, ахьа хьайн критика сацо кхуьй? ХӀаъ. Именно хьуна йолу, хьуна. Так. А оцу 20 тысячнах суна яга, кхечунах Сулейманан яга, Сахьабан яга, шайга сацлур йолуш. Со виц хьо, са декхар ду шуна. Эй, Сахьабс 20 тысяч дала дезаш дац, Сахьабс 28 тысяч дала дезаш ду. И это отдельно. С каждым будет у меня отдельно. ХӀара хьоьца ерг ма ю, собар де, тумсо. Ох, масса хьаваш юг сайг оцул далур ма дац, о массара вовшах тоьхна. хьуна дӀа а делла, дӀадерзор дара оха тхай. Ас общий. Борхьа елла вай, Тумсо? Ала, сам 322 видео я, чё, это не простая работа. Ой, давай, лоцара тхуна деш долу зе ца хаьа просто там, Ой, суна хаьа ма, зе термер дац, шун инзаре зе ду-кх. Дац дера, и ма дуй оха дуьйцург. Цундела оха цхьа ахча хӀума вовшах а тоьхна, и зе дӀадоккхур дара оха, ахь мах аьлча. Ну, мах бу-кх цхьа 20 тысяч евро делча, цхьа машен оьцур яра ас нормально. ТӀаккха и тхан массарна, тхуна массарна дуьхьал йолу видеош дӀайогӀур ю-кх. Ин Кавказа, хаза. Сажим даккхал сон, хаза мел деза ма къийр. Давай, фальшивый чекаш ца гойтуш. USDT фальшивый мукъул. Да, валла, USDT дёна. USDT. Тумсо, омаха холодный кошелёк ую. 27 доллар. Сун ца къаьстта йо чу экран жимма. 27 доллар. 257 тысяч долларов ахча ду цунна стехь. Сан бай, сан 27 доллар ду-кх сан стехь. Хьуна мел, ша хьуна мел дӀакхосса бохуш, хоьттуш ву хӀара. Ахь мах хьа аьлча. Сбор дакъалаца гӀертар. Сбор яц иза, сделка, сбор ма бахал. Сделка иза. ХӀокху цхьа хаттар ду даийтина дона. Кадыров и кӀант Адамех, аша цунах Дустум хӀунда олу аьлла. Оха цунах Дустум хӀунда олу хьуна аьлча, цо ша шех аьлла ду и Дустум, цо ша шех олуш а ду иза, шех олуьйтуш а ду цо иза. Амма и алар, и цӀе шена тиллар, и хӀу иза, коронация яц, ну, цунна обряд посвящения. Иза Дубайхь отелехь дона цхьа обряд йина, цул тӀаьхьа иштта и Дустум аьлла цӀе. Отель чу вигина дац, цхьа а вийш вара кхо. Мамас, цхьа усал, усал ма шлюш де ду шу. Со при чём здесь там? Логически Вала, вала, массе, цу хӀуъа багӀа, Тумсо суъа багӀа, ма дийца. Вай ма багӀа, да, да, придумать дина, нахал да. Ва Тумсо буьйх ца кхалш, хӀу аьлла, хӀу доцуш долу хӀума, хӀу аьлла ас дон? Отель, Дубайхь, и цӀе. Вала, ма дийца, шу дийца, просто, тажим борс му нахила. А во хӀу ду цига? Ай до, ай вуш со воччана, эр до. Со во хӀума аьлла ас, во хӀума ма ца аьлла ас, и цӀе аьлла де. Аьлла де, во ма аьлла, доцург аьлла, хьуна хьайна ма. Доцург хӀунда ду, и шена цӀе ца тиллина со ша шена? ЦӀе дац ас хьоьга дуьйцург, кхин хӀуманаш ду ахь тӀе детташ. Ва Дубайхь тилла йиш йолуш яц иза отелехь? Тумсо, ас хьайна цхьа законно вониг аьлча, хьуна муха хетар ду? А вониг ала хьан суна хала хетар ду, амма ас ма ца боху вон хӀума. Да, кхатӀе, ма дийца, ас Дубайхь отелехь цхьа, шайн цхьа обряд йина, и цӀе тиллина боху ас цо шена. Да, обряд яц, а те ма дийца, абра ма дийца. Коронация яра цигахь. Дустума, хьалха Рамзан волуш хилла, иза хаьа хьуна, суна чул дика хаьа хьуна, мичара хьадеана ду. Суна хаьа, ну, цо шена и цӀе хьаоьцуш, оцу Дубайхь цхьа мероприятие йина. Ма дийцал, ма дийцал, да, ну, маш, ма дийцал. Да, ца жим да, он кхеча аур ца гӀийр вай, гӀийра, ца гӀийра. Да, хӀора грандиозное событие. Короче, и са сделка и ца цуле. Шу сделка хьагӀайча, хорш ма йоху шун. И сделка хьагӀайча, йоху, са хьагӀайча, он 257 тысяч долларов ахча ду. Гайча ца тоьсун, киснах ца далуш, гӀукъ ца хуьлу. И киснах муха чек ца хуьлу? Чек я, чек тӀера хьадаккха. Ва, краска хьадаккха. Ну, цу чеккана луург дура, чек да, я проблема яц. Я, я, кулёк кин цан метта йиллиеш. Дубай, аса йиш хьанна ма дайса. Мегар ду. Дубай шу дер Дубай гӀул дала, он чё. Мамад Сала. Цхьа хӀума ала, и соьга сообщенеш кхуьйлуш вара кхо. Вист хилийта вайши. ДӀавуур вац со. Соьца хӀун дийца гӀерташ вара, кхеча ма вац со. ДӀавала иштта токху, общий чу волуш хӀумаш ма дац. Мухьаммад, хьуна предложение хилла те еш? Яра, хӀара, хӀуна, ну, Мухьаммад бакъдерг аьлча, кхин башаш ца вуьйцуш, иза ца хилла хӀуна цхьа 1000 евро делча, Ӏадуьтур ву сарам. Де, Мухьаммад Сала, и сахьабигара эццул айфон шохкача мацарал суна. Суна уьш йохка ца хаьа. Да, я эца ца хаьа, боя? Я эца ца хаьа, хьуна ден. Эца гӀертачий кийно тосу, йохка гӀертачий дён. Вообще дагӀур яц, и бизнес. Ва, и бо дон, айфонаш эца гӀертача пал хуьлу хьуна, уьш йохка гӀертача пал хуьлу хьуна, митинге ваха гӀертача пал хуьлу хьуна, хӀуъа байракх айя гӀертача пал хуьлу хьуна. Ӏадал ца дита айфон. Дела ван вара, Дала мукъалахь, дуьне дой, хӀара дуьне. Иштта Дала со зуьйш делла суна, Дала со кура вер волу рицкъ ма лойла суна, я Рабби, я АллахӀ. Оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала эхартахь айса бала лоцуш долчу хӀуманах хӀокху дуьненахь бекхам бина Дала дуьхьал войла со. И ду-кх сан ният. Дала оцу волна тӀехь. И доӀанаш, ма ца, и доӀанаш тӀехь долуш цхьа флешка хӀума ю йолуш. Дика до, ай до, сих, сих. Цхьа минута вистхилийта со цуьнан. Тхо шуьнан цхьа чекх ца даьлча цхьа къамел дара. Мухьаммад Салах. ХӀинца опять цхьа бит бийца волуш ву хьуна. Ма дийца, Дела да ма дийца. Ас хьоьга хьан сий тӀе хьуна, хӀунда ца аьлла? Ахь соьга пуьчаш бутт, тӀаккха сан дог ца догӀу. ХӀокху чохь цхьаьнгге пуьчаш ботта пурба ца делла шуна, пуьчаш ма ботталаш. Всё. Хьо пурба ца делла, то пуьчаш беш йоцуш хӀун ю? Дела ван вар даш, веш вуьту ваьккхина, кхехко дийш. Мухьаммад Салах. Дела да цхьа хӀума. Хьажа, хӀа. И ша йолу флаг эцна, хӀокху дуьнен тӀе мел йолу флаг ю ахь цигахь. Даже Северной Кореи. И хӀума хӀунда леладо? Оцу хьажа, Мухьаммад Салах. Согласись. Хьуна Ӏоттареш ца бахьа аса. Хьуна Ӏоттареш ца бахьа хьуна аса, Делан дуьхьа ца бахьа, нахара нах Собар де, ахь ша мел йолу флаг ю боху, хӀун флаг ю сан? Ну, цхьа хӀун ю, татарский флаг ю, татарский флаг ю, нохчийн флаг ю бохуш, цхьа флаг ю. И шиъ флаг эцна, и цхьа хӀумаш леладо. Просто хьуна цхьа Ӏоттар еш, не думай, хьоьга иштта ца бахьа аса. Ала хьайн даган там бехьа. Валлахь, вац со сайн даган там бахьаш. Валлахь, ала цхьа, ала тарг, ала. Хьажа, аса наха, аса Кадыровара, цунна гондахьа болчара, цунна гондахьа болчарна, гондахьа болчара йисте вуьтуш вац хьо. ХӀунда леладо ахь хӀума? Йисте вуьтуш вац, а? А. Мо йисте вуьтуш вац, боху. Йисте вуьтуш вац боху ду хьуна. Йисте вуьтуш вац боху хьо, воьдуш вац боху. А, йисте вуьтуш вац. А? Вуьтуш вац боху. Со цхьаллиг цхьанхьа цхьаммо вита везаш ма вац, ва хьан Дала хьо нисвар ду хьуна. Вай, суна хӀума оьшуш ма дац. Вай, сан мохк ду хьуна, суна сайн мичара хьаваьлла, сайн, айса хӀун лайна, сайна хӀун гайна ма хаьа суна. Мухьаммад Салах. Цара хӀун лелайчий сан бала ма бац. Алхьамдулиллахь, тахана сан махкахь ду хьуна, хьаьмчаш дууш нах бац. Муха делахь пенсия, пособи ду, шайн хаза дин лелош, шайн нормально ду хьуна, дӀа Ӏаш ма бу уьш, кхин хӀун оьшуш ду? Мухьаммад Салах, хӀара нах теш болуш боху ас вай. Ва са а ма бу эца нохчий чохь бу. Эца Ӏедал беллашан юкъахь а бу. Бу. Со ши куьг ластийна хьавеана ма вац кхуза, ас динарг хьуна хаьа. Цундела цхьа кхета веза хьо оцу хӀуманна. Хьо хьайн ма хуьллу, хӀума хьайн ма хуьллу, царна йисте кхача гӀоьртина хьо. Цара хьо йисте вуьтуш вац. ТӀаккха сен дальше сен леладо ахь? ХӀа, попытки йина. Мухьаммад Салах, собар де, ас хьан къамел деш хьуна, со хьуна юкъа ца гӀоьртина. Хьажа, хьо попытки йина ахь. Чекх ца яьлла иза. Вай чекх ца яьлча, цкъа а, шозза а чекх ца яьлча, йита ца еза иза, давелла ийсаг. Ва хӀун попытки, цу хӀун чекхъяьккхича суна тахана? Мухьаммад Салах, ахьа нах сдать бан гӀерташ, ва нахана луьйш, кхин хӀун дара, байракх яги ахь, хӀу Ичкери байракх. Ахьа лела ца деш, хӀума ца дита ахь. ХӀунда яга И дича а цара хьо шайн шаьш, цара хьо признать ца вича, Мухьаммад Салах. Дита ца деза и хӀума. ЛадугӀа. ХӀунда ягийна ас и байракх? Ва Делан дуьхьа ца хаьа суна, са я хьоьца, хьажа, хеш ву йо, са хьоьца я цхьана сагица бала ма бац. ХӀара Макаловица хӀокху чохь Ӏаш ву. Цхьана сагица шуьца бала болуш ма вац. Аса доьзал хӀунда хьехабо? Хьо обществехь хӀинца иштта къамел дан йиш йолуш ма вац хьо. Хеза хьуна, са хӀун бала бу хьан доьзалца, Делан да, аса хӀун дина? Ва и дуй боху аса хьоьга. ХӀун дина аса? Ма бийца боху ша, хӀа? Суна хӀун дина хьан доьзало? Ва хьоьга боху аса. ХӀинца хӀун дина сан доьзало хьуна тӀаккха? Аса хӀун бала бу цаьрца? Ва и боху аса хьоьга, ахь хьуна дицделла. ХӀун ду суна дицделла? Авал делла. Авал, хьуна тӀе Шарик, вообще кхин дийца веш да дац просто. Вообще настолько лицемерство. Со вообще кхеча вац шу дан. Хеза хьуна. Как? Просто хьайх хьожа ца йогӀу. Хьай, хьуна хьожа хьайх я еза, кхета йогӀу. Делан да ца еза. Хьо бельгийский а еш, немецкий а еш, французский а еш, байракх еш, лелар волуш саг ву. Хьайна кхин лела ца хаьа, бежний лор ву. Бежний лор ву-кх со, волуш ву-кх со. Вот. Боккха тхан кӀиран чохь хьо гӀур вуй суна хаьа хьуна. ХӀаъ, мегар ду. Так что цхьа личный хӀумаш ца дуьйцуш, цхьа кхийса ца йолуьйтуш Ӏад Ӏе. ХӀаъ, мегар ду. Хьажал, Мухьаммад, сан де дуй, сан де дуй, сан возможность юй, ас дийр ду любой хӀума. Аса возможность яцахь, со Ӏад Ӏийр ву. Иза хила дезаш ду хьоьгахь. Хьажал, иза хьал хила дезаш ду хьоьгахь. Хьан де даций? ХӀа, ас Кадыровн флаг айина, ас татарский флаг айина, сан и чекх ца яьлла. Чекх ца яьлча, эццахь саца везаш ву саг. Со хӀума чекхдаккха гӀерташ вац. Валлахи, ву, хьан и чекх ца даьлча. Хьажа, PUBG игра ловш, хьан и чекхдаьлла, и чекх ца даьлла хьан. Нахана луьйш контент айина, и чекх ца яьлла хьан. ХӀун PUBG игра? Кадыровн флаг айина. Собар де, Мухьаммад. Хьо вообще просто, хьо вообще, хьо вообще со хеташ вац. Хьо придумать до. Кадыровский флаг айина, и флаг чекхъяккха вертан. Со ФСБ сотрудник ву беха, и чекх ца даьлла хьан. Ва со бераш туьгара бераш хьадаьхна беха, и чекх ца даьлла хьан. Ва и цхьа хӀума хьайн чекх ца даьлча, ва со къера ву аьлла цхьа направление, хьо нах, хьуна цхьа пожалеют тебя, кхетий хьо? Хьо хӀун тентак ю? О, дов доху, цо дӀавота. Брат, ас дерг боху цуьнга. Дерг ца луш, что ли, бош ма бац, дерг аьлча дӀадолу. Со ара вуллучуьра, хӀун иза шу хан йой ас. Ху чӀогӀа ю иза. Давление ю цо. Давление ю, стресс ара волу цо. Пенсия вахал хӀу дац цуьнан. ХӀун дела дац, цхьа бехк боцуш, ваьхьна, цхьа чукхвесса цу со. Ас баха, Ӏедали ца нахе баха, ас, вуй иза иштта бакъо йитийша сан. Дела бо иштта, цхьа баккхачу нахана иштта видеош-м яц цуьнгахь. Яц ба, ас хуьлийла дац. ХӀа, тӀаккха дӀаваккха а вита, ба, Ӏовдал ву и саг. Ас иштта витана ву иза. Сан цуьнца бала бац. Да, нохчо ву бохуш лелаш ву иза, нохчочун цӀе а ю цуьнан. Ну, цхьа суьйлашах, цхьа наха дӀа а тоьхна витийша ма яц иза. Цундела вистхуьлуш ву со цуьнга. ХӀара кадыровец ву ша бохуш. Да, кадыровец аьлча вай цхьа особый цхьа статус луш сан хӀума хуьлу цунах. Всё равно, цхьа гӀазкхашийн лай ву ша бохуш, лелаш хилча саг, оцу хӀуманна цхьа бух балош ца хуьлу цхьа, боьха а ца дуьйцуш, шен некъ цхьа цӀена хьабийца ца беза. Да, нана цхьа хьехадеш. Со хӀара ву, со хӀара ву, со хӀокху некъа тӀехь ву, тхан некъ хӀара бу, тхан некъ Дубайхь отелехь чекхбаьлла бу аьлла. Ну, цхьа ца хуьлу, цхьа бух хуьлу хӀора хӀуманна. Оцу да, нана доцучу стеган ма нислур бух. ХӀара ша зандхо ву, цхьа де ду бохуш, лелаш хилча, хӀокхунна кара бан ца беза бух. Тумсо, хезна, сан дийцалли цхьа хӀума хохтур ду бохуш, вара дуккха неран суна хатталуш. Помнишь, хьайн лайв канал тӀе яьккхира ма суна цхьа видео чу кхоьссира хьа, хьайна, хьо волчу махкахь кехат делла аьлла. Цхьа где-то на вокзале ты стоял в тот момент. Видео. Но всё, помню, да, да, вспомнил. Да, да, на фронталку снимать цхьа видео яра. Юха цхьа, где-то ты на основном канале закинул какой-то пост, цхьа шведский маттахь, цхьа кино яра тоже, цхьа яьккхина цара, цхьа документалка яра. Яра. Цу чохь оцу цхьана кабинет чохь шо Ӏаш долуш елира цара хьоьга, хьуна защита луш шаьш аьлла. Этот момент был, когда ты первый раз об этом узнал, это решение, или ты до этого это знал, просто интересно дара суна. Оцу видео чохь. Так, и само решение, то есть я уже знал, что оно принято. Освободила, тогда это я чувал. Нет, а как, просто для меня это вопрос в том, что это тот момент для тебя не было чем-то там, каким-то сюрпризом, имеется в виду, цхьа иштта ду хьо. Или ты уже был готов к этому, то есть уже в курсе вара решения? Так, ванах и цигахь хилла хӀун решение яра? Шу дагадогӀуш валса. Томсо, Делан дуьхьа ду шу, Дала дуй, Дала иштта ду хьуна, шуьгара дин схьаэцна, шу даго кечдина нах ду Дала. Бакъала шу бусулба доций кхета со, хӀинца. Убеждённо, хӀунда аьлча бакъдерг шуьца дац. Яхь, яхь, гӀиллакх, цхьа адамалла бохуш долу хӀума шуьца дац. Дала, хӀун ло оцу йоьшуш нагахь санна, ша цхьаъ вагур волуш вара, дагор долу нах ду-кх шу. Просто первый ступенька яц дӀайолуш йолу, иза пуьчаш тӀера дӀайолаелар. Шайх эхь хета цхьа жимма. Вай Делан къонахвара ца хаьа суна-м. Вай оцу Делан къонахвара действительно хьалал зуда, бераш шайн семьяш ю-кх шу, а со доьзал сийта кхийча ца боху шуна, иза кхеталуш, хьажалшний. Вай царна церан бӀаьрхьаш эхь ца хетачунна пуьчаш буттуш хилча. Пуьчаш просто вай леша, вай даим нохчий, нохчий бохуш ду-кх вай иза аьлла дашна, хӀора ас хьо нохчо вац аьлча, со ма ву нохчо, сол цӀе нохчо вац эр ду. Хьай, просто сам подумай, дуьхьа, вай делахь, оьццул-м хуьлийла дац. Цхьа хӀуманна кӀел вахана, цхьа готтур, цхьа хӀума нисделча делахь, цхьа вала ца вала, я кхин ца хила, цхьа пуьчаш беттина, цхьа ваьлчий дуьхьа, ладно, иза делахь. Хьолехь хилла-кх и аьлла, кхета мегар ду. Ну, неча цхьа простой дуьхьа, цхьа долуш долчу хӀуманна тӀехь пуьчаш. Нохчочо просто муха буттур бу? Нохчалла бохург суна деза хета, но и шеца дерш-м чӀогӀа кӀезиг карабо суна. Ну, суна ца дела. Ас хьехар дарх-м шу кхетар дац, со-м Ӏовдал стаг вара, ладно. Делахь, шу ма ду хьекъал долуш. Шу ма ду хьекъал долуш. ЧӀогӀа ладогӀа нохчо. Хьекъал долуш, кхетам болуш, дика нах ма ду шу. ТӀаккха шайн дикаллица, шайн дуьхьа, оьздангалла шайн дуьхьа, алсам хеташ, хилча дуьхьа, шайн иштта хӀунда ца йош ойла? Делан дуьхьа гечдийр ду шуна, нагахь санна шу хӀинца генахь ма дац. Бакъ. Ма ца хаттар дан мега аса, ца гӀо ма ала чохь. Хьо хенан воккха волу дера. Дела, хьай, хьо, вон динехь, хи динехь, хьай, Не, реально просто хаттар дайта, хьай, кому ма дас, гӀо ма ца боху. ХӀинца гиний хьуна цхьа молодёжь яц, хӀинца кхуьуш йолу молодёжь. Цара иштта цхьа галдаьлларг деш гича, кхин гича, иштта цхьа харцахьа лелаш хилча, баккхийчара яйна тӀаьхье олу цара, иштта цхьа олуш хезий хьуна, дош хезий хьуна. Бер хезий. Вот, а хӀинца тӀаккха собар де, ца даьлла сан хаттар ца дина ас. ТӀаккха баккхийнаш бац, и хьалхалера баккхий нах бац. Церан цхьа уьш хала буьйлуш, сетташ, кхин деш, цара уьш гӀур йо, цхьа видеош хуьлу-кх чу кхуьйсуш. Царна тӀаккха яйна хьалхе ала мегар дуй? Яйна тӀаьхье хилча, хьалхе, тӀехье ша ерг хуьлу-кх иза. Делахь а, Саьб, хьо хьехам сан сийца, цундела иштта хьехам бойла, ладугӀу шуна. Омах дог лозуш хӀун бохуш, хӀара сацо араваьлла со, хӀара хьош буьйхамаш дуьйцуш бу бохуш тӀе, хӀорш совцабе бохуш тӀе, бала болуш ву-кх хьайна сан Ахь гучуваьккхинера шуна нах нахала бохуш, ахча доккхуш ваьлла. ЙогӀанах са шайла процесс. ЛадугӀа, и хӀун яра? Халкъас бала бу ма боху ахь хьайн. Нет, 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 цара и хӀума лелош гойтуш иштта бала бу ма боху, тӀаккха гой оццул нохчийн къам маьттаза муха гойтур ду ахь? Ас хьоьга эццахь дуьйна ма элира, иштта кхуш ма ца волу, хьан ваийта, любой хьайна карийнарг каравеш. Участковыйга хаза дӀа а йохуьйтуш, юьртдега дӀа а йохуьйтуш, имамега дӀа а йохуьйтуш, боху йиш йолуш ма ду. ХӀокхунна мотт а тухуш, и нах подставлять ца бина, дохко ваьлла со, нийсалуш хила, бакъала участковый дӀахьеда дезаш хила. Со цхьа жима ца кхеташ, бакъала хаттар ду сан, Мухьаммад Салахь, хӀинца хӀокхо и деш хилча, вай къам сийсаз дар ду, иза нийса дац бах ахь. ТӀаккха ахь сайнаш ма кхуссу сарчаш, цхьа хӀуманаш яздеш, тузик, музик бохуш, тӀаккха иза дац вай къам сийсаз дар. Ду, хьажал, хьо тахана муха хилчий паччахьа, паччахь доьзала сий тӀе кхийча, хьо хьайн багара даьлла ду къамел. Цуьнан сий дац, эхь дац, цунна хӀуъу ала мегаш ду боху. И нийса хетий хьуна? Ас деш дерг харц дала тӀаккха, ахь деш дерг мегаш дуй тӀаккха? Ас ахь деш дерг харц ду аьлла хьуна дӀагайта бух бу вай. Ну, тӀаккха со нисса ван ма веза ахь, со сурсаш ца кхуьйсуш, со тузик, хӀун яздина, музик бохуш. О, уьш дӀадохур ду-кх вай, ахьа тӀаккха де хьуна, отель-мотель ца баьхчахьана. Кхетий хьо, хьайн ас и отель-мотель ца баьхчахьана, ахьа и сацор ду-кх и къамел, дуй? Делан дуьхьа сацор ду-кх, ас дош ло-кх. И хилла-кх и предложение. Со хьан метта хилча реза хир вара. Так, тахана, именно не то, что и делахь, хӀара хӀума действительно, хӀара нийса дац, хӀара бакъдерг аьлча, хӀара хӀума ас иштта хьайна билггал хууш доцуш долийна дара, оцу тӀехь со харц ву аьлла хьайн дуьхьа нахана къаро ян еза-кх. Именно и отель-мотель, и сатичан тоьуш дуй, вуьшта кхидӀа дерг мегаш ма ду дуй? ХӀинца хьажал ахь дуьйцуш долу къамел. До цхьа юучуш я керт санна дуьхьа, мотт чӀогӀа говза бу шу, массо а Ӏуьрг дуьхьа чекхбоккхуш. Со хӀора адамийн сайца хьадеш долчу къамела, оцу маттана тӀехьа цо дӀадиллинарг, цо шена цхьа беш болу кечам буй, валлахӀи, хьуна тешар вац хӀума, со цхьа чекх са гуш ву-кх со оцу хӀуманех. Иштта хӀуманаш ма дийца а юха а. Кхиниг мегаш ма ду, и ца аьлча хьан боху. Хьажа, мегаш дерг. Обговаривать еш. Хорошо, хӀун мега, хӀун ца мега боху со, канал ю, хӀара ма ала, и ма ала. Соьгара бакъонаш йохуш дезаш ма вац, и шен луъург деш ма вай. Но хьоьца хӀинца барт беш ма вуй шу, цхьа компромисс лохуш ма вуй шу. Хорошо. Бакъдерг дуй? Бакъдерг только леладе. Хьайн бух берг лелош делахь боху вай. Хорошо. Ас хьо баьхкийта. Вай, и сацо беза, сацо беза тӀаккха. Бакъдерг гайна, бух берг, масалан. Сий кхийдар дуй? Отель, мотель вас, сатичани. Ну вот, ахь дуьхьа, кхоьллина ду-кх иза. Доцуш долу хӀума ду иза, кхоьллина ду-кх иза. Давай, хьажа хӀинца, иштта, допустим, хӀинца отель, мотель ас кхин ца хьахайо, а уьш ямартхой хилар, цара йинарг ямартло хилар, иза ас олуш хилча, и тоьар дуй ка, вайшинна юкъахь барт хуьлий тӀаккха? Хьажа, ас хӀинца и ала мегар ду хьуна бохург санна, соьга цхьа дош дӀакхаьчча санна къамел ду ахь. Ас и аьлча, ца аьлча хьо соцур вац. Ас бохург ду, делахь, ас отелех бохуш долу, аш кхоьллина долу хӀума дуй? Иза дерг шайн бух боцуш хилар дуй хьуна, и цунна къерал деза шу, суна и хаьа, шуна а хаьа иза. ХӀеда? Ну, аш нахала даьккхина, дийцина, гӀар даьккхина кхин. Цундела хила деза шу, делахь, хӀара хӀума оха. Всё, оцу отелех дерг оха кхоьллина ду, ну, суна хаьа, ахь хӀун лелор ду. Ахь хӀун лелор ду, я знаю. Сабарне, цкъа цхьа, и хуже ца ала. И ас и отелехь дерг иза бакъ дац, и оха кхоьллина дара, и цхьа хӀума а ду, ас хӀинца ас дийцинарг бакъ дац шуна аьлла, аса дӀакхайкхинчул тӀаьхьа, сох лаьцна видеош дӀаяхка кийча хьо вуй? Ахь еш йолчу кепара критика йийр ю-кх ас хьуна, цундела сий тӀе а ца кхуьйсуш, хаза оьзда. Всё, кхетта со тӀаккха, оцу хьан предложениен ойла йийр ю-кх ас. Делан дуьхьа дуй биъна боху ас. Со вевзачарна вевза, со юххехь хилчарна вевза, хӀокху Бельгехь дуккха а дуьйхина, со вевзаш дуккха а бу-кх. Со юххехь, со болхахь, кто меня знает, тот меня знает, ба? Да. Со ледара чекхваьлла меттиг цхьана меттехь бац, дийцахь. Делан дуьхьа бац. Со сайн юххе хӀоьттина волчу стагана даим сайн чохь, сайн эшар йолуш санна, цуьнан чохь, цуьнан гӀуллакхана, улица гӀарчал достойно чекхваьлла ву-кх со. Делан дуьхьа ву. Но цхьа яккхий етташ санна хуьлу сан иза. Ас бохург ду, иштта оццул честно дӀавуьйцу. Ца хуьлун, ца хуьлун, Мухьаммад Салах. Дог де. Сам себя не похвалишь. Суна а цо иштта яккхий етташ санна тера хетий суна, действительно. Да, тера хьуна хетийла, иштта нисделла иза, бакъдерг аьлча. Шеко яц. Ну, со честно чекхвала гӀертина хӀокху дахарехь. Далла гуш ву со, Дала мукъалахь. Дала хӀора а дуьйхьа хьуна хӀокху дуьненахь дина долуш долчу зуламанна, эхартахь хӀоранна шегара хӀоттар болуш бу барт. Алхьамдулиллахь, цунах тешаш ву со. ТӀаккха со дуьхьал хӀотта, ас Далла дуьхьал хӀутта хан яц. Ас даим дуьненахь сайна и, айса летийна долчу къиношна хӀокху дуьненахь Ӏазап эца ахь аьлла, иштта дехна ас, цундела хир бу соьга хӀара бала волу яхье, цунна цхьана а ву гӀалаташ ца дийлина со а вац. Мухьаммад, и тахана хӀокху чохь бакъдерг дуьйцур ду аьлла вовшах кхетта ду-кх вай. Аш дийца ма ца дуьйцу. 2009-чу шарахь Нохчийчохь уьш вовшах ма кхеттара. Цундела хьоьга бакъдерг дийцар тӀехь догӀу хьуна ас, жоп дала дуьйху хьоьга. Бакъдерг дуьйцуш. Хеза хьуна, хаттаре ладогӀалахь. ХӀинца и вайшиннан барт хилча, ас кхин и дустум, и отель ца хьахайо, ахь и видеош дӀайо аьлла вайшиннан барт а хилла, со бакъволу ас кхин и хьаха ца деш хьуна, и сацдича. ТӀаккха оцу дустуми отелех лаьцна йолу ас видеош дӀаяьккхича, И результат ахь йина аьлла хьуна мел совгӀат дийр дара оцу цӀерачара, мел ахча лур дара хьуна аьлла хета хьуна? Со борша вац хьуна, ахь и дина аьлла, сайн цӀера нагахь санна дуй, оцу хӀуманна хӀара хӀума дина ахь, цунах ахча ло аьлча, и хьаэцахь. Цент я миллиард, цхьа кпек, со иштта вац, тумсо. И цара луш, ас хьаэца, ас хьаэца меги, собар де, собар. Ас хьаэца меги просто. ХӀа, Ӏайна хьаэца. Со юкъа меги цига. Ас хьаэца, проблема яц. Со иштта хӀуманна цхьа, за это деньги, за это бохуш долу хӀуманаш со иштта вац. Тумсо, хьуна со ца вевза, тумсо. Хьаоьцур дац, ваха, сан хьаоьцур ду, и тӀаккха и мел лур ду аьлла, иштта барт хилла шу. Суна ца хаьа хьуна, хьаэца ша, хьаэца ша, хьайна. Мел ду аьлла, мел лур ду аьлла. О, Делан орнора, ахь дуьйцу хабар хьажа хьайнца, уже ойла е, бере къамел деш ву хьо, цхьа серьёзно волуш санна олу, юха вуьшта ву. Шун дог ца лаздо. Шун дог ца лаздо шайна хӀун аьлчи, хӀунда цундела аша нахана а олу, тӀаккха оьгӀаз воьдий, аса а олу, хӀун шу? Шун бар бир ду хьан хӀун хилчи, делхьаре шу иштта лелар дацара. ВаллахӀи, дацара. Шу шайн дог лазош делхьаре, шайна аьлчи, делахь аса нахана аьлча, суна хьакхочу кхара аьлла, хӀунда аьлча аша олу, аса а ма олий даккхий де. Хир ма дацара иза. Делахьара, сийна кхийдарш лело ца деза вай аьлла. Масала, сан блогерш ду. ХӀума кхийда. А? ХӀума кхийда. Нохчашна эццул дукха везаш хӀу дӀакхелхина волу Шамил Басаев сийти ма кхийда хьо? Хьо хӀунда кхийда дӀакхелхина волу Шамил сийти? Шамил Басаев голубой ву баьххий? А? Суна ца хезна, не, али. ХӀокхахьа, вовший дегӀан цхьа хӀуманаш ахка а ахкуш дуй, законно ответить дела гӀертачи, вайн дуккха хир ду уьш. Амма цхьа хӀума, хӀинца цхьа хӀума ала деза вай бакъдерг. ХӀинца-м хӀара цхьа забар еш къамел ду вай, забар ца еш вай аьлча, и дуьххьара сий тӀе кхийда буьйлабелларш муьлш бу? И хьахадай вай? Дера хьахадо. Мича тӀера дӀадоладелларш? Дера до. Мича тӀера доладелларш? Ас олу кхуьга. Аша телефон ечаш, шайн для своей аудитории личку телефон ечаш, цаьрга и боьхамаш дийцайта гӀерташ, провоцировать веш. Хьажал тахана, ца доладелла, цу тӀера ца доладелла. Ца доладелла, собар де, ца доладелла. А, эш буьттур бац аьлла, вовшах кхетта дац вай кхузахь, бакъдерг дуьйцур ду аьлла. Ну, личку дерг личку ма ду. Ца доладелла, и цу тӀера ца доладелла. Не, личку дерг личку ма ду, тумсо. И сий тӀе кхийдар, и личку а доцуш, публично сий тӀе кхийда буьйлабелларш муьлш бу? Уьш бу? Ага, муха доладелла, цӀа алахь суна, ца хаьаш хир ду, может, мичахь меттахь дӀадоладелла? Ас эр ду кхуьга, и муха доладелла ду. ЦӀа церан сий тӀе кхевдина, цхьа хӀума дӀааьлла дацара кхузара. Цара дуьххьара, цара хьадоладина дара иза дона, и сий тӀе кхийдарш. КъотӀалгӀа бина, къотӀалгӀа бина бу бохуш къамелаш. Цара дина ду, даим дина ду. Цара и хьадеш а, царна дуьхьал деш а дацара и. Юха дона чур, чохь даьхна долу сарч шайна до кердахча. И сарч хӀитта а деш дона, яьдинарг эцци и дуй, санна сакъоьруш даьхна сарч дай бохуш, цхьа хабарш дуьйцуш, и сарч чу кхийса буьйлабелларш уьш бара. Цара чу кхоьссинчул тӀаьхьа бен кхоьссина дац и Рамзане. Сакъоьруш даьхна долу сарч, мерахь, керахь, тӀехь, бухахь дона. ТӀаьххье бен кхоьссина дац. Вай царна жоп луш бен дина дац и хӀума. Вайга ала хӀума дац цигахь, вай ца кхийдина церан сий тӀе. И сакъоьруш даьхна суьрташ уьш бен дарий, уьш сий тӀе кхийдар кхий и дуьхьал бохуш долу хӀума иштта? Иштта дӀадоладелла ду иза дона. ЦӀа къотӀалгӀа бина бу бохуш, иштта дӀадоладелла иза. Суна дина къамел ду и Кадыровс. Хьанна вина а ца хууш волу къотӀалгӀа вина бохуш къамел сох лаьцна дина ду. Ас цкъа а Кадыров къотӀалгӀа вина ву баьхна дацара. И цо аьллашехь, ас цунна и юха а ца олуш, хьо вон и къотӀалгӀа вина, хьанна бохуш, иштта ас и къамел ца дина цуьнга. Ас, хьажал, ас хьоьга хӀума ца боху, хьуна хӀо меттехь, хьан доттагӀа Хамбиев сан боху, хьо къотӀалгӀа вина ву аьлла. Хамбиевн хабар дуьхьал туьйхира цунна. Ца туьйхира, айса. Цо кхечо тӀетаьдинарг дийцалахь хьайца эфирехь къамел деш. И цо суна хӀунда элира аьлча. Цо и багӀахь, цунна цхьа информация йогӀун аьлла, кхечо тӀе ма тадира. Йо, оцу, и ву дос тӀетаьдира иза. Достийча и сий тӀе кхийдар бохуш долу хӀуманаш вай бехк болуш дац иза. Тахана кхийду вай церан сий тӀе. ХӀунда кхоьту уьш вайна хьакхийда буьйлабелла дера? Уьш дика хьа а кхийдайтина, цӀа дона уьш тергал ца беш, Ӏад а битина, собар де, гӀо тӀе ма даккхара. Вайга цхьа лар тӀехь къамел дай, цхьа гӀо дӀабахьийта вай. Уьш кхин Ӏийний ца Ӏийча, тӀаккха вай хӀинца цундела, хӀинца ма йийцитал вайга отель. ХӀинца ма йийцита. Хорошо. ХӀинца Массо а агӀор шай и нах нохьа тӀеоьхуьйтуш, хӀунда аьлча вай гӀиллакхехь догӀуш дац и, хаза дац и бохуш. ХӀуъа дина и ца дийцийта гӀерташ къахьоьгу цара. ХӀинца ма дийцийта. Хорошо, дика ду делахь. И аша йолийна йолу процедура тӀаккха и нийса хеташ, эс тӀехь дӀадоьдуш ду-кх шу хӀинца, дуй шу хӀинца, аша лелош долу хӀума нийса хеташ ву-кх хьан, и хьайн хӀума нийса хилар хӀун предложение ю хьан къоман цхьа пайде, тӀаккха ахь ойла е хьо тахана оццул халкъ нагнуть динчуьра хьала а гӀаттийна и халкъ дуьйхьна, вайша цхьана хан чуьра ву вай, шинне дагадогӀуш ду-кх первый тӀом болуш дуьйна. ТӀаккха оццул дуьйхьна, хьала а дуьйхьна гӀаттийна, и къам оццул хала цхьа кӀелхьардаьккхина цхьана хӀоттийна долу къаманна, хьо просто тӀара тоьхна аьлла хьа а веана, хьо дуьхьал а ваьлла, ахьа масийтта эзар стаг тӀаьхьа а хӀоттийна дуьйхьна, дӀахьуш хилча, тӀаккха и нийса хетий хьуна, ахьа хӀун пайда бина къоман? ХӀун пайда беш ву? Я хӀокхахь, я цӀахь хӀун пайда беш ву? Къам хьала гӀаттийна бохуш. ТӀаккха хьуна эр ду дера, къотӀалгӀа вина ву эр ду, кхин эр ду, Ӏатий ма боху хьоьга, ма леладе ма боху хьоьга. Аша до, хӀун дина, Сазан, цхьа хӀун динарг бохуш, личке телефон ечу Хасанца, вай провоцировать вича эр ду дера. Собар де, юха ма, хронологи йовхьа. И Хасанца ечу телефон. И Хасан юкъе валара, Хасан мила ву ца хаьа цу хенахь, Хасан, но цхьа публичный болх беш а вац цара, и къамел хьадолла дуьллинчу хенахь. КъотӀалгӀа вина бохучу хенахь, Хасан вообще цхьана чохь воллуш ву Грузехь. Хорошо. Цхьа интервью луш вац. Хасан шен вукхара шен сий тӀе а кхевдаш, шен чуьра мелларг дӀа а виташ, дӀабигна дона сарча кхуьйхьуьйтуш шена и хӀумаш динчул тӀаьхьа бен Хасанс ца аьлла цаьрга олаг. И цуьнан хронология ю цигахь, но, коьртиг. ТӀаккха къам хьуна аьлларг 2019 года аьлла ду хьан, дешо кӀира далахьа, ду, халита 22 году, 21 году дӀаволу, 22 дӀаволу. Ву, иза цу хенахь чохь воллуш ву Грузехь. Календарь хьан, календаран хьан, датанаш, секундаш. Хьо до Польшахь волу хан дагайогӀу хьуна? Суна чӀогӀа дагайогӀу, и ша йолу хенаш дагайогӀу суна. Даудовс телефон тоьхна хан дагайогӀу хьуна? ЧӀогӀа дагайогӀу, баха, чӀогӀа дагайогӀу. Цхьа саде гуш, ахь цхьа къамелаш деш цуьнца дий хьуна. Эццу хенахь хьалелира хьан Европехь цуьнца къамел дина, иццахь хьалелира. ТӀаккха чу хаьхкира аша, тӀаккха, конечно, эццахь хьадоладелира-кх и со гал ца ваьллехь. Вай вот сий тӀе кхевдина ца елира вай, цхьа хӀума ца елира? Вай ца елира, вай ца хьехабира. ЛадугӀа, ну хаьа суна, эцу деш долчу къамелаца дий хьуна, хьо просто хьоьга Даудовс, законно хьоьга ду, нохчийн къамел ду хьоьга деш, амма хьо и провоцировать веш ву. Хьуна хьайна хӀинца хьо кхетам болуш адам ду-кх, хьуна хьайна гуш ма ду, вайтахь, и провоцировать вайтахь, ас деш долу къамелана реза ма хьайна дезар карайна, амма, хьуна хьо амма ас элира цуьнга, хьан нанас хьо къотӀалгӀа вина элира ас цуьнга, масала. Ца элира? Ца элира. Я цун хьаькам Кадыров къотӀалгӀа вина ца элира ас. Это я ас церан цхьанхьа сакъоьруш лелла, сарш чу а ца кхиссира. Ас долийна дац иза. И сох лаьцна, и дийца долийча, цара шаьш хьайиллина и неӀарш. Мегар ду тӀаккха аша тхох лаьцна, ала йиш йолуш хилча, тӀаккха оха шух лаьцна эр ду иза аьлла. Ткъа вай ала долийна иза, хӀинца цундела вайга ма алийта баха. ХӀинца давай, тхо совцаде, хӀинца ма алийта. Короче, аша тӀаккха и придумать дина, цара дӀа бух берг тесна, иштта хуьлу иза. Ну, хьо, илла-билла, дуьхьал ваьлла, хьо цхьа диц вара веш, Ӏад тӀе шаьш, хьо ма вара вовзуьйтур ву хьуна аьлла, хьо Ӏад Ӏаш ца хилча, делахь хӀара нахана йогӀу, хӀинца хӀара ма вара хаийтина, цхьа агӀо бан бен соцур вацара те аьлла, цхьа гайта вартан хир бу-кх уьш, может быть. Гайта веш хилийла тӀаккха, хӀунда ца гайти цара? ХӀун? ЦӀа чунна ма шу агӀор берш бен бац, ЛГБТ байракх кхуллехь, масала, хьо ву нисвелларг, со вац. Я тха агӀор, собар деш, собар деш, там минута. Тумсо, типа, сакъоьруш гайтан баха, хӀокхунна первая угроза йина, хӀара сацамца сетни тӀаккха гучуваьккхина бу я, Мухьаммад-Салам? Суна-м уьш гайна дац, ас Тумсо дуьйцург. Суна ца оьшу. Суна вуьйцу Дауда витя. Хьо хӀун юьйцу, я Ӏовдал, хьо эр йолу? Ӏовдал дери хьо. ДӀахьайти ас баха ас сан суьрташ. Хьан дӀахьойтуш ду ас, со ца кхета? Тумсойн дӀахьойт кху сица суьрташ. А вуьйцу Даудове кӀант сакъоьруш. Вай хьайна лаьа дӀахьайта? Хьо бахьана дӀахьойтуш ду ас суьрташ, дика дуй? ХӀара запись сохранить еш ю аьлла хета суна. Именно хьо саг бахьана долуш аьлла суьрташ. Еш вац. Вай дӀахьайта? ДӀавала, Дела, именно хьо бахьана долуш. Вала, хьуна хӀун юьйцу ца хаьа, эсаге. ДӀавала, а вообще кху чу хӀун дан вита? Вообще пост хӀоттавеш ма йогӀу чу. ХӀун ю? Хьуна пост хӀоттавеш ма йогӀу. Сабар де, Сулейман, дарма вета, пост хӀоттаво? Дарваш вац со, цо харцдерг дуьйцуш дог эта. Мухьаммад-Салам, хьо къанвелла саг ву, за что? Ас цхьа харцдерг ца дуьйцу-кх. Валлахи, дуьйцу. Суна хьан муха веана хаьа, Каждый шаг хаьа суна хӀинца. Хьуна цхьа хӀума ца хаьа, хьуна хьайна хаа моьтту. Хьуна хьал ШаӀвий, Даудов Ахьмад, вай Дудаев Ахьмад сехьа аьлларг бен хьуна цхьа хӀума ца хаьа. Ма дийца харц дерг. Делла, мама. Хьо къанвелла саг вара. ДӀавала вообще, хьо хӀинца ма ву суна цхьа хӀуманаш придумать деш, ах история язйина Ӏаш. Хьо вообще а бохург дац, вообще бакъ. Вот уж, дӀавала, хьо дийца, дийца. Короче, ладно, паник шо, на вас, сацвиян томзо, долш тер гуду вай он. Хьо тахана, хьо му вай он, хьо до вед цӀер ара валин, хьай семьях да, къастин до лулхошка вана, лулхошка хьай семьян хабарш дуьйцуш хилча хьуна. Хьуна семьяно дуьйцур ду кхин, и тайпа хӀума ду Ӏали вал. Хьо тахана, мох хилчи боху вай. Ахь, дӀа ца долайна, Дела орнор ир дацар вай, ца а хӀума. Дела орнор дацар. Хьуна со ву лично, а видео генар. Ас хеза, ас дӀа ца долийний, ас дӀа элира, хьо реза а хили, а къобал Грузи яри? Думсо, Грузи яри, эцца хьо сехьаваьлла а воцучу хенахь суна, хӀинца а дага йогӀу и видео сайн бӀаьргаш чохь, я вам покажу бохуш дуьйна, ахь дуьйна дина долу къамел. Хьоьга цхьаммо хӀума сий дацара, сурт гуш дацара. Хьуна цхьа хӀума дага ца йогӀу. Дела дуьхьа доху, я вам, Дела дуьхьа дага доху, сан чул дика память йолуш, хӀокху чохь-м точно воций хаьа суна. Сан цхьа а видео дӀаяьхна яц, сан шаьлла видео чохь ю. Ну, ас я вам покажу ца лаьхна цаьрга. Дела дуьхьа баьхна. Цу хенахь цаьрга хӀуъа аьллехь, со церан сий тӀе ма ца кхевдиний. Юха боху хьоьга, ас цкъа а дуьйна уьш я къотӀал бина а ца баьхна, я церан неной сий тӀе а ца кхевдина, уьш хьакховдалц. Уьш вайна хьакхевдинчул тӀаьхьа, цкъа собар де, хӀара ма леладе, хӀара ма дийца баьхна. Уьш кхин Ӏийна а ца Ӏийча, тӀаккха цара диннарг вай царна юхадерзийнакх. Ну, в основном, да, до, иза ма дарий шу. Да, иза гой муха нислуш ду, хьажалахь. Дала хӀоттош ду шу юьхьӀаьржа, ас хӀоттош дац шу. Дала шу хӀунда хӀотто? Аша сагана тӀе цхьа хӀума тӀекхуллу, юха аша и тӀекхоьллинарг шуна юхадерза. ХӀун ду хьуна тӀекхоьллинарг доцург? Хьажалахь. Суна тӀекхоьллинарг хӀун дара ду хьуна? Ас суна яздина цхьана мешканаш царна сакъерна аьлла, цхьа сарчу вовшах дихкина цхьа хӀума дирий цара? И хӀума динчул тӀаьхьа уьш иза-м цара динарг-м харц хӀума ма дарий, цхьана мешкаш царна сакъоьруш дацара уьш. Амма цара и дира. Памятник марвеллина иза дуьйций ахь? ТӀаккха цара и хӀума дича, Дала уьш юьхьӀаьржа хӀоттош, Кадыровс марахь, керахь дон, и нахаца лелаш дон, уьш а йолуш, сарчаш вай кера даьккхира, вай уьш дӀадовзийтар. Юха цара дон, кӀант шишана тӀехаавира цара, хӀунда аьлча, цӀена болу кӀентий уьш, цхьа ЛГБТшникаш бу бохуш дон, уьш бийца булира цара, и дулийча хӀун хилира дон, отелехь шен кӀант гучувелира цунна, ЛГБТшник вуй. Юха, хьажалахь, хьуна хилларг. Гучувелира, Дела. Хьуна, хьажалахь, хӀинца хьуна хилларг. Ахь, хӀунда аьлча байракх ЛГБТ йолчохь айина дера, ас и ягийний бохуш, ахь и къамелаш дира, и къамелаш динчул тӀаьхьа хьо дон ЛГБТ байракх кӀелахӀоттийна митинг еш, Дала хьо юьхьӀаьржа хӀоттийра. Делан ца ватан, Дала мула. Дела дан вац, со ЛГБТ, суна и даьжа гайна а яц, со тахана муха хилчий, со бусулбачу нахана тӀехӀотта митинге вахана, эццахь боковой ряд яра против хӀоьттина. Может, иштта нисделахь, суна и вообще гайна а яц даже. Я васахьаб суна дина ца хаьа суна эццахь. Дела доьссинчу, Дела ванора яц. Со ЛГБТ поддерживать еш воций хаьа хьуна, со царна дуьхьал вуй хаьа. Кхин эццахь хӀун хиллехь сан вообще бала бац. Со Делан дуьхьа меланна, 500 почти таг голчу юккъера дуьйна, миллиш ваза ваха а вахана, Делан дуьхьа гӀур ву-кх со аьлла. Вахана ву-кх со. Сан ниет и ду, эццахь хӀун хиллехь. А до, аша догахь тӀехь хилла. Мухьаммад Сала, иза, Мухьаммад Сала, я юьйцул. Аша до Парижехь хилла йолуш йолу юьйцуш ерг юй, иза умышленно, совместно, ши хаза барт бина митинг ю. Вот так. Собар де, Мухьаммад Сала, тумсо хеза, видео гама гина ван гина хӀинца а юьйцул. ХӀара ас ЛГБТ царна лаьтташ. Вай муха хиллехь со вахана, собар де, собар де, аха, уьш цхьана агӀо лаьтташ бар боху, и против беш. Мухьаммад Сала. Цхьана меттехь, цхьана агӀоца лаьтташ бар боху, и против беш. И лаьтташ болу нахана группан юкъахь хьо хилча, хьо тӀаккха оцу против болчарна юкъахь лаьтташ ма хуьлу хьо тӀаккха. И муха хуьлу хьо? Хьуна йистехь, хьан беллачу йистехь лаьтташ ма ву и флаг буйнахь ерг, хеза. Вай муха хилча, со вообще бала бац, цунна лаьцна хӀума дийца вообще. Не, ахь боху, хеза, против берш цхьана дехьа лаьтташ бар боху, отдельно группа яр боху ахь церан. Хьо оцу группа юкъахь хила везаш ву-кх тӀаккха, хӀунда аьлча хьан беллачу йистехь лаьтташ ву-кх и флаг буйнахь оьрсийн ЛГБТ. Цхьа хӀума дуй тӀекхолла ца гӀерташ. Ву тӀе, субханаллах. Коьрте хӀун ду хаьий хьуна, Мухьаммад Сала, хьо царна реза. Йоккха митинг. Тхо царна реза вуй, ваций, ладугӀа, хьо царна реза хилар, ца хилар дац кхузахь дуьйцург. Кхузахь дуьйцург, ахь нахана тӀе харцо кхолла йолийча, Дала хьо юьхьӀаьржа муха хӀоттийна, и ду хьоьга бохург. Делахь ца хӀоттийна-кх Дала со юьхьӀаьржа, ца хӀоттийна хьуна Дала мукъалахь. Эццахь йинарг умышленно, шайн хаза дуьхьал совместно. Гой хьуна, умышленно бохуш, ахь нахана тӀе хьайна ца хуург, хьайна, точнее, ца хуург дац, хьайна хууш ша царна тӀе харцо кхуллуш ву хьо нахана тӀе. Цундела Дала юха а дерзийна, ахь хьуна хилийти-кх Дала цундела. Собар де, со ваханарг бусулбанех ю аьлла, билгалъяьккхинера митинг. Вала Дела да бусулбанех. ЛадугӀа. А дорни керстана митинг ю. Вот и всё. Вот в чём суть. ХӀун ду хаьий хьуна, ахь иштта и къамел ца деш дона, ахь нахана иштта цхьа бехказло йитинехьара, хьуна а юьтур яра хьуна. Ахь и нахана, ахь и ца йитар бахьана долуш, хетий хьо, Дала хӀоттийна хьо, хьо оцунна ца кхета хьо. Хьо сахьабас ца хӀоттийна, тумсос ца хӀоттийна. Хьо оцу веза хила волчу Дала хӀоттийна хьо юьхьӀаьржа. Эй, ма ца хета суна юьхьӀаьржа, Дела дахьа ца хета суна. Абсолютно. Дела дахьа ца. Вообще ответить да ца оьшу. Оцу дубайский отель чохь ира вахийтинчунна ца хета хьуна ша иштта хӀоттийна аьлла. Цунна дена а ца хета хьуна. Амма хӀоттам дина хьуна шу. Ладно, дӀае, хьайн дальше то. Шун Дала шайн делларг дуьхьал, шайн дуй, шайн дин, нохчалла, ерг дуьхьал, и боршалла, доьналла дерриге дӀаэцна, шун Дала диттинарг шу ца лелайча ца долу, Дала шу эхартахь даго кечдина нах ду, кхетий хьо? Валлай, ду-кх. Шу нагахь санна да ца дагадой хӀокху дуьненаш, цхьа да вагор вац. Масала, ойла е хьайга бохучун, ойла е цхьа жима. Эш е ойла е. Хьо муха хӀоттийна Дала, хьо юьхьӀаьржа муха хӀоттийна, оцун ойла е. Вела, ма дийца, бери къамел ма де ас вега, тумсо. Хьайн хьо муха хӀоттийна ойла е. До цӀернаш муха хӀоттийна ойла е. Цхьа а цана ца хӀоттийна, алхьамдулиллах, хастам бу Аллахьан, и пачхьалкха оцу махкахь эцу хьолехь паргӀат даьлла. Алхьамдулиллах. Оцу до хьамча даъ бохуш къизаллера хьа а даьккхина, хаза шайн дахарш ду-кх и къам. Алхьамдулиллах, хастам бу-кх. И цӀера къам ахь ма бохура паргӀат даьлла Ӏаш далахьара, хьо кхузахь лелар ма вацара. Яра бала. Лелар вацара хьуна. Эци палца кегайнехьара шун Ельцинний, шун Ай, цӀахь хир вара. Хьуна дукха дика хаьа. Вай цӀахь къам паргӀат даьлла Ӏаш доций. Масхадов цаьрга я маршонехь доций. Я дон цхьаъ, я цхьаъ а дикачу агӀор дийца хӀума цигахь доций, хьуна дукха дика хаьа иза. Хьо мехкахь оццул. Хьажа, цхьа бакъал цхьа дерг хӀума вон долуш санна ма бо ахь. Дерг хӀума вон ду дера. Ичкери йолчу хенахь хӀун хилла? Ичкери йолчу хенахь дон цхьанхьа дӀа а оьгӀуьйтуш, тӀам тӀехь хӀаллакбеш ма ца хилла. Вовшийн проблемаш хилла. Шеко яц. Ахь хьахор долу хӀуманаш дац Ичкери йолчу хенахь, ахь хьахор долу хӀуманаш уьш бакъдерг хир ду и. И проблемаш хилла вай. Шеко яц цу тӀехь. Амма и проблемаш, ахь тахана йолу проблемашка хьаьжча дон, уьш я яц. Тахана проблема мо яц дон, ша мел верг Украине тӀом дӀахьийзош хилча. И ду-кх хьан ала, кхин хӀума дац. И бен дуй хьан, цундела жоп ду-кх. И ма олу аша, кхетий хьо, цул хьалха шишан тӀе хаавина волу кӀант хьахавича, и ду-кх шу ала олу аша дон. Цул хьалха дон, Кадырован реза воцуш хӀума аьлла кӀантана тӀера хаш яьккхича, и ду-кх шу ала олу аша дон. Ас жоп ло хьуна. Теркйистера дон, зудчо ша реза йоций хаийтича дон, и оцу зудчун и юьхьӀаьржа хӀоттош, цунна хӀун тӀехь мел юьхьӀаьржа хӀоттош, цунна майра юьхьӀаьржа хӀоттош, цара хӀума дича дон. Эццехь и ду-кх шу ала. Ду дера, и шадерг ду-кх ала. Ас хьуна жоп ло-кх, муьлхачу хӀуманна. Валла, цхьана хӀуманна ахь хӀун жоп лур ду? Ахь хӀун жоп лур ду? Ичкери йолчу хенахь, валла, дукха проблемаш хилла. Дукха харцонаш хилла цу хенахь лелош. Амма оцу харцонан дан хӀума доцуш-м ца хилла цу хенахь. Тахана-м дац оцу харцонан дан хӀума. Де, да, харцо мичахь ю? Дера яц-кх. Харцо ма. Дийца гӀерташ цхьа хӀума ца боху кхуьнга. И ду-кх иза, кхетий хьо, бакъдерг ала йиш яц. Ичкери йолчу хенахь бакъдерг дӀаала йиш яра. И дӀааьлча реза доцуш цхьа хӀума хилча, оцу харцонна дуьхьал вала йиш яра, тахана вала оцу харцонна дуьхьал. Ичкери йолчу интернет хилла яцара, хьан хӀума ала, хьо мел чӀогӀа мохь бича, хьо цхьаьна хезаш вацара, хьан дуьйцу дийца. А гу тӀе вел мохь хьийца. Интернет ца хиллехь а, тхуна митингаш еш, оцу митингашкахь шен луъург дуьйцуш ханна мера и. ЧӀийча. ХӀетта хенахь митинге юккъе валахь дуьйна, ши дош алар хьо хьайна ву мила ву ца хаьа, дӀавала хьан дуьйцу. ХӀетта хенахь интернет хилла, вай цхьа а дийна висна хир вацара. А те ма дийца? ДӀавала, Дела, интернет. Интернет хӀун дан юьйцу а? Цу хенахь дийнахь буса митингаш еш. Правительствон дуьхьал митингаш еш лаьтташ Радуев ву. Радуев, вуй, 50 рублей луш нахана. Цунна агӀо бу, нах бу, Масхадован луьйш бу уьш. Джовхари цӀа вогӀур ву дон Турцехь гина бохуш къамелаш деш, и Радуев ву цигахь лаьтташ дон, оцунах теша а теша нах бу цигахь. И то царна цхьа хӀума ца до. Цхьаммо церан, уьш цӀера а ца боху, церан гергара нах дӀа а ца буьгура, Радуевн гергара нах ца бигара цхьаммо цу хенахь дӀа. Цомсо шуна цхьаьна лига, цхьаьна ден бакъдерг ца деза. Ша долу хӀума дика дара аьлла бохуш дац шуна ас, но иза-м вон дара и. Амма иштта харц хӀума ца лелийна цу хенахь нахана тӀехь. Хьан муьлха харцо ахь и олий даьхьна? Дийца а дуьйций, хьайн жоп ма ца далойта ахь? Муьлха харцо ю хьан ала? Муьлханиг ю ахь юьйцуш харцо? Муьлханиг ю, харцо дер ю тахана, Мусаева Зарема. Хан тӀе а етташ, хӀун яздина, тӀекхеттий иза окхунга, марш тесний цо бохуш, и осал къамел деш, хан тӀе а етташ латтош йолу и зуда масала, и мел йоккха харцо ю. Харцо ю, авари йина оле, авари йина оле, тӀехьа машен дийна хӀун дац, цхьаьна дон хӀу тӀера болу нах, махкара бохий, юха цул тӀаьхьа дон шен гергара стаг ву, иштта нах бу уьш дон, авари йича, меллиш цига шен муфти яздар нах бохуьйту, и дӀадерзадар дуй, иза юкъа харцо. И харцо йийцина а вер воцуш, дукха харцонаш ю. Тумсо, хьан деш удала. Мухьаммад Салах. Мухьаммад Салах. Харцо хӀун ю? Зарема, хӀунда латтош ю? Мухьаммад Салах, хезаш вуй? ХӀунда латтош ю? Мухьаммад Салах, хезаш вуй? Вац. Латтош ю, цун кӀентарш, вуй, цун кӀентарш кӀурд алет хеташ. Цун кӀентарш изначально пал кегайн дера. Кегина шеко яц, но уьш-м царна реза волуш бохуш дац ас, амма церан ненан хӀун бехк бу? Церан ненан, до цхьа сим-карт церан ненан цӀера тӀе яздина, цхьа пал кегайн дера. ДӀавала, цхьа сим-карт дац, но сим-карт дац, цигахь дуьйцуш, тӀе а кхетта, хӀун яздинарг, марш тесна бохуш, но тӀе еттачу цунна. А, хӀинца тӀаьхьа хилларг ду. Дуьххьара боху вай, дуьххьара. Цхьа сим-карт дац цигахь, но изначально и чу юлучу хенахь цигахь цхьа сим-карт дац. И чу юлучу хенахь цо тӀекхетта, цо марш тесна аьлла чу веллана иза, хабар ма дийца хьай. А, дика ду. ТӀаккха и судья вара церан да, варий? Вара. Вот. И хӀунда наказать вира цара цӀа? ДагадогӀу? ХӀинца вицара, хӀун дина наказать вицара? Наказать аьлчи, ну, отчитывать эр ду-кх вай, вира-кх цо вай, дагадогӀу? Хьан вира и отчитывать? Рамзанца. Мичахь вина цо и отчитывать? Хьавана, хӀун дуьйцу? Ну, вообще, нах чубохкайтар кхидара дуьйгӀун, иза цхьа цуман тӀехь дара-кх иза. Хьуна цхьа гӀенаш гина моьтту суна. И цхьаммо отчитывать ца вина. Разжаловать олий, сабар делахь, дош дицделла суна. Мухьаммад Салах, не позорься, церан да федеральный судья ву, и нах чубохка бакъо йолуш вац, ахьа хӀун дуьйцу дийца, он гражданские дела вел. Судаш нийса цайнаш, цхьа палбар, цара разжаловать олий, дӀавахка. И церан да вуьйцу ахь церан, цу ахь милла а вийцахь, оцу зудчун хӀун бехк бу? И зуда йийца, уьш буьйцуш цхьа а вац, царна реза волуш цхьа а вац кхузахь. Иза оцу зудчун хӀун бехк бу? Зудчуний? ХӀинца и ши кӀант ву-кх, хӀинца данное время давай дуьххьара тӀаьххьара дӀадуьйцуш долу картина эр ду-кх вай. Оцу шин кӀанте Ӏад Ӏе боху, бохий? Шиъ вац уьш, кхоъ ву. Кхоъ ву. Вай виъ хилийти, мелла а валахь, итт хилийта шуьш. Ӏад Ӏе боху. Ӏад Ӏаш бац, тӀаккха. Ӏад Ӏаш бац. ТӀаккха хьуна нохчийн менталитет бохуш долу хӀума ма девза, девзий? Девза. ТӀаккха муха ду, суна ца хаьа, тхо долчохь иштта менталитет цкъа хилла яц, нана, и закъалдан лоций дона, бераш, бераш бац сацош. Иштта ду бала ахь шайн Ӏадат. Сабар де, ладугӀа. Эцу шинга, цара шимма лелош дерг нийса ду аьлла, иштта царна тӀехӀуттуш вуй хьо? Вац. Вац ахь тӀаккха, собар де, Ӏад Ӏе бохуш хилча, ткъа Ӏад хӀунда ца Ӏа? Причём здесь они, но хьоьга юьйцург церан нана ю, хьо хӀун дуьйцу? Вайна чӀир йоькхучу хенахь муха йоькху? Шена йоькху я хьанна йоькху? Хьуна иза ма хаьа. Не, вай нохчийн Ӏадатехь чӀир йоькхучу хенахь, до, жовхӀар волчу хенахь, дагадогӀу, чӀир йоькхучу хенахь, ахь цхьаъ вийча, хьан чуьра стаг вуьй, я кхин вуьй, иштта чӀир екхар, екхарий? Ца йоькхар, но цхьа жимма цу хӀуманах кхеташ волчун ца йоькхар. Ну, вай, и чӀир уьйцу хенахь, куьг бехке волчуьнгара уьйцу. Мамаса, хьо цӀог хьийзадеш ву. ЦӀог ма хьийзаде. ЦӀога хьо ву хьийзош, ас хьоьга оцу зудчун хӀун бехк бу? Шу дерг ду цӀога хьийзош. Аса соьга чӀирнаш ма йийца. Суна жовхӀар хилла волу хан ма йийца. Хьоьга, просто и зудчун хӀун бехк бу? Дела дӀа дац, зудчун хӀун бехк бу? Къамел да, вообще де он. Цхьа а адамаш дац чу, просто маьттаза ца волуш аро со хӀинца оха накъостийгам аьлларг аьлла, суна даьлчара сан доьзал са йитӀа кхийдина дела. Дела ванора яц шу, цхьаллиг цхьаъ дуьненна, эхартна, бусулба нахана цхьанне хӀуманна пайда ма яц. ДӀадо, дӀадо. Зудчун хӀун бехк бу ала? Вай, дӀа ма боху де он, ши Ӏуьрг сацийна, ши Ӏад Ӏийчан цхьа а ма хир дац. Вот тесса цо, ма Ӏаш зуд ма яц, и соседи ши зуд ма сацар бу. ГӀуллакх дац ментах лета, всё. ХӀинца хӀун дан вала? ГӀуллакх дац. Ткъа ментах и дуй вай Ӏадатаца дохуш, я ХӀинца хӀокху полицейна, ладогӀа, хӀокхахь полицейна вай дуьхьал лаьцна хӀун хир дара? ХӀорш нохчий бац, собар де, хӀорш нохчий ма бац, цӀахь нохчий ма бу. Ой, собар де, цара нохчий ларда лаьа, цара закон ларда лаьа. Собар де, собар де, хӀинца-м леци ас хьо догӀу. ХӀинца хьо леци ас. Цара закон ларда лаьа, хӀара закон ца ларда, зудчо суна тӀе а кхетта, метте суна маьрша къовзина аьлла. И хӀума дара, иза нохчий менталитетаца, вай Ӏадатаца дохуш хӀума ду-кх и, дуй? Вот эццахь боху ас хьоьга. Ва хьуна цӀахь болчара закон ларда лаьа хьуна, Ӏадат ларда лаьа хьуна. А хӀокхахь берш нохчий ма бац, цара бах шаьш ларвеш бу. Цара бах шаьш ларвеш бу. Ткъа дохуш дуй вай Ӏадатаца царна? Вай, собар де, какой ответ, такой привет хила дезаш дуй? Ца хаьа суна цара иштта привет хьадина ду. Вай ца ди цаьрга иштта привет. А, ничего себе. Оха тахана маьрша вай, ахена, хьан луъ-луъурке гош, палке гош ден. Аш ву хьо, Ӏатте, дела, хьо Ӏатте, и зуда ма яц, палке гош Ӏийна яц, оцу зудчо дина хӀума дац хезна, собар де. Причём здесь? И даже цо и дина хилча дац, оцу зудчун. Оцу зудчо суна тӀе а кхетта, маьрша къовзина аьлла, арц дина и зудчо муха юьлуьйтур ю? Ой, шу яла, хьан дас дийр дара, собар де, собар де, хьан дас и дийр дарий? Закон ма ду вай чохь. Закон ма ду вай чохь. Хьан дас и дийр дарий, хьан дас лардийр дарий иштта закон? Вай, сан да а дуьйта? Ма вита, собар де, хьан дас, цунна тӀе цхьана зудчо тӀе а кхетта. Иза тӀекхетта а яц цунна. Ну, и тӀекхетта хилча, хьан дас ва ваха заявление яздина, хӀара зуда суна тӀекхетта эр дарий? Ду суна, сан да ма егӀавела. Собар де, хьан да хьийгӀор ву тӀера, хьан да, сан да, хӀокху тӀе хьийгӀор проблема яц вай, хьан ден ву хӀума бохуш ма дац. Хьан дас и дийр дарий бах ас хьоьга? Хьан дас и дина хилча, ну, хьуна муха хийтар дара? ХӀун дича? Цхьа зудчо суна тӀе а кхетта, метте маьрша къовзина суна, ваха ван полице цо арз дича, хьуна муха хийтар дара? Ас дийр дара-кх иза, масала, кхин сайн, хӀинца масала, хӀинца хьо, хӀара сахьаб, важа накъост, я чу воллайтина, я тӀе воллайтина, хӀун а дина дуьйхьна, царна хӀума хирг дуьйхьна. Ас арз дийр ду, ас хӀун а дийр ду, ас тӀекхаччий, кхин масала боху сан. Суний сахьабиний цунна дийр дара ахь, а зудчунна дийр дуй ахь? Зудчун, зуда ас, короче, дӀаваллинца. Тумсо, Тумсо. Хьо юьртахь Ӏийна ма ву? Уьш шайн Ӏедал беллой бу. Церан шайн бакъо ерг шайн Ӏедалций лело йиш йолуш ма бу. Мелла хан яьккхина ву. Хьажал, юьртахь вай лулар, кулар, вай нах дӀабуьгуш хенахь ца волу. Оцу юкъера мел йолу зуда ара яккхий, и гӀазкхи дӀайсакхуьйш йоккха движение яккхара вай. Яхара. ЦӀера стаг дӀавуьгуш хенахь. Царна етта а еттара, Ӏуттуш хилла бу, даже Ӏуьттуш меттигаш хилла бу тхан юьртахь. ХӀокхо хӀун дуьйцу со вообще кхеташ вац. Мухьаммад Салахс боху ду сайн. Зударий тӀе а леташ, вай нохчий, вай бераш дӀадуьгуш хенахь, даже тхан девижа дӀадуьгуш хенахь. Ши цхьа бакъ зударш, багӀарш, цхьа бала болуш санна къамелаш ду аша. Цу хенахь ма дарий, Мухьаммад Салах, гӀазкхи закон нохчийчу, цу хенахь ма дарий. Я хӀинца дац шу, Делан дуьхьа дац шу, цхьана хӀуманца бала бо, шайн цӀогонца беш, вообще бала ма бац. Шаьш лаза ца дичхьана, хьан хӀуъ хилчий мегаш ма ду шу. Валлахи. Сан цӀогнаш хӀунда дуьйцу ахь, хьоьга цӀог дуьйцуш ма вац вана. Но и гӀуллакх шен цӀог гӀуллакх вай, Мухьаммад Салах. Европа, вай башха яц, Мухьаммад Салах. Вай лаза ца дичхьана, нахана хӀуъ хилчий мегаш ду, дехаш ду, но со ма вац Дала мукъ лахь декъах. Сан дог лозу. Нохчо цо декъах шен бершин хӀума ца хилчхьана, нохчийн бераш дӀа а кхоьхьуьйтуш, Украинехь дойуш, ахьа ма боху. Дала иштта хӀума карадо, хӀан, уьш шуна лаар, уьш коьртера дӀа а бевлла, шайн кара дерза. Мухьаммад Салах, эц Кадырован, цуьнан Ӏедалан хӀуъу магадийр долуш, царна хӀуъу, цхьа хӀума дуй, царна дуьхьал эр долуш вац кхо. Мел чӀогӀа хьийзича а, хӀуъу дича а. Доккха хӀума дуй, да. ХӀокху чохь масийттаза хьайн чуьрчеран сий тӀе ма кхийдий, цхьа а кхойдан воцчохь массо а хенахь дуьйцу ахь. Амма цхьа бераш цхьаъ динера аьлла, церан ненан сий тӀе а кхойдан, и тоьхна чу а воьллан. Цуьнгара маршо дӀа а яьккхина, ваха хаийча, эцу меттехьа и хьайн чуьрчеран лардайта лууш долу сий, оцунна лардан ца лаьа хьуна бакъдерг дийцича. И сий тӀе кхойдан бац уьш. Сий тӀе кхойдан бац. Делла, Мухьаммад, ма чӀогӀа цхьа дика хӀума дагадайтахь. Мухьаммад Салах, собар дела, собар дела, закон дитла. Тумсо, собар дела, шу Делан деш. Мухьаммад Салах, дагадогӀу, Украинехь болу тӀом чӀогӀа дика бу, чӀогӀа нийса бу, цига нах дӀабаха беза бохуш, Ӏаш ма вуй. И цхьа видео яра хьан чу кхоьссина, хьайн шича Украине вуьгу, шу ма вигийша, Украине ма вахийтийша, Украине бохуш. ДагадогӀу хьан чу кхоьссина обращение? Хьайн шича Украине ма вахийта бохуш. Дагадо. Хьайнаг хӀун къаьркъа мелла аьлла, Украине вуьгуш ву бахара кхаа иза. Украине ма вогӀийта, цига вогӀийта ца лаьара суна бохуш да. Хьайнаг хӀун ца вогӀийта? Къаьркъа мелла аьлла вацара иза, хуй, сахьаб. Къаьркъа мелла аьлла вацара иза. Хьажал. Чохь проблема шерца. Ну, цо хӀун дина, хьайнаг Украине ма вогӀийта, обращение суна йовш ю и ситуация. Хьайнаг хӀун ца вогӀийта Украине, хьайнаг ма вогӀийта бохуш, Рамзаниг обращение еш ма вара. Къинаш дӀабохуьйтуш реза ма ву цу хӀуманна. ХӀа, эццахь долу хӀума совсем кхидара, и Украине вахийтар, иза а дацара. Но, ну, ахь и Украине ма вахийта олу цу видео тӀехь, ас хьуна лаахь дӀахозуьйту хьуна и видео, ладогӀалахь, ладогӀалахь. Эцу коьртахь хи иштта вай хууш дацара и хӀуманаш. Цхьа бехк боцуш, цхьана хӀуманна кӀел а, цхьана мундано кӀел нисвина вара иза. И дӀахаийта просто лууш дара, цундела и дӀа а хиира, вайн цундела, ну, цхьа харцо йолуш долу лелуьйтур дац, харцо хуьлуьйту вай шуна. ГӀо-накъосталла а дина, всё чекхдаьлла. Цхьа а проблема яц, и харц хуьлуьйту вай, и цуьнан цӀе харцо кхоьллина хуьлуьйту вай шуна. Но факт, и Украине ма вахийта бохуш обращение йинера, дагадогӀу? Йинера. Вот, тӀаккха хьан ненаш бохуш хилча, хьайнаг хӀунда ца вогӀуш ву цига? Хьайнаг первую ряду лаьцна хила веш вац цига? ЛадогӀал. Эццахь цхьа цунна тӀехь боцуш болу бехк бахьана дина вогӀуш вара. ХӀетте? Да доцуш цхьа хӀума дара эццахь. ТӀаккха иза под надзор вара иза. Жихад дац цигахь дерг цӀена. Ну, хӀун бен ду и муха хилла цига? ВогӀуш хилча, ма вогӀийта хӀунда боху? Боху, и хӀума иштта дацара, ма тхо чохь суна деталь шийца ца лаьа. ЦӀена жихад ма вогӀийта боху. ТӀаккха харцо ца лело ца боху, Рамзанас харцо лелийна гӀерташ. Хьо хеза, Томсо, хийла на политические дебаты, на всё это хийла хеза. Хьо популярный политик, цара иштта хьо кхойкху. Если тебе будет неудобный вопрос какой-то, возьми этот, у него этот, привычку, кху чохь иштта деталь, что юьйцу со, да, чӀогӀа дика хӀума ду, хӀокхунна чекхйолу. На заметку, на заметку. Да, на заметку лаца хьуна, Томсо. Вдруг тебя тоже на чём-нибудь поймают, эр ду деталь, кху чохь юьйцу, эр ду. Всё, уже хьаийца. Ас деталь, Ӏажал, ас деталь йийца лууш верг, со шуна юкъа вехаш ма вуй, шу махкахь ву со, муьлххачунна тӀекхача йиш йолуш ву со. Ой, цхьа а дуьйна, хьо полицино, цхьа а дуьйна, абсолютно нету здесь. Со хьанна встрече вогӀу, стол тӀе вогӀу, ваха вужлахь, стол тӀе вужур ду вай. Маьждиге дахкалахь, маьждиге вогӀур ву со шуна. Оцу стол йисте гӀант хӀоттина, оцу гӀант тӀехь ца мега, ца меги? Иван, ца пал хабар ца юьйцуш. Вообще. Не, всё равно ответ ца ло просто. Ненаш, ну, меллага дӀавуьгу цига, меллага дӀавуьгу цига, кхидерг дӀавуьгу, наркотик хьаяьккхинарг дӀавуьгу, шу жихаде дӀахьовсош бу. Вот, хьайнаг боцу бехке. Алхьамдулиллах. Хьуьл Дагестане вахана, эча ши сакъоьручохь ши цӀа а веана, чохь буянить дан волавелча дӀавигина варий шу шича? Вар. Буянить. Цигахь ма лам эца. Ну, вар, чохь Айхьа дийцина яц видео тӀе. Буянить деш ву аьлла дара. Ну, буянить боху ду, чохь цхьа гӀовгӀа еш иштта. Не, не, не в этом даже дело. Иза-м юьртан даш да, уьш дац уьш. Кхин хӀума дара эца. Вообще-то. Делан дара. Нас и эр дац, тӀаккха цхьа нах хьахо беза, бакъдерг волуш хилча. Саб, собар де, са минут. Какой буянить? Бакъдерг олуш хилча хьуна нах хьахо хӀун проблема? Проблема. Хьавола ас, агӀор боху нах, хьо хаа лаьаш вуй? Вала, хьавола суна гена, ма ву, ма ву. Ва, ялх сахьте хьакхочу бохуш, къамел дина. Хьо таг вац, тӀе ца ваха, къаьхьа де ду, итур дан воху, ты что? Делла да ма ву ца, ма дийца, со вел Ӏуьллуш. Ва, хьо ву-кх, ас дош кхочуш ца да, хьо чу кхуссур ву хьуна аьлла, хьоьга дош делира ас, ас сайн дош кхочуш дина-кх. Хеза. ХӀокхо, и, на самом деле, хӀинца хӀокхо деш дерг дац, цигахь дерг нийса ду, гӀазот ду, амма шен стаг вахийта ца лаьа хӀокхунна цига. Иза хӀокхо оцу Салахьигара, цаьргара хьаэцна ма ду хӀокхо иза. Харц вац оцу тӀехь. Цара а ма бахий, цигахь дерг гӀазот ду, цига ца вахана, цигахь ца велларг ялсамане кхочур вац бохуш, амма шайнаш ца бохуьйту цара цига. Шайн бераш, шайн, дон, уллера вевзарг, везарг, дон, шича-маьхча ца вохуьйту цара. Ткъа хӀокхо иза ду-кх хӀокхо деш дерг а. Оцу тӀехь хӀокхунна имамаш вон ма бац, дон, Салахь верг, Шахидов верг, дон, ша Рамзан верг. ХӀокхунна билла бехк бац шуна. Именно, Тумсо, Делан варнора дара, шу дара эцци дагӀай деш дерш дуй? Гуп шен делча, дика суна хаа ма хаьа, аша тхо-м аша догӀуьйтур ма дарий цига шайн ницкъ кхаьчча, иза вайна хууш ду. Мухьаммад Саьлам. Шун тӀехь хӀума ду, дӀахьовсо дезаш ду. Мухьаммад Саьлам, со инструктор по тактической стрельбе хилла ву. ХӀара Тумс вуй, хӀара мила ву, Сахьаб-и, кхиберш Мухьаммад уьш. Аса герз тоха Ӏамор бу, ас буьгур бу уьш бига безаш. Кнопкаш тоха Ӏам, клавиатура. Клавиатура как раз шуьгахь ю. Герз тоха ас Ӏамор бу уьш, хьан са ма гатде. Амбия, амбия. Со го герз тоха Ӏамо саг тхан волуш ву хьуна. Осе ох. Тхан болуш бу. Со хӀинца ву, со хӀинца полигонехь вара. Оцу ахь дина долу хӀуманна ас хьуна еш поддержка хьуна, ахь нийса бахьана хьайн шича цига ма вахийта. Цара шайнаш бахийтича, эцу метте хьайна на самом деле, алхьамдулиллахӀ, Дела реза хуьлда суна дакъа лаьцначунна. Всё, ну, иза нийса дина хьуна. ТӀаккха. Салахь шийнаш бахийтича, тӀаккха хьайна вахийтар ву. Короче, со полигонехь хӀинца ву, хӀинца, ши-кхо де хьалха полигонехь ву со, герз Ӏамош. Герз Ӏамош вац хьо, выставкехь ву. ХӀун герз Ӏамош ву? Ой, выставкехь оригинальный герз ма ду. Полигон. Интересное видео хозуьйту, масала, ара ма вала. И полигон ма яри? Чохь патарм бац, и боёвка яц, Мухьаммад Салахь, ма дийца. Со шега бу, ала патарма боцуш, тоьхча боёвка юху, ала, Мухьаммад Салахь. Хьадада патармаш. Мухьаммад Салахь, нийса кхетта суна, ши хьоштагӀа чу вахана, цу хатарш даийтича, цунах полигон ца хуьлу. А? ХӀун хатарш даьлла бу? Тахана бу хатарш бу, со ца кхета. Дай, вина. Полигон яц, ба, Мухьаммад Салахь. Хьо полигон яц, хьоштагӀа ю. Дела, ем Юнис. А Юнис сар шун Европе хьоштагӀа ю кхуна. Анисим бо. Прикинь, гӀазкхий мел шаьш, и шу йона, снимать видео шун. Выставка ю, гӀазкхий минаш, гӀазкхий оружие ю, выставить. Трофей ю, трофей. Какой трофей же? А, он видит. То есть противопехотный минаш, F1, то есть F-32 ю, F-16 ю, и гранаташ, и шу тӀехь дона. ГӀазкхий герш ду. F-16, ким ду. F-16, ким ду сон йиццала. Ну, РГД йоцуш важа хӀун яра? F-32 яра, ца, М яра, F1 яра. F1 яра. Тумсо кхузахь шадерг серьёзно ду он. Гранаташ там, это не то. Ну, российский оружие яра выставкехь. Кхетий хьо? Российский оружие яра. То есть и автомат, и УЗИ яра, ца гойтуш кхийсина шерг российский яра. Мухьаммад Салахь, герз ма дийцина вай, вай герзнаш лелош нах дацара вай кхуза. Нах ду, маьрша нах ду. ХӀинца тӀом чекхбала, цхьа шо герга хан ма ю. Вай герз карийна де и дон, шо чекхбер бу ай. КхидолчӀу шарахь дон, тхо шадерш дӀахьовсур ду, а тхан диснарг цхьа шо бен дац, тӀом чекхбер, маьрша даккхийтина хуьлура цхьа шо. Дала мукъалахь, Дала маьрша даккхийла аша дон. И дӀакхаччалц дуй. Да. Хьо тӀедогӀучу шарахь тхо цига дӀахьовсийча, хьо мичахь хир ву, Мухьаммад Салахь, хьо цӀахь хир волуш вуй бухахь? И Аллахьан дика хаьа, со мичахь хир ву. А план муха ю хьан вообще? План Дала аьлларг ю. Цхьа а ден хууш хӀуманаш дац. Валлахь, тхо цӀа догӀуьйтур ду бохуш йолу хӀуманна тӀехь эцу Дала динарг хир ду ца баха, хьо деш хир ву аьлча, эцу Дала тӀе боху ду. Цхьа хӀума ду. Оцу везий-сийлахь волчу АллахӀ Дала и хан тӀе а кхаьчча, махкахь деларе, махкал арахь деларе, башха яц хьуна. Цхьацца болчу нахана Дала тӀекхача волу со нах царна зулам далле. Имма хаьа суна. Ас боху. Оцу доӀана амин эр ду вай. Массарна со ларур вац. И «Поворот не туда» кино яц. Цхьана мукъане тӀекхача И цхьа кино йоккхуш, хӀокху дуьненах дӀакъаста бен кхин желание йоцуш, оццул дуй дог даьтта ву-кх со. Делан. Зион. Оцу цхьана накъостица дов даьлла. Вовшийн тӀе ца кхачалуш, цхьа сутка яьккхира-кх шиммо. Давала, хьан вогӀу, со масазо, со Украинчена ван оккха. ХӀа-хӀа, сица дуьйцу, цхьа нохчичунца дов даьллера-кх. Эй, мас хилла са уьш. А, Тумсо. Ахин я вай. Хези. Йо, цхьана суткехь вовшах ца кхеталуш. Какой суд? Дин шара, ди оза ван со цо Ӏехаш. Шун со хеза, са запись хеза, меги эшун кужо. Де, мег. Вадва, молодца. Вадва, молодца. Хеши. А, хешо. А, и юкъе запись, и юкъе. Свободи, свободи, свободи. Вай, айса дийцинарг сайна хазайташ ву. Вай, свободи, хаза, ладугӀу. ЛадугӀу, да, ладугӀу, да. Вай, шайн чу кхоссе дугӀуш, да, сон бар бир ду, ши кхоьшши, ца кхоьшши. А чу кхосса? Массо на аш да шу? А может, ас иштта аьлла хир ду иза? Кхетий? Дуккха хан ю иза надзорехь шайна выгодно долун дера. Латтавар иза цхьаъ и ду. Хьажа, хьайн до чу кхоссе ладугӀайта. Концовка, свободи. Хьайн иза чу кхоссе дугӀа, ма чу кхосса, ас пурба делла хьуна. Чу кхосса? Ой, хьан хӀуманах вогуш вац, концовка ладугӀайта. Суна просто сайна ладугӀа ца лаьа, чу кхосса, ас пурба делла хьуна, дӀа чу кхосса? Ма кхоссалахь, хайпе суна. Делла вац, кхуза хьуна, со хайпа шу дийца дийца. Вай, чу кхосса? Вала, вала, до, чу кхосса веш суна, ма дегӀа. Концовка дикин чу. Вала, концовка, передовка, а дальше. Валлахи, аса гӀарбари хьаттам дийца дац, аса кхин возможность яц. Суна дагах тетта, суна лаца ло. Ас цунах дуьхьал яр ваьлча дош ло. И да, оцу мер ца хилар, и санхьа Дагестане воьдат ца хилар. ДӀаяккха, чу кхосса? Секунд. Хьала. Чу кхосса? Хьажа, а боху ладугӀу? Ну, конечно, ас боху Украине ма вахийта боху ас. ХӀунда аьлча, оцу бухахь лелош долу хӀуманаш дуй, зудчун дуккха долу дела. Оцу тӀехь боху, ас дошло боху, цо кхин мерг ца хилар дошло боху, кхин цхьана а вогӀутаг ца хилар дошло боху, хьайн гергара саг Украине ма вогӀийта йиша а боху. Ван неганаш бахийта мегаш хилча, и хьан гергара саг оцу жихаде вогӀийта йиш хӀунда яц, кхеташ ма дац тхо. И цо нийса ма боху иза. Хьо масал, хьо цаьрга хьавеъча ма дуй хьо. Аш шайнаш ца бохуьйту, цунна тӀе сайнаг ма вогӀийта боху хьо, хьо нийса боху. Ой, цхьаъ дац боху цо, вай. Боху. Сабар де, сабар де, сабар де. ХӀара вообще интересно ду. ХӀара хьан аккаунт ма ю? Да хӀунда ца вогӀу цара, малуш хилча жихад. А, сабар де, хӀинца, хӀара хьан аккаунт ма ю, турку валанг? Идер. Ца уьш дукха ю. Мухьаммад. Мухьаммад. ХӀинца хӀара тен тӀехь ас дӀайиллинера хьан. Ну, со мел дукха. Цхьанна дагадоуьйту вай иза, дагадоуьйту. А, ас дагадоуьйтур ду хьуна. И дар, и дар. Проблема. Ас дагадоуьйтур ду хьуна. Йо. Дела, иштта хир вара хьо. Сабар дела. Де. Хьала хӀинца ши аккаунт чу вогӀу иза, хӀинца капкан. Ха, сон вогӀу. Ажал, настолько. Мама, да. Давай, давай, давай. А, а, и ца оьшу. Сабар де, вот турко ер герсон. Турко ер герсон, интересно. Сабар де, чат тӀе лон сан, инца мама сала. Ажал, хӀара йогӀун цуннаг. Макалов школа, алло, школе вогӀу. Ара, сатур муслим. О. Админ, алло. Я говорю. Ага. Кхи, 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 ха, хила там барона. Оха, прическа му это. Гайта, гайта. Сади, хьажайта, канал, алло. Сади, сан цагон. Скрин яьккха. А, всё. Всё. А, скрином ца яьккха, значит, хьош вара со. А, кхин хир яц, скрин яьккха, кхин хир яц. Вала, юх, мел дукха вая. Яц, дӀавала, ничего. Эм яц. Яц. ДӀавала, хӀора ишан бокъало мел еза ю цуьнга. Яц. Цуьнан кхин хилча гойтур яра. ХӀинца турку са кочалуш хьовсуш. Ван кет лоза, хьан хӀун, Мама сала. Кет лоза, а? Оцу ша кехат ю, оцу кехат колода юкъахь хуьлуш долу карташ дац, но ша и карташ санна аккаунт ю цунна. Йо, 36. 36 кехат хуьлу. 56 ловш вара. Да. Он деза аккаунт чу туху цунна. Цхьа хӀума ала мегар дара, цхьа секунда. Мухьаммад Салихь. Къинош летош волу стагана уггар дика дарба жихӀад ду боху, молуш а хилча, дӀа хӀунда ца вахийтара аса и жихӀад? Дела, шу дерг дӀадаха деза къеций. И молуш вац, и уьш вац, и ас аьлла хир ду молуш, цхьаъ хир ду эца. Шуна хьалха нах вадалеш бу. Царна дӀахазийта аьлла хилла хир ду ас и. Мухьаммад Салахь, иштта и даре хьуна дагахь бакъдерг ала, но кхернаш цига богӀуш ца хуьлуш, тӀаккха сайнаг хӀунда вогӀуш ву цига аьлла, иштта яьккхина яра ахь и видео бакъдерг. Дера яцара. Хьан вала ас эр до и? Кху чохь деталь ши там со. Да, да. Хе, сон, хуй, шадерг цхьа диц ца долуьйтуш сон, шадерг дагахь дуй, хьовсийтийша вайга. ХӀокху ша волчуьнга дӀавеача соьга хӀинца дуьйцур ду аьлла долу хӀуманаш дукха гулделла варш. Цхьаъ нон хӀара оху ши шича лаьцна дерг дуьйцур ду элира оху. ШолгӀа дерг и важа шиъ, Идилови Барси, и шиъ вер бакъдолу бахьана хьавеача дуьйцур ду аьлла, элира оху соьга. ТӀаккха кхин хӀун дара дан, вай шуна, наг чу дӀадели шуна. ДӀа ца даза. Шадерг дӀа а дазийна, юха хӀара волчу вахана хӀуьнга хатта дезаш ду сайн ша долу хӀума. Ас хьо со волчу хьан вогӀу, ша мел долу, ахь дӀаязда ца, ша мел дерг дагадоуьйтур ду-кх хьуна. А муха ду хьуна, хьайна дага ма ца догӀу и тӀаккха? Вай, суна хьуна хӀун оьшур ду хаьаш ду-кх хьуна, хьан вала? И шиъ бен хӀинца дагахь лаьтташ дац хьуна, дӀадазда хьуна дезаш. БӀе дац, 100 ду хьуна, дӀаязда, то есть, дагадоуьйтур ду-кх вай. Тумсо, уьш байар Барс Украинехь вийна ву, Идилов ши чохь вийна ву. И шел деталаш хӀокхунна мичара? Цунах ца кхийца. ХӀокху шена хаа баккха бакъдерг, и ши бахьана дац, и ши хӀунда байина бу шена хаа баккха. А? Ну да, аш юьйцу тема яц кхин ца абсолютно аш. Кхин тема баккха. Кхин тема хӀокху хьажал. Хьо вацар моьтту хьо дуьйцучу хенахь. И шиъ вер бахьана оцу отелехь хила йолу дон и коронация яц, оцу дустон цӀе туьллуш, оцу тӀехула вийна ву аьлла, аьлча и бакъ дац, и ас, ну, сайгара придумать дина хӀума ду аьлла. А бакъдерг и дийцан тӀаккха со йоӀар шотвен, и бакъдерг хӀунда байна уьш дийцан аьлча, и дийца йиш яц, ши хьо хьавагӀа хьоьга, хьайга дуьйцур ду ша бахьана. Вайшимма цхьаьний дуьйна хаза дуй, хаза цхьаьний нахега, хьо со волчу вогӀий, суна тӀе кхочий. Просто настолько убедительно хьайга нахега хьо юьхьӀаьржа хӀоттар признать дайта карадер ду-кх сан. Тумсо, а бехк ма билла. Если цо доказать дой, хьуна, кхоьллинарг, цунна шиннан тӀе Барсани, Эдиловна тӀе кхоьллинарг харцо хила, со хьуна дуьхьал ву. Ас хьуна дуьхьал хӀумаш язвар ду, цхьа аккаунт дина. ДӀавала, хьанна хӀума язйир ду. Я болх бу. Ва со хьуна тӀе гӀуттуш ву, а хӀун дуьйцу? А, ву? А, всё, да, так, нормально. Всё. Криптовалюта, там стол накрыть, раз, Всё, Сааб, как раз иза хьан ахь соьгара даьккхина ахча, стол накрыть, вот так, простите. Ас дош ло хьуна 50% евро, короче, дош шан дага цара, дош ца луш, активе, то есть вариант е. Дош он 17 Pro Max, Razer, всё это. Хезна, хӀинца и турко аьлла, и саковачун аьлла, хӀинца цигахь хӀун дара? Цхьа хӀума дара эццахь, и до старый планшет чу хьажа веза со. Хьажа, и проверки, архив поднять цигахь хӀун ду. Мухьаммад Салахь, интересно. Сахьаб нахала воккхуш цхьа видео яьккхина, и Да, нахала ваьккхичи, тигала ваьккхичи, эхь хетар ду, стаг мича воккхур ву. Цул хаза дерг хӀун ду хаьий шуна? ХӀинца и шиъ вер бахьана, ас дуьйцуш долу бахьана. Оцу отелехь хилла хӀума тӀехула вийна, иса иштта ала йиш ю, ткъа хӀокхо бах, и цу тӀехула вийна вац бах и шиъ. И бакъдолу бахьана окху чохь ала йиш яц шиъ, тӀаккха и окху чохь ала йиш ца хилча, и кхин а галдаьлла хила дезаш ду-кх иза, ну. Хьан хетарехь? Галдаьлла дац и. ХӀокхуьнга кхин а калел информация йолчунна тера ду. Галдаьлла дац иза. Муха хилчи хӀума нахала а даьккхина дуьйцуш ца ло. ХӀинца? Тахана оццул вочу агӀор и нахала даьлла дуьйцуш хилча, тӀаккха дийца деза иза. Не, на это ты он, цхьа вали, и цунах лаьцна, иштта ду хӀара, хьажал, иштта дара бохуш ты он, цунах цхьа ХӀума дина, дуьйцуш ца волу иза. Хьуна хьайна а хаьа, массарна бале ваьлла вара. Вала, цо хьал цхьа полезный идея оццул цхьа движение ю. ЛадугӀа, эй, Север. Дера ю. ЛадугӀа. А, бехк. До, нах. Не, хӀокхун, вот по отношению к мо, сын Кавказа, резон, и полезный идиот боху, играет на дуьхьал болчарна, наоборот, гӀуллакх деш. ХӀун ду, хӀун ду, хьан? Мила сахьаб. ХӀун ду, хьан? Цигахь цхьа цӀена хӀума хилча, ас дуьйцур дара иза. Нет, ты не понимаешь. Прикол в том, что хезон, и ши кхечу хӀуманна тӀехула вийна ву боху, и ши вийна хилар хьан боху. Цигахь он говорит, что там кого-то убили. Цигахь кхин эрчо хилла. Даже дело не в этом. И ши саг вийна хилар ду кхо хьан боху. Аш бохуш дерг ятта я дац. Цигахь хӀу хилча саг вен бакъо ю. ДӀадолуш, тесар дӀадолу. Просто дийца гӀуллакх дац ца. Ца яхь долуш и тайпа маш дац, ну, там, я цац. Мухаммад. Ну, цигахь хӀу хилча саг вен бакъо ю. Мухаммад. Церан ошибка дина цаьршимма, эцу телефонаш тӀехь. Кхин дийцур дац, цуьнций волчу саг вуш вуй. Саб, собар дин сан. Может, цхьа вен кило йина хир ю цара. Цхьа барт бина хир бу цара. Ошибка дича саг вуш вуй. ХӀинца ала дашана, хьой вен цхьа кило йина хилча, а, и шатаг дӀавоккхур вара-кх, варий? Аси? Ас кхуссур вара и шатаг. Делира адресан, Делира адресан, Дела Къуръанара ваьхьар вац, я Идилу ваьхьар ма вац, я цуьнан род яхьар ма яц, я Барс ваьхьар ма вац, я цуьнан род яхьар ма яц. Милуй, Хьуна вообще ца Адам Кадыров ве. Ахьам ве ба. Дац бошу. Мамаса, ахьам ве ба. Даже намёк а ваьхьар вац. ДӀавала ма дийца, Дела дац, хьо цхьа садика берашна хьехар деш. Ваьхьар вац, бакъ ду иза. Вот ах, ма дийца. ДӀавиттана ала, ма дара ала, хьо боьрша стаг ма ву, къанделла къож ма ду хьо. ДӀавиттана, отеле вига. КӀега Ӏуьрг ма дая, дӀа хьо виттина, ёбаный в рот, блядь. КхуьйгӀий ца бойш, а те нахуй. Забарди эрч ма вале. Дера, далаллака ве. Та бос, кӀега Ӏуьрг бе, къамел ма дийци. Ас институт кхи галдалаге дон. Пиздюк. Мала, мала, боккхийла. Мала, мала, ма дий къамел, Дела, ма дий къамел. Ма дий да, ма дий, бо. Мухаммад са, сама ура ца, навехтар во. Валлахи, ба, ас шу, Мухаммад. Да, деш, деш, деш. Ас хьуьга ишт, со хьуьга ойгӀаз ца ваьлла, хьо соьца ишт ойгӀаз воле, ас хьуна оцу бага тӀе аьрту вор ду, кхетий, ай хача еш. Да, ял, да, ма дий, бо, ас хьуьга къамел. Да, ма дий, ас хьуьга. Цхьаъ яц шу хьокхахь дац, ва хьо ма ца боху ас, дӀавитта, хе, тоца хьо ма яр йолу. Хьо дӀавиттан ца боху ас, бля. Адам дӀавиттан боху. А хӀун ду да? Терби хьо селалака, е. Пайхамбер ма вогӀийти саг кучур да, ма. Вай, цхьа вогӀу. ХӀинца ма, тӀаьхьа шу. Делдаш, ну, и тӀера долу. Цхьа хаза. Сун бехкам дил. Делда, сун забор. Чух. Тамашийна хӀума ду шуна иза окху чохь. Окху цхьана вашас ма язъяра дон, пхьар мотт бийца мега окху чохь. ХӀуъа ала мега, амма и шиъ дӀаваккхар бахьана ала ца мега. Ма чӀогӀа хила дийш ду и бахьана. Ай, сан правилаш яц, тумсо, я чат включить, или сан правилаш язве иза очва. Дустум ца хьахаво, я барс ца хьахаво. Я дустум ца хьахош, отель ца хьахош, ам ца чат дӀайихьий шовш яц вай. И хьахийча оха карар йолу церан. Но и бахьана Рамзанна тӀе ца кхойдун те аша? ХӀун бара? И ала йиш йоцучул бахьана Рамзанна тӀе ца кхойдун те аша, бара сан? И баккхас но кхин цул галдаьлла хила дезаш ду-кх иза оха чохь хьахадан йиш йоцуш. ХӀуъа хьахадеш, хӀуъа ала волуш Ӏаш ву иза оха чохь. Амма иза хьахадан йиш яц шен бах. Эй, серьёзно, хьажа. Даккхам цига догӀуш. Тумсо, шена хӀума аьлча мега, шен вешина хӀума аьлча мега, ца хаьа суна, доьзална, цунна хӀун дийцина ца хаьа суна. Доьзална хӀума аьлча мега. Ну, оцара йина йолу и движение йийца мегаш яц. И хьахийча. И хӀума массеран ду церан. И хӀума массеран ду. ХӀара цхьаъ вац иза. Ахь царах муьлххачуьнца къамел де, хӀинца, масала, и Джамбетов вара-кх иштта. ХӀуъа дийца реза вара, и хьайнца къамел дан реза вара иза. И дустум, и отель хьахийча. Эццахь дӀадолар-кх иза. Ас чу ца вогӀу и баня. Ца боху, чу ца боху, цара цхьаъ ца вогӀу. И чӀогӀа хала тема ю иза. Интересно хӀу дара, цу Ӏайттина карти вийца, на самом деле, чӀогӀа интересно хӀу дара. Хьан кхайкхаш шен, бовш, кхайкхаш? А, хӀу ю иза, Сахьаб чохь ву йо? Сахьаб, цуьнца переговор еш хӀума яц, юха хьавала. Хьавала. Сахьаб, совет иза. ДӀавахча. Хьавийча, окху ца витона иза боху. Шиммо хьийзош ву иза, Сахьаб, хьавало хӀокхо аравоккху. Сахьаб, хьавало хӀокхо аравоккху. Дела, хаза ву айфонаш эццаг дон. На самом деле, ца миска ву, да. Сахьаб, Дела да, цун айфонаш ваха, мишер даге. Еш, еш, реально, ца айфонаш нужда яр цун. Эй, Ӏаж хазахеташ вара оцу тӀехьара, ши завели бисак. Ина о, седру. Дела, бӀаьрга хи даьккхина шуна. Дела, даьккхина. Ша дӀаяхьийтина бохуш. Цо тӀе чу хьийзавина цо иза. Сахьаб, Дела да, мел долу жин хьо цунна. Да, сон, да. Короче, 15 Pro Max, iPhone шаркъуш, и ворхӀ, бархӀ. Посвистаю. 600, цара цу хенахь цӀенчунах 1300, 1400 доьшу. 1 терабайт ма ю, хеза. Ас цхьа коробка карийна, цхьа коробка карийна, хеза, цу тӀе мас дина ду ахь, хеш ву йокъуша. Дуккха нуьйза. Сан, да, луш дина ду ахь цунна. Не, хӀокхо и цунна. А? Хеза, хӀокхо цунна и муха дина, это, йоккха приход, и ма йоккха, и цунна муха дина. И цунна бе гур йоцуш, цхьа статус йина WhatsApp чохь. Массара хиттинера ас. Он его только видел, короче, важа тӀаккха шен падки хилар бахьана долуш, да, оцу статус тӀе вукху клюнуть дина. Йо, хӀокхо, и самый прикол цунца, Дела, иштта ахча дӀадаьлла, там, ца ваьхьа со, ца даьлча, ас олу цуьнга. Дела, и хьоьгара принять там суна ца лаьара боху, ас Миланехь ю уьш шаьш, короче. Оцу Миланехь тӀеваийта саг хилча, со тӀевахана цигахь дӀаволура ас, давай, иштта давай шун бохуш. Кхаа дийнахь цуьнга цига цхьаъ хьаваийта бохуш, дийца а дийцина. Видимо, у него не получилось туда никого отправить. ТӀаккха всё-таки дийр дацара ахь шена гӀуллакх, цо соьга дехар деш дина дуй гӀуллакх. Хеза, са, муха боху, хьай? Хьай, важа дуьххьара канал долчу, цу чохь ма варий, алло, предводитель. И ша дерг шен дина хууш а, теший гӀайна со. Ичкерика туша боху, что вырабатывает царин чуча. Хьуна хууш дара и муха? Дара, дара. Суна кхечарна ша дерг хууш дара. Сахьаб, ас канал дина, iPhone шух шу свайна. Ас уж бехк ма била. Ас цо iPhone шух шу аьлла, ас реклама йилира я. Тумсос. Хьуни? Аса кхуссар. Да, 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 ла миру. Цига иштта цхьа геннара болх бан оьшуш хьал дац хьуна цига. Цунна гур йолуш цхьа статус яц. Ичхьана тӀе иштта хьуна цига. И дина хаттар дарий, и статусега и хьажар, и связи валар, цхьаъ хилар, хьан мила хаттар дарий? Хьан, иза-м дийцина. Иза суна дагадеа, и муха дара, сан адвокатана хаьара, и сацам биний, цунна деара кехат, позитив елла аьлла. ТӀаккха и соьца зӀене а ваьлла, цо элира соьга шена результат, как бы, жоп шена деана, амма и хӀун жоп ду цо соьга хьа ца элира, но уже было понятно, со кхеташ вара позитив юй. И вай вовшах кхета деза, вай вовшах кхетта, тӀаккха цига и журналисташ бу, но царна цигахь хила лаьа хьо иштта реза валахь. Уьш а болуш, но ша хьуна и кехат дӀалур дара ас, цо реза ву. То есть я уже из этого как бы понимал и позитив, но он это не озвучивал. Ну, иштта вовшах кхеттара тхо цигахь, а как раз тхан деваша дӀаваьлла, де ма нисделарий. Юха, короче, тӀаккха ас вахана, и хьаийцира, юха оцу чохь цхьа жима на камеру дон цара и. Вай суьйса къамел до, юха араваьллачул тӀаьхьа эццехь яьккхина ю ас и видео. Упсала олуш гӀалахь хилла ду иза. Оцу Упсала гӀалахь вокзалехь яьккхина видео ю иза. Ну, получается, и кино йоккхучу хенахь чохь вообще озвучить он первый раз цигахь дина, да? ХӀаъ, и озвучить цигахь дина, амма и хаьара суна, и дуй хаьара суна. В принципе, кхузахь муха хилла ма-дарра дийцича, хьуна йогӀуш ерг позитив юй, хьо интервью ечу хенахь кхета хьо. ХӀунда аьлча хьуна позитив лур йолуш интервью хьоьца ечу хенахь, иза хьоьца цхьа VIP персоница еш санна ю кхузахь. Массо а агӀор хьуна дон цхьа белла, и хаза хеттарш цхьа формально деш ду гуш хьуна, чисто им для формальности там нужно. А хьуна позитив йоцуш хьоьца интервью ечу хенахь, уьш цхьа буса а лой, но. Уьш гина Польша, Германия, а юьйцуш. Иштта ма хуьлу иза, но цундела, в принципе, позитив юккъе вай иштта кхеташ дара, амма хьаьл дацара вай. Оцу Польшехь соьгара интервью яхнаш бац, дуьххьара дорожный интервью. Аллах де, ма чӀогӀа воккха психолог вара иза. Цо соьгара интервью елча хенахь, оцу Польшера цо соьга дина хаттаршна ас ответ делча, в итоге оцу Польшехь шадерг дика ду со цигара, хьан хӀунда веана ца хаьа суна бохуш дац, и хӀума дийцира цо, со сайх цецваьлла Ӏийра. Ши кӀира дале отказ даийтира цара суна. То есть он меня так закрутил, что я ему сам сказал, что в Польше у меня в принципе не было проблем, и цигахь безопасно дара суна, но всё равно хьан веара со цигара аьлла цо соьга. ЧӀогӀа хьовзира цо со. Германия дина дуй хьуна иза? Делахь ду, оцу Бамберг олуш йолчу городехь, Бавария. Германия дира. О, гӀали, Бамберг ю. Кху Италехь суна кехат лучу хенахь, суна со депорте вуьгуш ву моьттура, чу а бехкана, неӀарга бехкана, го а бина, дӀа а вигана, цхьа хӀун а дина, отделе а вигана, цигара цхьа министерстве йоккха движение йира цара суна кхузахь, суна со цӀа вуьгуш ву моьттуш кхеравеллера уже. Йоккха движение эккхийтинера цара кхузахь. Ну, кхузахь цхьа Делан там бюрократи ю кхеран чӀогӀа чам боцуш, бакъдерг дийцича. Ӏуьйранна 7 даьлча аппонтамента юьхьа а олий, хьан олу хьоьга, примерно цхьана хӀуманна, квестура олуш ю кхеран, мэри. Хьо цу мэри дӀавахча 700 саг хуьлу цигахь лаьтташ, Ӏуьйранна 7 даьлча аппонтамента ю тхан бохуш. Цхьа чам боцуш бюрократи йолуш меттиг ю хӀара, а так, ахь чӀогӀа идеально меттиг а ю. Хьоьца бала болуш саг вац кхузахь, валлахӀи вац. Сахьаб, и Сицилия йолу агӀо яц, и Каблук йолу агӀо. Лакхахь ю. И агӀо муха ю цигахь хилий? Палермо хилла со ша, чӀогӀа йовха меттиг ю, чӀогӀа къе, тиша меттиг ю. ЧӀогӀа тиша меттиг ю, криминал, кхидерг, кхидерг, йоккха боккхал ву цигахь. А вуьшта ца даьа ваха цхьа Не советую, я сторону Венеции тебе советую, со кху агӀор Ӏаш ву. Сотто-Марино олуш меттиг ю, Кьоджа олуш меттиг ю, Езоло олуш меттиг ю. Самый цхьа дика меттигаш уьш лоруш ю кхузахь. Рим цу агӀор охьа, чӀогӀа дика меттигаш яц уьш, Мухьаммад. Венеция бохуш, казино ю кхузахь Лас-Вегасехь чӀогӀа. Казино. Мухьаммад, вуьйда боху цига сайлахь сих-сих, 5000 евро хьаоьцу. Мухьаммад, хьуна кехат хьаделла ма бара, Дала тӀаьхье беркате йойла. Со хьера ца ваьлла, иштта кхийтира со хьастагӀа эфире, Мухьаммад. Тумсос, йистелар элира хьан цунах. Амин, Алла реза хуьлда. Хьаделлара суна кехат тӀаьххьара. Дала тӀаьхье беркате йойла. Реза хуьлда. А Италия вогӀуш хилахь, сторону туда вниз ма гӀо, Венеция хӀара йолуш а, ха дика тхуна ша дика меттигаш ю. И самое главное, цхьа до конца пляжа цхьа иштта цхьа, хьалавахча цхьа укромный меттиг а карайо хьуна, цхьа лишний нах боцуш, цхьа хӀума доцуш санна. ЧӀогӀа дика меттиг, цхьа приватный пляж а хуьлу хьуна кхузахь. Венецехь агӀо бохург-м, ша Венецехь-м цигахь-м лийча меттиг а яц. Ша Венецехь-м лийча меттиг яц, нет. Венецин цхьана агӀо Кьоджа олуш город ю. Сотто-Марино аьлла, еха цхьа пляж ю, 6-7 километров еха меттиг ю иза, там шайн гостиница, ша долу хӀума долуш. Ас личку яздора хьуна, а Езоло бохург противоположная сторона, сторону Австрии хуьлу иза. Хьо Австрера хьавогӀучу хенахь, Венеци тӀе вогӀучу хенахь. Иза чӀогӀа дика меттиг ю, Римини агӀо яц, и агӀо муха ю? Уьш лаха ю. Цигахь Мовлид цӀено хуьлу, бакъдерг дийцича. Кхузахь всё равно Мовлид дуьххьара чу волучохь цхьа водоросли ши, цхьа и прилив ши хӀуманаш ма ю кхузахь Венеци йолчара Ӏа чу йогӀуш. Да, и хи оцу юккъе оьхуш кхузахь Сотто-Марино аьлча агӀор чӀогӀа цӀена ца хуьлу. А Римини цу агӀора цхьа голубой болуш, цхьа ца хуьлу, цхьа чекх са гуш, цӀена хуьлу церан цигара. Море буй чӀогӀа цӀена бу-кх церан цигара. Иштта до Пескары, и даже чуть Пескару проехать, и оцу меттехь цигахь вон дац. Ша хӀорда хаза бу. А вуьшта доьзал санна вахча, цхьа мелла дехьа ваьлла, цхьа лийча меттигаш ю цигахь. Хьуна, Тумсо, хӀокху Италехь чӀогӀа кӀезиг ма буй нохчий, и 2024 году кхузахь хилла и Макка Сулаева бохуш йолу, оцунах лаьцна истори хезий хьуна, шен цхьа шен да вийна, цхьа нохчи йоӀ, цхьа урс тоьхна. Ты слышал это? ХӀан-хӀа, дагана ца йогӀу суна. Суна хеза истори. Макка Сулаева баря? ХӀа, суна вообще хеза дацара, хӀума кхузахь массо новосташ чу, массо метте дийцина а хилла иза. Нана гӀазкхи ю церан цӀахь дуьйна дахь. Я яьлла хилла керст, ну, керст аьлча нийса дац, гӀазкхи ю иза, къоман уьш бусалба хилла цуьнан нана. Ахьяд бохуш хилла и саг ша. В 15-м году они переехали сюда, кхуза, от Венеции, со волча. Ну, в сторону Милана, короче, тут чуть выше туда. Цигахь Ӏаш хилла уьш. Оцу дас етташ, чӀогӀа хьийзош хилла бу, хӀинца аса хьайийцина истори ю-кх аса юьйцург новосташ чохь. Етташ, кхидеш хьийзош хилла боху, зуда, йоӀ, кӀентий, чӀогӀа строгий хилла боху цара иза. Оцу йоӀа цхьа записная книжка карийна царна, ша дерг дӀадирзинчул тӀаьхьа. Цу тӀехь хилла-кх уьш, цу по датам дӀаяздеш хилла. Ну, тӀаьххьара иштта и хӀума иштта хьадогӀуш хилла церан, семейное положение чӀогӀа цхьа напряжно хилла церан. И где-то в 24-м году и ши кӀант а хилла церан, хьадийцарехь. ЙоӀ, ей 19 лет, оцу Макке. Нани и Ахьяди. Уьш и кхоъ, йоӀ, дай-нани, уьш цхьана гостиницехь болх беш хилла-кх. Разный шайн цхьацца белхаш хилла дукха церан цигахь. И Ахьяд бохург оцу балхара дӀаваьккхина-кх оцу доьзал да. БалхагӀара дӀаваьккхича, оцу шен хӀусамнана хьийзош хилла-кх цо балхара дӀаяьлла бохуш. А иза балхара ша дӀаяьлча вай кхин доход яц, кхин хӀума дац бохуш, дӀайолуш ца хилла-кх цо балхара. На этой почве шина-кхаа дийнахь дойнаш литтина церан. Цул тӀаьхьа юха ша балхара цхьана арара чу веача, шен зудчунна царна юха цхьа дов даьлла, юха цуьнан етташ волуш, оцу Макко дехачуьра чуьра хьан сехьа а яьлла, и урс а ши-кхо де хьалха эцна хилла боху оцара оцу йоӀа. Карабинераш олу хӀара кхузахь. Полиция ю, карабинераш бу. И карабинераш цара йина отчёт яра цара, чу кхоьссина и йоьшуш урс. Ши-кхо де хьалха туькан чуьра эцна хилла цо доккха кухонный цхьа урс ду иза. Короче, цхьа оза урс тоьхна цо цунна, дехачу оьгӀана оцу шен дена и сацита. Йо, и шена тӀе волавелча, юха кхин цхьа оза тоьхна-кх цо. И первый удар уже смертельный хилла. ШолгӀа удар ахь йина аьлла, короче, самооборона яц иза, хӀунда хьо кхунна хӀун хаьа, и смертельный ю яц, короче. В итоге и шай 10 бутт хан тоьхна, йоӀ чу йоьллина цара, короче, иштта. Цхьа движение хилла-кх кхузахь в 24-м году. Суна цу хенахь хеза а дац, хьол YouTube чохь хуьлу-кх цхьа криминальный историш юьйцуш цхьа канал хуьлу-кх. Цара и истори ю, 19 шо ду-кх цунна. Цара оцу чу кхоьссина цуьнга хьуьйсу, цецваьлла, Ӏин вана хӀара суна муха ца хеза. Юха кхузара сайн бойсчаьрга шина-кхаанга дӀасахьийтина ас, цхьа Милане Ӏаш йолу цхьа семья, царна хезна хилла иза. Шаьш лаха а лехара уьш боху, хьовса кхидерг дан, гӀо дан, аша гӀо дийр ду цига боху, хилларг хилла даьлла уже. Амма Римехь цу агӀор болчара шайна вообще тоже хезна дац боху, иштта цхьа къиза истори хилла кхузахь. Сулаева яра-кх цуьнан фамилия, со хьерца. Макка Сулаева яра-кх. Иштта цхьа истори хиллера кхузахь. Шен да ву-кх цо вийнарг, вуй? ХӀаъ, шен нанна етташ, шен да вийна-кх цо урс тоьхна. Цуьнан мел, 9 шой, 9 шой, ас ицца олу хабар дала. Макка. Трибунале. Новый 4 месяца, хӀаъ, 9 шой 4 бутт хан тоьхна цара цунна. Самооборона посчитать ца йина цара цунна, короче. Умышленное убийство санна хӀума дина цара цунна. Типа первый удар юй цо йина йолу, иза уже смертельный хилла боху, шолгӀа удар йина аьлла. И потом опрос соседей, Никто, то, что они никогда не жаловались на насилие, ну, домашнее насилие. Это всё они во время вынесения приговора учли, то есть оккхал шайн насилие хилча 15-й года, дуьйна да, цхьа уза жаловаться ца дина, хьа ца аьлла, кхин ца хилла бохуш, ца дукха факторш яра цаьрца учитывать дина. В итоге и ши би бухтан тан. 19 шо долуш вара. А важа зудий, ши кӀантий, цара хӀун хилла суна ца хаьа. Я кхуза тӀаьхьа а ваьлла, цунна хьежа, Ӏедало къайлабаьхна балахь кхидӀа, настолько это опасно. Иштта хьал ду, короче, кхин хӀума ца хаьа суна цунах. Дела, ирча хьал ду-кх, ну, дика ду иза, кхин баш нахала ца долуш дисна. Да, да, лардойла вай иштта. Цу хьол тӀе доьлхучул. Дела, страшно ду и доьзалхочо. ХӀунда аьлча не то, что урс ду вай. Заявление ша язош, иштта цхьа хӀума ца вуьйр кхин. Валла, хьо вистхила оцу хӀуманах лаьцна. Со везам ца везар хьуна. Ну, со бохчу, аватарка тӀехь ерг и йоӀ ю, интерес хила хьуна, кхожурхо, дукха генара дуьйна хьан дуьйцу цо, гӀазкхи маттахь ю хьуна история. А, гуш ю суна, гуш ю, хьожур ву со, Дала мукъ лахь. Валлахь, иштта ши доьзалехь цхьа проблемаш, нисделла долу хӀуманаш а уьш, чӀогӀа хала хӀуманаш ду уьш. Кхин нахала ца долуш, и санна долу хӀума дисича, гӀолехь а долуш. Ну, хӀокхара и именно и криминальная история юьйцучара, хӀокхара шайн расследование чекхъяьлча, дело открытый, закрытый доцуш, открытый хилча, хӀокхара полный полицейский отчёт выложить ма йо, я гӀой. Я. Я хьа оьцу и переводить еш, цу материалы дела прикладывать еш, и видео шо цара, цу юкъа иштта нисъелла хӀокхара. А, кхин цхьаъ хьакхаваьсна суна. Хьожур ву со кхунна, Дала мукъ лахь. И важа чӀогӀа доккха дегӀ долуш вара боху цара, и ахьа даьлла, цӀахь волчохь цхьа тренер боху бина. Са. Ой. Ниццехь хилла ду аьлла ма ду цигахь везна. Не, да, цунна кхуза, город ю иза, Мансеница олуш, провинция ву яра аьлла нах. Короче, кху Италия хилла ду кху ваша. Германия санна цхьа латташ ма дуй кхе кхуза. Аскара яра, Аски яра, ву яра те санна провинция хилла ду иза. Цо оцу видео тӀехь олу вначале где-то, хӀинца йойту, WhatsApp чу йойту, ислам. Вначале видео дӀайолуш, мича провинция, муьлхачу городехь, шадерг хьахдо цо, WhatsApp чу йойту. YouTube чу Макка Сулаева аьлла дӀаяздича каран, дело Макки Сулаева аьлла. Сабар, Альбараев важа, и вайн цхьа вевзаш хилла, вевзаш хилла аьлча, суна цкъа вистхилла Ислам бохуш ма вуй. Хьал муха ду, Ислам? Алхьамдулиллах, хастам бу Аллахьа. ХӀун ду цига, муха ю цига? Дала дика хуьлда цига. Алхьамдулиллах, дика ву со. И вай шиннан общий цхьа друг. ЦӀа ваха элира, цӀа ваха еш чу аьлла элира, цхьа аьлла ма элира, сан хӀума хезна суна. Вай довзар бахьана дерг вуй цхьа? Вуьйцу, вуьйцу. А, иза ца ван. Мухьаммад Салахь ву таппа аьлла Ӏаш вай ладугӀуш. Ву, ши запись ю, Ӏаш вай ладегӀа. Хьайда дала берза. Вистхила хьо, запись де хӀун ду, дуьне мел ду, ма ю шу запись. Дукха запись ас хьуна цхьа Винчестер, на 2 терабайта, на цхьа 2 терабайт Винчестер, Винчестер аьлча герз дала гӀерта заявление яза мега. Жёсткий диск делча хӀун дара те хьуна? Нормальный диск. 50%. Нормальный диск, да, это. Шу записех просто ойла е, хӀара шу палла юкъ дӀасакхуьссуш хилча, зачем это вообще, да, кому надо? Цундела боху, запись ду хин память хӀума дӀаяьлла, цхьа 2 терабайт жёсткий диск ю сан. Это кхо и планшет юкъ, хьан къоман сий, къоман кхел, и архив яц, и чохь лаьтташ. Уллу зонкъал хьала а юьзу, цхьа а хӀума чу яккхийта. И хьайн хилла канал дӀадеза хьуна. Маджмеккил, хӀу хилла, дӀадоста ца лаьцна волуш ма хезира сан. Сиз духхунца. ХӀун бара? И цхьа Маджимеккера ахь лаьцна олуш ма хезира суна, ма хӀун хилла лецира ахь? Лаьцна хилча-м таӀийна хир вара ас, иза лаьцна мича лаьцна ас? Вевзина-кх просто. Мичара, хӀун дара, мила вара и ван? Ца хаьа суна, цхьана хьалха хир ву. Йо, Делахь сан бехкам бац, шуьниг бан вац. Иштта Дела даха. Баг иштта боьха хилар суна, хӀу ша мел боьха ваха шуна. Иштта кер, дукха бу кхузахь кер баьккхина, кху цецбаьхна нах. Дела даха, хӀокху чу ваьлча. Аша церан, ша верг цецваьккхина, аша ваьккхина. Мухьаммад Салах. Со кху чу ван волу цкъа цхьаммо оьзда долуш. Мухьаммад Салах, бал, бал, рича, эфире. Вистхилла тӀом. Цкъа цхьана нохчашна дов даьлла хӀокхунна, цхьана суткехь вовшийн тӀе ца кхаьчна, уьш тӀе ца кхаьчна, цхьа Делан къинхетам хилла, кхин вовшийн тӀе ца кхаьчна, тӀекхаьчна оцу яйнара долуш дара цига. ДӀавелара оцу Антверпене. Антверпен юххера. ХӀун яра и Сент, хӀун яра хьан гӀала? Сент-Николас. Сент-Николас, а? Локерсабан 33. Оцу Сент-Николас, оцу жим. Саба дика и адрес долу. Хеза шуна. Оцу Сент-Николас. ЛадугӀа, эй. ЛадугӀа. Саба ЛадугӀа, деза. Ёлкина, ца хаза ма алай той. Ала. Саба са адрес мел дика хаьа шуна. И почта шаьц, и телефон хьахьежа. Я. По частям так, да, ю. ХӀинца ну, Мухьаммад Салах, бал дӀаболийчарна адрес дуьйцу ахьа, цхьа веаний хьуна неӀарга навстречу за Ичкерию аьлла. Делла, телефон. Хьан бенаш яхкайтина яра кхе, видать, видео яккха яхкинчух тера дара иштта, со ара вала ца ваьхьна аьлла, шайн хӀодде дагахь. Со до гараж чу волу жов эца ара йиккхина. ТӀап аьлла байса уьш, кхин гена ваьлла, дӀа со ца вогӀу гена дӀа. Цхьа 100 метр. Ну, уьш сен бехкам бу, за бу, против бу, вообще тӀехкхийра. Просто видео яккха яхкина цхьа песчикаш ю-кх хӀун елахь. Типа, видео яьккхина тхо хьан кетӀахь дара хьуна хӀун де аьлла, цхьа хӀума лело дагахь лелла хир ю-кх уьш. Уьш хьуьйцу дог-ойла йолуш нах хили. Уьш бу ца хьош хахквина уьш. Хьуьйцу дог-ойла йолуш хила мегаш, хьан вежарий хила мегаш ма бу уьш. Курьер телефон. Цхьа хьажи, цхьа хьажи. Сахьабан, в принципе, цхьаъ Иштта хила вогӀу хаза дона, дила вай вош Мухьаммад Салах волуш догӀу вай Ахмат Сила аьлла, аьлла, хьан бехкалла диг яц гараж чуьра аьлла, иккхан тӀе Сахьаба. Цхьаъ берш санна, оцу бевза, меттан бевзий сахьаб? ХӀа, бевза дера, суьйца лелма буй. И курьерам ца хила теша телефон шаш бу? Хила хир ву сахьаб, хьавай. И телефон шуна хьаяхьаш баьккхина, шайша къаккхабин. Цундела хьо ийгӀина моьттий теша хьуна? Да, за зайбех бу, ву иде, яц, Мухьаммад, ас хьо кхоьссина ма ала, дӀабаьхкина курьераш хьала эхтон. Не, не, курьераш дийнахь бора болх. Дийнахь бора болх. Я, ма я ца хиш ца го, сахьаб. И ночной экспресс яри, эзон, и буьйсан болу бешал даха. ХӀа, цундела яра до экстра оплатина. Цунах ам хӀинца дог дилла. Прикинь, ца до. И телефон шеш хьакхаьчна мегаш ма курьераш ма ца. Уьш хӀинца бойд болх, бо Польша кхечла болх. Им дита, тӀаккха оҕо лелайнарг экстра оплата яц оҕо йина йолу. И вообще чӀогӀа ю. Кхетий шу? Хьайо, телефон яц экстра оплата йина. О, сал, хьай, Дела дуьхьа ма дийца, хӀинца букъ лазабаьлла Ӏийна со. Вийлан. Дела дуьхьа ма дийца. Хеза, и телефон сих дӀакхачийта еш ю цо экстра оплата ю? Ю? Ю де, ас хеза, хьо почте чу вон, цу чуьра марка дан болла олуш, ма цхьа марка эц хеза. И 16 евро гиде дира ас хьуна хеза, 2800 хьо кхосса, кхосса. Да. И ялайт ба, и ялайт сом хьамац ло аса. Со хӀинца кхин тӀе декхар ву хьуна, вуй? Ву де. Да, цхьа проблема яц, дан даийтур ду, со декхар вала хьуна. Дала хӀокху дуьнен чохь нахана декхар волуш валар ма лойла суна, я Рабби, я АллахӀ. Ма, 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 и доӀанаш чӀогӀа до, иштта тӀедолуш цхьа отдельно флешка дац, цхьа дац, диск а ма ю. Маситтаза аьлла къахь соьга. Дела ванор, и запись ю техьа латош сих-сих и хӀума олуш. Не, не, йо, йо, халуса. Отдельно флешка дийзира сан. Хьан отдельно до USB. Ладно, ладно, хьал. Шахидов Адамс гини он Кадыров. А, олуш, любой хьадис придумать доху, на любую тему хезон, вы говорите, боршу ма, боршу ма. Гина суна цо мийраш 64 гигабайт долу флешкан тӀе тарлур дарий тиш хӀунда донаш? Гина суна цо мийраш толуш муха. 64 долуш ду вай, да, да. 64 декъо салам луча дӀайири, прямо салам чӀогӀа дайа локху. Амма баъд аьлла, дӀаволуш дӀайири, да. Свет дӀаяхьа хӀунда вала? Я, и спутник ма йига хӀунда йиду аша? Как раз бежно лор, спутник, профессия, спутник ма йига, Дубайра Бурдж-Халифа дӀаяхьа боьххьа цхьаъ тӀейовлур ю. Дубай сих-сих ехьа аш. Ай, Дубай, хьагӀича вухур лохарна. Де ду, ас Дубай дац, ас Дубай дӀа а дигина дац. И Дубай дӀа а дигина бекхам ба беш бу шуна. Цига чӀогӀа дика бо бо и бекхам хаза. Хе, хӀун ду хаьий шуна? Инструкция хьаьнгара йора. Синкъоме хӀун ду хаьий шуна? И Джамбета вац, иза цӀа вуьгуш хенахь Дубае гӀо вигира цара иза. И юха хӀинца цул тӀаьхьа вайна хиъна Джамбета информация. На самом деле, Делан орнора шу дукха дезаш ма ву. Хеза шуна, и юха цул тӀаьхьа вайна хиъна долу хӀума дац, оцу Дубайра отелехь хилла долу. ТӀаккха и вайна хиъначул тӀаьхьа хӀинца эта информация другими красками уже играет. Ма оскорбить, ас шуьга серьёзно боху шуна. Вай-м ца вогӀу оскорбить. Я ну, шу цунна Ӏоттарш еш хуьлу шу? Ну, нормально, шу дукха дезаш ма ву иза. Ох, ойла йоккха, тхо дукха дезаш-м хьо ма вуй. Вай, со-м вообще шу галийна сатесна Ӏаш ма вуй. Тумсо, хьан дукха ваккха, Ӏайха аьлларг юха ала, и Джамбетов Дубай гӀо ца вигира. Вигира. ЦӀа Дубай вигира. ЦӀа Дубай вигира. Совнах дерг хьовса шу, Дубай вигира, Дубай буьйса а яьккхина отелехь. Юха цӀа вигина ву-кх и. И Ламан гӀо. Ламан гӀо. И тӀехула и пластик дӀа ца йоккхуш кхаьллина тӀе меттанах. Салехь, дукха хьо уй, Дубай. Буьйсига яьккхина, действительно, къахьегна хила буьйса мишан иза бакъала. Дийцан, дийцан. Не, Мухаммад Салахь, хьо нагахь санна, хьо цӀа вуьгуш момент хилла дон. И Дубай цу юкъа нислуш хуьлий, пересадка-мересадка ма тийшала царах, ма Сразу дуьхьа тӀе шечто мегар ду, хьо, як Дубай хьагӀ. Мама цала, ма цӀа вала лууш, шу дуьйцу, вайн юкъа кхузахь. Ма цала цӀа вала лууш вуй. Мама цала, тахана. Ойла, ойла, желательно через Дубай ма вала. Ойла чу сих хийцалуш ву хӀара дон, цундела кхунна тахана ца лаьара аьлла, кхана кхунна луур дац аьлла ма дац и. Ну, кху ши эфире аьлла, почему не едешь домой, аьлла цхьа мужик, хаттар дича. Кхарна юкъа кхузахь лууш ву ша, цу дел цхьа аьлла, цо. Цхьа дар мех шу точно даг ца догӀу сан. Может, нийса кхетта хила мега, хӀинца ца гӀо дуьйцур дац, ас ма даьлча бакъдерг бен дуьйцур дац, я борт бу бен. ХӀара эфир бакъдерг дуьйцур ду, вовшах кхетта вай. Бехк ма биллаш, и унтерман хьалха элар кхидо. Цу дӀавийтина. Делда, ламан по хьо личку со заблокировать, хӀунда ву те, делда. Ламан по хьо личку со заблокировать, хӀунда ву те, сон, хӀунда те, ас хьуна хӀунда те, хьуна декхар ма вац со. Ламан во, а цан гуй Ша деллаш, не, о, на уда, там, ой. Тумсо, а хьо мам ца елла ламочун? Царский ник возаните меццун цу. Астагфирулла, валла билла, хӀум уса, изун хьо хьахалжа. Тахан лерира эфир чу самукъане вим хаьа суна. Дела, самукъане сахьт ял запись название чу кхосса ма, со YouTube чу. Я, ссылка айдла сахьаб. Моттиг тухуш ма вай. А, проблема, мотто проблема. Ахча делчан, я. Мотто, мотто кхосса проблема яц ба, дел дала, ламан гӀо. Просто интересно, 100% арсон. Радуан, давай, я, азу, и карта, я. Са, дел да ал, и ламан гӀо, хӀу ал, и гӀай, а, нички веч, дел да ал, бакъдерг. Дел Къуръан са заблокировать, ну, сон гӀам са личка, ну. Аллилли. Дела, эч. Не, асан личку язнаг, сообщение заблокировать просто. А. А, и флаг, и ца видео, и не суна. Ца предложение, ца вул, лел, хӀума, эл, эл, эл. В смысле предложение? Шу может цхьаъ хир ду сан? Не, не предложение, ца иштта, Дела, хьо санна кӀант вайн, тхуна юкъа дика вара хьо кхузахь, цӀахь оьшура хьо аьлла, иштта ма аьллий вега бара суна. Через Дубай цӀа вола аьлла. Шуьга мелла цара, со санна чӀогӀа дика хир вара цӀахь. Ламру, а те давал, хьайн чиш кхоссавало, тӀехдерг тӀехдо уже. Сабар де. Сада англа. Не, тӀехдерг тӀехдо ас шуьга. Аса со те Дубай да. Хьо Дубай волуш ву-кх. Озе Къуръан, ламан хьо дуьйцу самукъам долуна. Я, ду. Цкъа хате ала али вен мукъана ло. Со Дубай дӀавугу, я, хьо кхетий, я. ДӀагӀо, хьа, дӀагӀо, хьа, Дала некъ тобойла. Мама цала, Дела, ламан хьо хьай, шу шинна дебат ша, цаьрга хьожуш гӀургӀ со, Дела да гӀургӀ. Я даже заплатил бы за это. Мила са дебатировать воллучу нашта маст я, а так, ер шаьш новкъа. А сума ца вон, Дела да, вой ши хьан. И мас яц, и мас тӀе таса хьо тӀамер волуш положение юкъа законно ву-кх хьо. Ӏа тӀехь дукха вара. Дела, хьо саца со, хьан хаче хилла йолу, и хӀой ЛГБТ байракх доцу британский яг ю-кх хьо, хьан цо. Ва, кӀега гӀоьнца ца дойша, хьанера кхуьссур яра хаче. Сабар де, сабар де, сабар де. Мама ца, хазан, сабар, сабар, сабар. Ма йиш я дац, хаче изий де. Хьо шу ца бор вац. Дац, цо хи, дац, мама ца, Дела да. Ма аьлла ши. Мама ца, ма аьлла, дон, цо кхузахь дукха муша. Ма аьлла, ма Ас ма аьллара, кхузахь. Ма аьлла. Оцу Бельги, оцу, аса дашал хьалхаваьлла цхьанна хӀума ала гӀазий шуна? ЛадугӀайш, оцу хӀара вехаш волу. И Сен-Николас гӀала яц, оцу юххехь дон кешнаш ду, оцу кешнашкахь дӀабоьхкина. Дукха бу шуна кху цецбаьхний, цундела кхунна санна забарш ма е. Цу Санкт-Николасе цхьа лагерь ю. Оцу лагерь чуьра арабовлуш бу уьш, скорее всего, дон, кху дӀабоьхкинарш бац. Не, всё равно то, Мама цала, реально, бокъала оццала адрес дӀадийцича, реально, кхин веана саг вац, и уьш бойдаш боцуш кхин сага ца веана. Делахь ца веана-кх. Ну, хорошо, неӀарга ма бахкийтахь, телефон тоьхна, я Ичкери байракх хӀунда ягина, я кхидерг, я хӀардерг, я цхьаммо хӀума ца аьлла. Оцу соьга хьан хӀун аьлла? Вай аьлла хилахь, цара шаьш кхоьссина хир дара-кх и хазахетар. Цхьа бакъ Ичкери ци вукхари ци, цунах дош дала бош нах бу меттахь-кх. Не, цара, может, чу ца кхоьссина, хӀунда аьлча царна хетачу агӀор видео ца нисъелла цигахь, может, ты там выиграл, хеза, может, Дела, кхидерг, может, хьан хьайца хӀума ду, суна хӀума. Окху веана ца Ӏа Мама, ма бе, ма бе, нах провоцировать. ХӀума бохуш хӀума бац нах. Берш цхьа а вац кхузахь саг, хӀунда аьлла, ма дийца уьш. Ас борш вац боху, мила ву хаьий? Сабар де, хӀинца если определить борш вац боху, дуьххьара, ма дарра иштта. Давай серьёзно, коротко олу, чохь баш серьёзно хӀума ала меттиг бан бацара. Вот, тахана хӀусамненан сурт дахьа а даьхьа, дуьхьанца? Сан хӀусамненан сурт дахьа а даьхьна, и дӀа а тоьхна. Ас элира, ша ега элира, ас делахь, иштта положение ю, ас бакъдерг аьлча ловр дацара. Цо элира, ахь ягайчи, цунна хӀума дийцар, ас хабар дийцар бен хӀума хир дац. ӀатӀийча дерг дика дара аьлла. Ну, со уже цхьанне ладугӀу чохь вацара. Хезчун хезна. Со баре шайга аьлла шай боху цо. ТӀаккха уже суна цхьаьллига цхьаъ хезаш вацара, цӀерниг цхьаьллига цхьаъ хезаш вацара со уже. Со действительно, да, Дела ву гуш, иштта цхьа велла дӀавала лаьаш вара со цхьаъ каравеана. Со вехь, я кхин вехь, оццул дуй, цхьа мохь еанера суна. Иштта делахь, хӀинца хӀара хӀума ас байракх ягайча, не, цхьаъ ам ван веза суна, стопроцентно де ван со кхайкха веза цхьанхьа аьлла, иштта и ойла яра-кх сан хилларг. И иштта хир дуй гӀина, иза ягор яцара ас. Сайна и дукха езара суна и байракх, хӀунда аьлча со аца, действительно, цхьа иштта хабарш-м дера юьйцу. Сай 13 шо кхаьччхьана, со даим герза долийна ца лелара, 13 шо кхаьччхьана, эца военный агӀор чекхваьлла ву-кх со, масалан. Герз дойуш. Юха с 97-го года по 2000... Бехк ма билла, Дела да, цхьа хӀума уточнить дайта ас вай. Дела да, хьан хӀусамнана чу кхоьссича, суна ца хаьа, может, и дика са караю, Дала сий дойла цуьнан, и дика са гела, Сан цунна ала хӀума дац. И чу кхоьссича, шайга ахь хӀунда хоьттуш ду? Цунах ца кхета. Ша а вела ву я, Форма муха яра хаьий хьуна, ладогӀалахь. И байракхаш юй, хӀинца йохуш ю соьгахь уьш дерриге и чат хӀума. Уьш охьайаха еза аьлла, иштта хьаьтира-кх иза. Короче, байракх охьаяккха еза, аьлла, типа, цхьа условие яра-кх иза цхьа. Кего волавелча беза. Мила ю хьо? И надзиратель аьлла канал бина, хӀара Сахьабби, хӀагӀера парти юкъа, бит парти. Инесси, ца хаьа суна цу мила ву-кх. Ну, цхьацца нах бу со чохь. Моли масийтта, уьш 20 санна сов йоккхуш стаг ву. Том Круза орон твой цхьа. Да, хьо то, хьо первую очередь тору, планированно, да. Ор Инесса, Том Круза, ор, хуй, Джейсон Момоа, Сахьаб, ша признать дина, сан хӀусамненан сурт дахьийтинарг Сахьаб ву. Сан ненан, сан елла дуьненахь йоцуш йолу сурт дахьийтинарг Сахьаб ву. Дела Къуръанара вац, Сахьаб. Ахь айхьа ма бахьа соьга дина. Ахь дахьийтина. Дела Къуръанара ца бара. Короче. А хӀун дийца зен? Конькиш дӀалилгӀан ма сона. Ва дера ца, и шу сурт айхьа дахьийтина ца бахара ахь соьга. Йохуш ю-кх соьга. Ва дела возлора ца аьлла, къасам хьоьга. Сахьаб хӀун канал ю? Ца аьлла. Тахана бакъдерг дуьйцур ду аьлла, вовшах кхетта ду шуна вай. Сабар де. Цундела бакъдерг дуьйцуш волу дела ма бу. Не, сабар, ца аьлла. Хьала тела йила запись. Бар. Барон, хьала тела запись ина йона вайшин къамелан по-любому. Велла вала, со дера вала. Делла, ас цуьнан запись ма ца йина, ас хӀунда аьлча тхенахь. Дала хьо нийса кхетта, ца аьлла ас хьоьга. Мегар ду тӀаккха. Ас никогда в жизни ца дахьийтина цхьанна зудчунна, хӀусамненан сурт цхьана метте. Я дахьийтар дац. Дика ду тӀаккха, дика ду, нийса кхеттар ву. Тахана хьо муха саг хилча, хьан нена, хьан хӀусамнена цхьана бехк бац. Дика ду тӀаккха. Ладно, и надзиратель, и хилайтин кхо, и надзиратель ву-кх иза. Цара иштта и сурт кхуссу байракхаш вахьа. Ас бохург, со нехан цӀа зуда чу кхоьссина, я кхин вообще такого у меня никогда не было. ТӀаккха уже и хӀума дича, А, собар дел, собар дел, Мухаммад Салах, собар делахь, къоманций канал долчу хенахь, хьан TikTok чу, ахь чу кхоьссина, собар делахь, хӀан-хӀа, ас кхоьссина хьан хӀусамнана тӀехь йолуш цхьа видео, скриншот. Ахь чу кхоьссина видео яра, тӀехь текст язйина, Дала бекхам бойла вай шиъ къастийначарна аьлла. И сурт хьан эцна, и сурт кхоьссира ас къоманций чу. И дац ас дийцар. Ахь чу кхоьссинчара скриншот. Иза до хьалха хилларг яра сан цхьа хӀусамнана. Масала яра цхьа. А, ну, цу тӀехь язйина дара хьан, Дала бекхам бойла вай къастийначарна аьлла, дагадогӀу. Иза-м до цхьа приход тухуш язйина яра ас, кхин иштта хӀума дацара иза. Грустный приход дара хьуна, на самом деле. Ну, груст хилайта, хилла хир ду сан иза. Валлахь, темех ву хан. Не суть хьадийта. Всё, бехк ма билла. В общем, иштта хӀусамнана чу кхоьссина, тӀаккха уже суна мо яра, суна байракх, дуьне, хӀун хилча, ас хӀун дийр долуш вара-кх со. ТӀаккха суна цхьаъ вала ара, суна цхьаъ дуьхьал веана. Хьажахь, накъост, ас хьоьгара жоп доьху хӀара хӀуманах аьлла. Цхьа хӀума дуй, ала ма дезий, ну, нечча де хьуна, то есть сабар де, а. Тахана сайн хӀусамнениг, сан хила ма еза де хьуна, шен хиджаб, шен хила ма деза де хьуна. Хьо, хьан хӀусамнана хьан чу кхоьссина хилча, цхьа провокаци йина, цхьа саг спровоцировать вина, цуьнга и хьайна тӀе а вайтина, цуьнга дегӀа дезаш ма дацара ахь жоп, я цуьнга хьайгара дегӀийта дезаш ма дацара ахь. И провокаци еш ма яцара ахь, эца, йинарг йоккха провокаци ма яра, хьуна хаа ма хаьа, йоккха провокаци. Провокаци яц. Аца тӀе когаш хьаькхнарг, хьажал тахана догӀу Адам бохуш вара. Суна дерриге хууш ду аса ахьа хьуна, ас цхьацца интригаш лелорах. Валлахи, шен кехат даккхаш, цхьаъ мила ваийтина тӀе ваийта гӀерташ ву иза полицай. Да какой, хьуй, цийса Дела ГКО аьлларг. Дела дахьа вац со кехат даккха гӀерташ. ДӀадолуш вообще понятие яц шуна. Суна на самом деле, А хьаделла тхуна, тхо тӀехь ца кхиа, понятие. Ас хьаделла, ца делла, дуьхьал шу муьлш ду? Хьаделла. Шун бакъдерг деза, дера ца деза. Шун бакъдерг деза, дерг аьлча тӀехь хӀуттур долуш ду. Ну, тхо чохь бакъдерг дуьйцур ду аьлла. Сахьт, собар де цхьа минутан, Делла да собар де. Хьадуьйцуш бакъдерг ца дӀабоху дуьйцур ду. Мамас, ма бах, шу муьлш ду. Оцу тхуна юкъе хиъна Ӏаш ма ву, тхо вег ма ву хьо. Дела. Ма, мегар ма дац. Дика ду, ма ала, хӀа. Хьажа, хӀусамнана, хьажа, хьан хӀусамнана. Дела ала, хӀун дуьйцур ду? Хьажа, ладугӀа, хьо ву первую очередь, ас хьан нана хьахайна хьуна, аймани хьахайна хьуна ас баьхнарг, масалан. Собар де, накъост. Собар де цхьа минутан, Делла да собар де. Хьажа, именно хьайн хӀусамнана чу кхоьссина аьлла, Полностью массо а вай нохчийн къоман флаг яге еш ма вац хьо. Хьан хӀусамнана чу кхоьссинчуьра жоп деха дезаш ву. И са хьан бола, Мила ву ца хаьча, Абдела. Мила ву ца хаьча, къайлах дуьхьал канал. Къоман флаг хӀун бехк бу ма боху. Вай тӀаккха Ахьмад-Хьаьжин байракх охьаяккха езаре а боху, то есть это как? Эс тӀехула ма дарий тхан дов? Ва цхьаммо охьаяккха аьлла, охьайоккхур ма яц, эса ге. Хьа цхьа яц, тӀаккха цу хӀусамнана хӀун бехке яр дуьхьал, ала дашна дуьххьара. Цул тӀаьхьа да, доьзал, гергара мел верг, ша верг дуьхьал. Тахана дуьненахь йоцуш, тӀаккха а дерг гу ду хаьий хьуна, и момент ю, суна ца хаьа, и сурт мичара даьлла а дуьхьал. И именно сан ненан са даьлла момент ю иза. И цуьнан и са далале, иштта эцу юккъехь даьккхина ду-кх и сурт. Хетий хьо? И момент ю иза. Ас тӀаккха тахана, ойла е, тахана дуьненахь йоцучул хьан нана, то есть, дӀадерг доцург, и до гимна кхий, и хӀумаш тӀехӀиттош. Да, аша леладайтина ду, шу санна долчара леладайтина ду, ас шуьга даим олуш дара, цхьацца долу хӀуманаш сайна ца лууш лелош хир ду ас олий. Со хӀуманна чӀагӀлуш адам дац. Мухаммад, аша ма баха, со тумс ву и хӀокхеран хейтер ву. Аша ма баха, со вообще ни при чём, со хӀокхеран наоборот хӀокхеран противник ву. Ма дийца. Аш суна ву, аш шу ца дерг цхьаъ ма дай, сан баьлчун до китайчу сан. Шу дерг суна да ма дай, шен дерг цхьаъ хила дезаш ма дац, ахьа лар тӀа ма ца волу, шен верг цхьаъ хилча. Ва шу дерг суна да, суна шу дерг цхьаъ дац. ХӀан, со, например, со противник ву-кх тумс ву. Суна хаза ца хета, хӀокху беш болу болх хаза ца хета, кху лелош болу некъ хаза ца хета, кху хохкуш йолу машен хаза ца хета, цу тӀе даьлча. Ас пересадкан реза вац. А, ин пересадкан реза. ДӀадолуш я, цхьа жима забар шетош, уже дог ца доху, серьёзно къамел дан. В общем, цхьа забар шетош вай. Тховс хьала ваха оцу висина вели со. Бехк бац, тховс тумс вай спонсор хила. Валла, оцу вогӀур вац бохуш. Салахь, хьайн дог хьан дехахь цуьнгара? Хьанга? Мухаммад Салахь, бакъдерг ала, и тумс вай хьан ини. И подписка отменить йийр йолуш меца, Мухаммад Салахь. ХӀун подписка? Тумс вай Patreon чуьра. А, ца, тумс вай кхаба веза, церан нойнца телехь даьлла. Пхи сом. Отписка яр чӀогӀа ледара хӀума лоруш ду хьуна. Пхи сом тӀе а тоьхна, хьуна поддержка еш. Цу чохь хезон, тумсо, и болх муха беш ю хаьий хьуна, хӀора баттахь, и пхи сом хезон, тема хуьлуш йолу, 25 хуьлуш, дӀайоьдуш ю хаьий хьуна. Кхузахь хьала с 21-го года, с 22-го нах боху цу чуьра, как бы, хьо цу чуьра. Не, цун процесс работы хаьий хьуна, боккъала. Цуьнга хаьий, оьша дац иза. 5 евро дӀаделли, юха баттахь 10 хьан. Собар де, ма де, собар де, сахьаб, собар де. Ахьа дон телефон, тӀе вогӀуьйтан хилча. Нах цхьа цомгаш да. Дела, точно. Ма дара, ма дийца бо. Шуна-м со хӀокхахь ца хиллехь дуьхьал, шун пекъарш дуьзар долуш хила даа кхаллар доцуш. Дера, дам хьа ду, хьо ца хилча тхара. Ша далийца нахча. Телефон шизе. Новый iPhone шу шун юкъе уш. Кхин цхьа тӀе кечваш бу. Ша вел верг со кхозу гӀерташ ма ву шен да велалар. Алейкум салам. Цхьа личку яздинера соьга Италера азул процесса лаьцна дийца. Жим тӀаьхьа ас дуьйцур ду, жим хьаша дӀавахча. Жим дайгӀо нислур ду, сайн хӀума дуьйцур ду. Со ву Италия, эццахь дикка сайн нах кхуьйсуш, ахь со Ӏама а веш, вайшин дӀаийр ву вайша, меги, вай. А, кхуза уже схьаехкан. Сулейманни, хьо, со, вай цхьаьна ийр ду. ХӀинца друзьяш ду шу, дуй? Ух, ду со гӀар, все равно тӀом барх ву, кхо гӀулч дац, друзья хилча, цхьа пайда бер бац. Дружить те хьай цунца. Давай, со чу гена хӀума, мама салам. Уьш дац, со кхойкхий. Ну, шу Дубай ду, вот, ах, может, Иваникс. Да вы гиф молодчики. Сулейман, вай мича ду, вайн бохуш ду-кх. Дела да, вай мича ду, ма хаьа вайн, вай Дела Къуръан нура хаьа. Дела Къуръан нура хаьа. Хьажал, каждый чу ца хуьлу шен хьоле хьаьжжина дан деза къамел. Хьайн хьоле хьаьжжина къамел де. Цундела. Вот, хьайн хьоле хьаьжжи, тӀаккха хьо вистхилча, суна чӀогӀа хазахетар. Со сайн цӀарах вистхилча. Хьо чу вена, хьуна, хьажал, хьажал. Со ву сайн цӀарах, сан Сулейман ю хьуна. Со ву сайн цӀарах вистхилча. Къамел дайча. И хьан именно дац, и хьан юрт милониг юхиъча, эцу юрта дац, хьан дӀа а вахьийча, жиммал дегӀан вариант, результат хир яра суна. ХӀан-хӀа, хьуна со мичара ву хаьа. Юрт ца карайо со, хезий? Юрт. Ас хьуна тӀехӀиттинарш бац, а цаьрга хаттар ду. Цара вицар хьуна. Хьо боккъал дебил ю, хьуна хуур дац со мила. Хьо тӀехӀиттинчарна вайза. Дебил ю хьо. Не, в хорошем смысле ма бац, Мухьаммад. А, хороший дебил ца гайнера. В хорошем смысле дурак ты, а. Хьайн дукха васале, хьайн цхьа хӀума алий цуьнга. Ахь диннарг ас ца дина аьлла, кӀел вахана ву-кх со, Сулейман. Бакъдерг ду-кх хьуна. И метта, и арцо Мухьаммад, ас, хьажал, ас динарг ца дина аьлла, хьо кӀел вахана вац. Хьо хьайн марто, хьуна Дела дуьхьа ву. ХӀума деза вахана ву. Ас динарг аьлла ца дина вахана вац. И метта, и арцо йо, Умар Исмаилов ву-кх хьуна. И ахь елла интервью елла цхьаьна ваьлла вара-кх со. Ву кхиниг ма вийца. Кхузахь арц вуй вац, я кхин а вац. Ваьшшиъ ву кхузахь. Вай, ваьшшиъ дац, ас хьоьга боху. И дуй, и хӀума ца дина аьлла ваьлла вац, Мухьаммад Салах. Дела дуьхьа ву. Ас динарг хӀума дац ден долчунга хьаьжча. ДӀавала. КӀеда кечдинарг боху, Дала гечдойла хьуна. Хезо, истеричный смех ма я. Давай, нормально, обычно, всё. Не, сразу и дагавеана вара суна. Тхуна гечде, а вот дина тӀе кечдинчунна аьлларг, да? Просто со хӀун даг ду? Биъ пен юккъе хиъна ду. Ас тӀе дийр ду, къа де дийр ду аьлла, со дӀабийла муха ца вела, Дела дуьхьа аьлла. ХӀинца йо. Йолу сахьт тӀехь со хьакхочу, кхана Ӏуьйранна хьакхочу дац, соьга цхьа къамел дина хьуна. Давай вообще просто я в шоке дуй от вашей, дю хьуна. Мужество аьлла деза ван деза. Ёккаламана парасата. Мауза. Хазна ду шу, да. Со связь да, лир бех ма бил со. Ма бил. Юьйш долуш Ӏайелла са. ДӀадовла, вай дуккха хан яьлла. Ца дӀа деза вай. Салахь, хьан дуккха хан яьлла, цхьа хӀума хаттийтахь суна, машен лелош саг ма ву, в любом случае, цхьа водить деш гина суна, тӀаккха цу машенан картер юй, иза хӀун ю ма хов, хой, хьайн хов ца хов, просто хьан ала суна. Трактор хӀун ю бара, а? Картер бара, хьа? Да, да, картер юй, картер. Картер хаьа суна, масленный поддон юй до бухара юй. ХӀа, сабар де, ас хьоьга цунна объяснение йийца яха, просто хов ца хов аьлла ас. Цхьа аса Ӏатоьхний ас. Так, хӀинца ас хьоьга сразу хьо ала воллуш волчун ответ лой хьуна. Всё, та ас хьоьга ца хотту, просто хоттуш вара со, Ӏатоьхна. ХӀинца и хьоьга ала воллуш вара-кх со. И картер яц, и масло охьа а даьлла ду. Дела, Дубай гӀола хьо гу баккхугахь, цара Ӏаеттитаг йолу. Нах, эр даг тӀехь хаьа-кх хьуна. Дела, ас Дубай хуьлу хьан веанчух тера ду хьо точно. Хьо просто Дубай хуьлу ца веана, хьо дика оцу хӀун, цунах Аре, чекх вогӀу веана, дохка даза, ашак дела ала. Вел да ца волу хӀума дела. Хьан куг метха да, тохар хьал ор, вел да вел гор ву со. Дела. Вал, всё, давай, маьш ду шу же. Как ты дожил бой, Алама? Бабин дишю, бабин дишю. Ша шинца ала дашан дерригам нислур дац цхьацца верг, хӀинца тум сойш цхьа более серьёзный верг, цхьа пекъарш, кӀелор бу хӀорш хӀума, бис там, ца там, ши там бу. Более серьёзный верг, я, или тум со серьёзный хету, хету? Не, ду Ӏедална хьалха серьёзный, вуьштам серьёзный, мича бараш, тум со первую очередь. Серьёзный, валлахи, вож буха, цхьа бехке боцуш беш бу серьёзный. Ас бо Бу доху Ӏедална хьалха цхьа известный ала, это серьёзный, да, это серьёзный мича яро. Дей лакхе ца хууш. Беш бац, шу бахьана долуш, дӀабевр бу уьш. ТӀаккха ала дашана, шу къайладевр ду, цхьацца защита свидетель, вон ден, тхуна къахьа де деш ду аьлла. Ас бераш, защита свидетель, ХӀинца данное время хӀокху шух тешаш, шун бакъал шун сагатдеш, иш бохучун тӀешийш болу нах бац, кхиссан-кхиссан къайладевр долу нах ду-кх шу. Цхьа муха дан деза дуьйцур дара, со дийна пайда бийр бац аша. А? Муха дан деза, со гӀоргаш кхуьйсур волу. Кхоссар чӀогӀа дийр бу кхуьйсур. Хьой ма вай, а кхоьссина кӀант. Мамсал хӀу защита ю юьйцу? Ну, защита свидетелей. И хьайна ю? Хьайн юкъ, например. Хьан оцу хила йиш йолуш вац. Хьабар. Хаза бохуш. Мамсал. А чохь йина цхьа видео гина со. Хьан эца милли хӀу яра иза, YouTube канал цо. Цхьа хӀун яда, защита свидетелей елла вара, хӀун яда, мин яда, и лар тӀехь дийца ца хаьа хьуна. Ну, сайна хууш дийцина ас. Хьайна дийца ца хууш, а хӀумаш муха дуьйцу? Вай, харц дерг защита свидетелей хӀу ю хьай? Харц дерг дера хаьа, ас отказ дина хӀума юкъе. Ас отказ дина хӀума юкъе. Хьуна предложение йинарг мила вара? ДӀакъаьстина, Ӏий ваха ца лаьа аьлла. Хьуна предложение йинарг мила вара? Дера яра меттера спецслужбаш тохара, Арцой Бельгийский? Как раз хьавеача, хӀаъ. Я немецкий? Бельгийский. Ага. Цара хӀун бахара хьоьга, если хьо Кадыровна лехьа, шаьш защита лур ю элира хьоьга? Не, лехьа аьлла дацара иза. То есть там был кое-что, со дора Германера вукхо кӀел вахийтина вара-кх со доцца аьлла вай, оцу Ӏедална. Киллер вай, хӀума динарг цхьа дийцина хир ду-кх цо цхьа, тӀе юха телефон етташ, подтверждение е бохуш. ТӀаккха и хӀу меттара Ӏимран вара и вий, тӀаккха и вийначу хенахь, тӀаккха кхетта хенахь дара иза. Да, иза делан замешан вуй Ӏимран вийна? Дера вац, ван хьам. Хьо как свидетель Кхузза вахана со и волчу. Единственный со хӀунда вахана, цӀан цхьана йоӀан захал дийцайта вахана со сайна. Церан лулахь яра иза. ЙоӀ е доьгӀна цуьнга иштта хуьлий, вистхила вахана вара-кх со. А шозза юьртара бераш вахийтина, делахь иштта буьйхамаш дуьйцуш, иштта вистхуьлуш хилча, иштта просто зандакъий цӀераш ма яха алахь аьлла. Вахана со кхин вообще дӀа а хилла бала бац сан. Мамцала, хьажал, хӀинца цхьа хӀуманна ответить де юха, цунна тӀехь сразу цхьа вопрос ду сан вега. Хьо цу и вийначул тӀаьхьа 135 раз урс тоьхна цунна, тоьхний? Оцу делан как свидетель хьо привлечь винийра цара? Ца вина. Ца вина. Допрашивать ца вина, ца виний? Ца, со допрашивать, то есть эца агӀор вообще ца вина. Суна единственное дерг хӀу дара до, вот юкъахь хьа суна и отель лаьцна суна хаьа, действительно, и таг мила ву хаьа суна, и отель лаьцна царна гӀо деш кхин цхьацца вариант хаьа суна. И Амини туьканахь хилла со, со эцаренахь да цхьана хӀуманна тӀаьхьакхиа гӀиртина со. ХӀета, действительно, ду хьуна, сайн интерес яра сан. Шо со чохь ца дуьйцу ас и деталаш, хӀунда ца дуьйцу? Иш дийца волавелча, тӀаккха иш дерриг дийца дезар ду. ХӀинца цхьа хӀума ала соьга. Хьо замешан вацар боху, но и вийна волу киллер варий Мамадиев Ӏусман? Цуьнца царна связь ма ву хӀинца? Ву. Со хӀунда ваьлла вара хаьий хьуна цуьнца связи? Дукха хала ду хьуна и цуьнан номерлех. Просто и цхьа накъост вара-кх, и Москвахь цхьа визарш йохуш вара уьш. Церан нана, и шиъ цаьрца связехь хилла со. Тхан нана хьайогӀучу хенахь цхьа 700 евро ахча ду хьуна хьа ца делла суна цара. Юха и, то есть, хӀинца уьш го, уьш детально хӀуманаш ду, уьш со сайн ахча хьадеъча тӀаьхьаваьлла вара. И накъост цхьа цу хӀуманна замешанна карийра-кх суна доцца али вай. Мамадиеви? Цхьа Мухьаммад бохуш кхин цхьа накъост вевзира суна, иза тӀехула. А Мамадиев варий замешан? Вацара. Важа цхьа накъост вара, и цуьнан цӀе суна дага ца йо, Ильяс вара иза. Аса хӀун боху, Мухьаммад, хьажал. Хьо Европа. Не, хьажал, хӀинца ладугӀал. Ас хӀун боху, хьажал, цхьа мила хьуна цхьа хӀума объяснить деш. Хаза хьо суна тӀевеача дац, ас хьо просто-запросто тӀаьхьакхиор вара-кх. И хьан вийна ца хаьа суна, со гал ца ваьлла, Мамадиевс вийна вац иза. ХӀа, вон, цо вийна вон. Вуй те? ХӀа. Суна ца хаьа де. Ас 135 раз урс а тоьхна, цунна оцу отель чохь и снимать вина цӀа вон вон. ХӀинца замкомандир батальона ву или замкомандир роты ву вон. Делахь, и суна иштта хӀуманаш ас цуьнан деталаш ца хийтина, хӀунда аьлча, хьо цуьнца царна связь ву. Шу шиъ телефон номерш йолуш шайна WhatsApp чохь цхьацца хӀуманаш информаци дӀасакхуьйсуш Ӏаш ву. Информаци шен яц, собар дел. ХӀун информаци? Валлахи, биллахи, таллахи. Единый информаци яц, хьуна информаци луш иза ма ву, цунна информаци луш хьо ма ву. Не, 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 никакой информации. До, мила вара иза, Австрия, АМЖ вара иза? АМЖ, Одесса Ӏела ву хӀун. Вот, и бахьана долуш да, суна интересно ву иза. ХӀунда аьлча оха сахьабана компьютерш эцна де, хӀара сахьаба кугӀоттанарг и волу дела. Сан сахьабица бала бац, я цхьанна ца бала бац. ХӀокхунна шадолу хӀума орцо йохий, сахьабах связан. Ас хьоьга хӀоьттуш дерг хӀун ду хьан, хьажал? Хьо цуьнан связи вуй, ву. Ас сан доцу ма аьлла. Мухьаммад, вай ши связи ваьлча хенахь ас цуьнга яйтина запись дагайогӀу? И хӀун дара те? Ас Мамадиевн ден дечу запись яйтар ас. А, суна Мамадиевс хьаяйтира хьан запись. ХӀара номер йовзий хьуна? ТӀаккха эццахь гучувелира суна хьо сайн нанна дитта. ТӀаккха вац чу ши? ТӀаккха вац чу ши связи? Ас вац ма ца боху. Вовшийн информация луш вац чу ши? Цхьа информация яц, номер хьаяйтира. Хьан цуьнца связь, хьан цуьнца йолу связь хьан Ӏедална хиъча хьан хиндерг хьан йо? Цхьа а хӀума дац, цхьа йидин дӀагӀаайта. Пиздер ю хьо, кӀегӀа ма дай хьайн, пидорас ёбаный. Ма вал ойха се, Ӏовдала хьо ма ер йолу. Мухьаммад Салах. Тон кхоьршун сан, тон хьо сан доьзална тон, массо. Мухьаммад Салах. Вала, вала, хӀетахь хьун гӀан гина, хӀетахь хьан доьзалца бала бац, иштта гучуваьлла ву суна хьо. Мухьаммад Салах. Хьо цӀа вахийта кечвеш, суна чу Дубай ма вола. Авал ма дийца, а те, хьо хьайн гуп доцу. Мухьаммад Салах. Хьайца дийца хӀума, хьайца словарный запас хьайн кхача ма елле, сразу. Валлахи, ва биллахи, ва таллахи. Хьун бале дераш ду. Валлахи, хьун бале доккхар ма ду. Со харц дерг дуьйцуш ма вац. Хьан хьо чохь хила бакъо йолуш вац хьо на самом деле. Хьан юрт суна хин чу. Ас Дала мукъалахь, Дала сан аьтту бийр бу хӀара браслет дӀа а яьлла, со дехьа а, сехьа а вац со на самом деле. Со нийсо езаш ву. Ас сайн езар информаци оьцур ю хьуна. Дехьа, сехьа. Ас хьан юрта а веана, хьуна заявлени чудала дац, да, иштта бен шу совсур долуш дац шу. Кхетий хьо? Иштта хӀара накъост бале ваьлла, оха хӀара дина аьлла, дӀагайта бухуш бу-кх сан. ХӀора стагах Миччур ву бара, нийсочур ву бара. ХӀун? Мала волу сан цхьа заявлени хьо лартӀа вуй? Ас хьуна тема ца вета, ахь суна и понт хабар ялх сахьтехь дӀакхочу хьуна даха. О, хӀе, йиш ца хила йиш яц сан вана. Ва йиш ца хила, йиш ца хила ца боху, тӀаккха сан доьзал ца йогӀуш, Ӏа тӀе мегаш дац. Ва сан хӀун бала бу, хӀе, Ӏовдал, сан хьан доьзал ца бала бац, со вистхуьлуш хенахь, кнопка. Подожди, сан минута, яхь ма ду иза. Мухьаммад Салах, и аша хьахвина волу Ильяс, иза мила ву? Ца волу ас кхидӀа, вообще цхьа а ца волу ас. ХӀунда ца волу? Хьан волу ас эр ду? ТӀаккха ас метта Ӏедалега массаьрга суна вообще ца лаьа оха цхьанний хӀуманах декъеш вац, суна уже кӀордайна аьлла, дӀавелла. Тумсо хьал мила вара иза, Адриана Челентано, дагадогӀу? Хочешь, заинтригую, аьлча, хочу, аьлча, завтра скажу, олий, дӀавоьдура-кх иза кино чохь. Цо санна хезира, ца олу ас деталаш личку юьйцур ю олий, цхьа бен интрига кхуссий. Цхьа хӀума хьагӀ ма ца до, Мухьаммад Салах. Ца до де, делахь а, шуьга хӀун дуьйцур ду? ХӀокху наха юкъа вахьа а хӀинца хьуна. Ажа дар, важа дар бохуш, информаци шен йолур ю ас шуна, юй? Вана юкъе вахана, осал ваьлла, Ӏаш хьо ву-кх, боьха. Хьо ву-кх осал ваьлларг. Хьоьга хӀун ала мегаш ду, а хӀунда аьлча ахь сан доьзал нана а яхана. Шин саган отдельно цхьа чат йиш ю шу. Сахьаб, собар де. Хьан верза, хӀе, саге, са хьан доьзал, суна хьан доьзал ца бовза, я хьо а ца вовзар. Дела дасанаш, Дела вала. ДӀавала, сан декъаза кхалла ца бовза, дӀавала. Хьуна ма хаьа, аш шимма лелийна долу хӀуманаш. Мила шимма? Ахьа, сахьаб, ас буьйсанна сан этӀийна долу дог дуй? Маца? О, сахьаб, кнопка дӀайойуш, хьоьга дийцарш специально со карзах воккхуш. Дела да ма тентак ю хьо. Тентак дер ю хьо. Идиот. Мухьаммад Салах, со дехьа вац, сехьа вац боху, Кадыровч агӀор вац, Ичкери агӀор вац боху, верен. Ну, ас Кадыров, то есть некъ поддерживать бу Ахьмад-Хьаьжин некъ. Цхьа шеко йоцуш. Вежарий, собар, цхьа минута. Вай, важа дай бохуш долу дуй, со цхьанне боху беш вац. Хазин, Мухьаммад Салах, и, хӀу иза, политика Ӏадайитан цхьа. По делу къамел дайтан вайга дон. Оцу Мамадиеваца хьо зӀене ву элира. Хьо оцу кхузахь нах бойуш, нах бойуш лелаш болу нахаца зӀене хилча, оцу со вен гӀоьртинчуьнца зӀене вуй теша хьо аьлла, шеконаш кхоллаелла са. И Хасханов Имрана маца ве зӀене? Мила? Аьлла связехь цхьа а таг вац. Вала, хьо вуьйцу сага вац, аса ца, Тумсо, хьан дукха. Хасханов. Собар де, ма де, вай хьаза къамелаш ма де, собар де. Ма йиц соьга. И Хасханов Имран ву иза. Собар де. Собар де, субханаллах, собар де. Хасханов Имран ву иза. Шалажир цӀера ву. И со вер, и йина йолу и шайла и операци, со вен гӀортар дарий, оцунна тӀехь лаьтташ верг ву иза. Дика ду де, просто цхьа хӀума сайн хала хаьттира ас. ХӀара Мамади вацара зӀенехь хилча, ну, тӀаккха хьан хаьа цуьнца вуй теша аьлла хаьттинера ас кхуьнга. Шена ца вевза ма кху. Оцу Хасхановах лаьцна долу хӀума, ну, миллагӀа долу хӀума. Иза чисто сайн личный интерес яра-кх сан, ну. Да, вайн хьаховший дӀахойтар ду кхуьнга вай тӀаккха. Первый раз Рамзан стоит на нийса дац ма эли цо. Старый вайтар. ХӀара играш дац, уьш дерриге играш ду. Цхьаьллига цхьа да вовшах тешаш, кхеташ, вообще нету, мы это с вами прекрасно знаем. ХӀора иштта информаци пробить де гӀерташ, цхьа да доцу хӀуманах дуй цхьа, и дан гӀерташ, лелаш. Цхьа нохчийн къам ду вай, да? Цхьа а кхочуш бала болуш вац вай, на самом деле. Да, хӀара игра ду. Кхоам бу. Ахь лелош долу хӀумаш дац хӀинца в данный момент. Хьуна хӀун леладо вообще ца хаьа. Хьажал. Делан дуьхьа боху ас. Хьо беалара хӀоьттина. Хьо хьал малх болчу агӀор хьо хьалавахча, хьо хӀинца дан гӀерташ верг дац, хьох тешар бац хьуна. Бу аренца болу нохчий. Даже не старайся, даже не старайся. ЧӀогӀа дика хаьа. ХӀунда хьадахьаш ду, шадерг хьадахьаш ду. ХӀунда дахьаш ду? Даже не старайся. ХӀунда дахьаш ду? Кхетий хьо? Хьуна цхьа хьекъал долуш хета, хьо на самом деле хьо использовать вуьйцу, хьо ловза вуьйцу Ӏаш ву. Кхетий хьо, къам делла хьан ловзош ву со? Хьо ловзош ву. Дела ва нора ваш. Хьекъал дац, Ӏовдал ву. Цундела, ца хуьлу цхьа, хьо использовать ма вай, хьо чу юьзна, доьзал долуш, къам верг са гу. Хьайн доьзална дола деш, цхьа лела. Вуй ца волуш, цхьа форманаш йий, цхьа тигровый, цхьа хӀумаш ю вай, розовый, цхьа хӀумаш ю вай, лела ца лелаш. Ма лелий хӀумаш. Вайгахь товш ма дац. Со тӀом бина ву, со къаьда дина ву бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцу цхьана видео тӀе. Вукху видео тӀе цхьа кхин хӀумаш ду. Товш ма дац вайгахь. Ас хьуна вон хӀума ца боху, хьо кхета, ас хьуна вон хӀума ца боху. ХӀунда цхьа хӀума хаттийта ас, Мухьаммад Салахь, зимой цхьа кху чохь, хӀокху чохь яра цхьа эфир йолуш. И цхьана братана цхьа кхерам тесира-кх, хьо мила ву хаьар ду, короче, иза цул тӀаьхьа TikTok чохь элира-кх, мила ву хаьа, хӀун ду хаьа. ХӀинца оцу братана проблемаш хилий хаьа суна дац. Ас реально хетта. Мила ву вара? Суна хӀинца дийцам ца лаьа кху чохь дац. Ахь дийцинарг ду, ас нагахь санна аьлли, ас и дӀатоьхна хила везаш ву хьуна. Не, аса-м боху, хӀун ду хӀинца, примерно, ахь олу, уьш сагаг тӀевола олу ахь дац, примерно, и хьан дакъа дуур долуш нах бойсу суна дац, ахь байракх ягарна, чисто байракх бахьана долуш дац. ХӀунда уьш тӀебаьхкича, иштта и амекхи дер дуй ахь, иштта вара а ваьлла, суна га ма гиний хьуна. Цхьа Альтамарк дӀаийна вуй хаьа суна дац. Суна цига хьала хила, хьала деза. Альтамарк тӀехь со Ӏийний хаьа хьуна. Цигахь хьуна диттина тӀара а дойсу суна цигахь дац, цигахь хила ву со. Цхьамма дац суна тӀара ца тоьхна. Цхьамма дац. ХӀинца хьо мила ву вообще, интересно мне? Суна тӀехкхийвер вацара. Суна тӀехкхийна кхуза хьо. И заявление бай, лур дуй ахь, чу? О, Мовсари шича вуй хьо? Мовсари, деваша ву-кх со. Валла, оцун заявление ме лур дуй ахь, чу? А хьо заявление дуьйцу? ХӀунца Унтаме дика эли къа дац ас, короче, заявление лур ду хьуна, чу дац, хӀара шу соцка долуш дац. ХӀара саца, хӀара муха ван, защита свидетелей йолуш ву хӀара. Кхетий хьо? ХӀара воци, обществехь къамел дан йиш йолуш вац. Воци, но хӀара цундела, хьажал, со ваха а вахана, хьо юьрта хӀинца вуй ди, хӀокху Ӏедалца барт боцуш со вуй ди, хӀокхо со чуволуьйтур ву. Со вообще юьрта забар, То есть тогӀера цхьа определённый хир ю, районехь со фиксировать вахь, со чу вулур ву. Вадуха, вешин дуьйцург вадуха. Не надо. Вешин дуьйцург вадуха. Йо, ахь боху, цхьа накъостан проблема хилла. Хорошо. Ахь цхьа накъостан проблема хилла боху. Йини кхаьччу сан проблема. Ас вообще дуьхьал, ас сахьабан делла-кх ас заявление, открыто боху. ХӀунда делла дара хаьий хьуна? Цо сайн хьан ца делла де. Кхин цхьанне заявление делла вац. Ахча бахьана долуш, ахча бахьана долуш заявление делла, цхьамма ван веа дац, йиттан тӀера хи чу йоккху, масала, Аббас, да. Цунна луг ма ду ахь заявление, чу, тӀаккха эрна хьай и къамелаш хӀунда дац? Ас сайн хьакъ хьан дерзадайта делла ма дай иза? Ну, хьайн хӀинца, хьайн хӀунда тоьхна заявление луг дац, ба, ладугӀу, хьайн хӀунда тоьхна? Язйира цо заявление. Эльтамак тӀехь язйина заявление дац. Хама хаьий хьуна ас. Шен нана хьарам йойла. ХӀо махкахь хьан хӀинца и сахьабал суна санхьа заявление ца яздина хьуна ас? Ахь аьлларг вообще пайда боцург ду хьуна. Эльтамак тӀехь заявление яздина аьлла. Иза бакъдерг бакъ хила деза, ладугӀу, и бакъдерг бакъ хила деза. И бакъдерг бакъ хила деза, ахь заявление язйина ца язйина билгал ца ас, цига Ӏедал дийначу хенахь. Ахь боху заявление язйина. ЛадугӀу, хьуна тӀара тоьхнарг дӀавигний хаьа суна. Со цига литтана ву тӀара. Вай Дела ОргӀанора ца тоьхна суна, ахь цига синячи тӀешча нах дац, шай ву, движение. ДӀавала, дӀавала, ахь хӀинца бойуш вай цӀог бу, хӀинца уже точно цӀог бу ахь. ТӀера хи чу йоккхуш язйина заявление. Хьажа, стаг аздина цхьа къамел деш ву. Ӏийна, Эльтамак тӀе Ӏийна ву. Ву хьо я вац хьо, ала? А? Ву хьо я вац хьо, Эльтамак тӀе Ӏийна ву. Ва Дела ОргӀанора ву. Цхьа, со хӀун лечкъош вац кхин. Вахид уьш бойзу. Вахид вевза. Ну что? ТӀаккха суна тӀара тоьхна бара. Хьуна оцу бетта тӀара тоьхна, Эльтамак. Шен ворхӀе нанна кӀега дойла суна, и тоьхна а доцуш, тоьхна бохучо, иштта дӀа ала. Синячи дехьа а ваьккхина дац оцу, цхьа подтягивание шеш, вери цхьа, литта дӀатаьхна. Ахьа дуьхьал харц дерг дуьйцу, хьан тӀе хьайна цхьа алайта волу. Суна пуьчаш яц ма йотталахь. Шен ворхӀе дега. Мегаш ду, мегаш ду, иза пуьчаш хилийта дика ду. Хьажа, хьан бага чуьра арадаьлла ма ду йоху. Чохь волуш накъостан заявление лур ду аьлла. ТӀаккха вукхунна ахь чохь хӀинца Томсон точно вовзий хаьа суна. Цхьа брат ву, цо кху чу а ваьлла ахь долу цхьа дуьхьал бевллера, оха Басаевара социйнера, Дагестане чу даьлла социйнера, аьлча нах цу братоша дуьххьара йолчу колони царна ша хилла хьо, вообще хьо ва мичахь вара. Цхьа дас, короче, юьртахь ша социйна дац, ахь пуьчаш буьтту аьлча, ахь мила хуург ду, хӀара хуург ду, важа хуург ду аьлла, цхьа движение яьккхи ахь. Юха TikTok чохь суна иза мила ву хайна, хӀун ду хайна, короче, иза важа илли ахь, юха цунна проблема хилла. Хьажа, ладугӀу, и заявление делларг хьо ву уьйцун чу. ЛадугӀу, ас хьоьга цхьа бух со борша дер вац, со бакъдерг олуш вацахь. Видно? Иштта совца а бина бара хьуна, тхан юьртара Ӏумар те хьуна, уьш вегӀийра тера хьуна. Эцу меттехь и автомат, и куьг тоьхна, и автомат иштта дӀакхоьссина, и шиъ-кхоъ патарма цара иштта эцу басах хьала дуьхьал, буьйсина ду хьуна иза. Эцу ловза дера тхо арадевлла а дара хьуна. И факт ю, уьш дац. Царна хьалха а яьлла ехнарг, гилна кхаччалц ехнарг мила ю хиъна хьуна суна, ас цуьнан фамилия, цӀе, данныйш ша ерг яккха проблема яц. Оцу буьйсанна кхин вистхилларг хиъна хьуна, кхоъ-виъ накъост ас вычислить вира хьуна сразу, цхьа а шеко йоцуш, хетий хьо? Оцу кхоъ-виъ накъостан проблема шинарг заявление чу диттинарг хьо ву я вац, цхьанне заявление ца йиттина ас. Хьала ладогӀа. Онлайн режиме. Цо шен тӀе хи чу яккха лур дац ша заявление ма боху. Брат, Шу действительно кӀелхьарги партия ю хӀинца уже гулъяла. Къамелаш ма де, йо, сабар де. ДӀасацийта даха суна цхьа пичча юьту, цхьа пайда боцу, борша доцу къамел ма де. Валлахи, цхьа придумать де, шу борша нах ду ца боху. Дац, хьо велха ма вилха. Ну, деш, ма де, къамелаш ма де, хӀунда аьлча со теша цунна цхьа мо тӀера тухур дара. Хьайн нанна, дена неӀалт хила хьан нагахь санна и бакъ дацахь. Веза вуй хьо? Де, амин. И далахь, и далахь. Мила ву, сабар де, мила ву суна тӀера тоьхнарг? Со борша дера вац хьуна суна. Цхьа да, цхьана буьйсанна тӀера тоьхна, цхьа забарина велахь. Ас хьоьга цхьа хӀума дуьйцу, ас цкъа а дийцина дац, цхьа накъост цхьа урс даьккхина, цхьа вариант хилча, лом, цхьа диканиг дуьйна, лом кара а деана. Эцу меттехь и бухахь волу Муса варий, цхьа наркоман. И ву хьуна, ша хьо юхавогӀур вуй хаьаш дуьйна, ша чу ца вахана аьлла. И цхьа алкаш яра-кх эццахь. И ас хьо борша вара, хьан волу урс дӀа а даккхий, ас хьо нанна до хьуна баьхна. И цхьа буьйса хилла сан, и цхьа дов даьлла. Кхин никогда, я даже суна тӀара а ца тоьхна, я пӀелг ца Ӏоьттина, цхьамма дац. Я суна я цхьа пӀелг Ӏотта, ахь эсте даьлча хӀинца цхьа нахана хӀума алийта гӀерташ ву, цхьа нормально дуьйхьа, кӀентий бара, кхин бара дуьйхьа, тхо цхьаьна Ӏийна даьхна ду. Ну, ахь буьйцуш берг вообще пал бу. Соьга хьайн цхьа гӀуллакх доцург ма алийта. Ас сайн тоьхна хилча, да, тоьхна дара эр ду хьуна, хӀинца йо. Эчу вай, цхьа ца юьйса, цхьа хӀуманаш дац, цхьа хӀуманаш не надо. Это. Давай, гира цара, хьайн Дубай ву хьо. Со а ца тийша тхуна, кхунна цига цхьамма къаьркъа хӀун лаьрчу хо. Со дух боху, цецбаьхна, вовшах кхетта хо. Тумсо, цхьа дийца, цхьа уже, да, шарбале волу хьо. Это, ас сай гомса аьлча, аш ву цхьа, цецбаьхна, вазбаьхна. Цхьа а цхьаммо цецвоккхуш вац. Хетий, ас вай онда ву ца боху. Со ницкъ болуш ву ца боху. Со Дала доьлуш ву ца боху. Со Дала вужу ву де, суна тара а кхетар ду. Мера а кхетар бу, хьанна иштта дуьне ма дора, онда верг лара а веш, хетий. Со сайн вожу вац, хӀума гана бакъо еза суна, хетий. Муhamмад Салам. Иштта хорам хиллера он иштта довдалча, просто. Давай, кхуьйгӀий ца юьйцур. Короче, дадол, действительно, действительно саранча ю шу. Со цхьаъ белгзан цхьаъ вохучохь, Дала мукъалахь бакъонах вугур вац со, аш эргӀад вай, да? Белгзан ма вохалахь. Ас буьйха дерг алаш, иза дезаш, мошта хир ду шуна, шайн цхьаццана кхосса, кхин кхосса, масанне, ешур ду кхин шуна. И шу Ӏалашо ю. ТӀаккха ас кхосса, пожалуйста, суна бара бер ду, мича хӀун кхоьссичи. По существу олуш ду, кхетта. Са существо яц, хьо вообще существо вац, беш вац на самом деле, хьуна хьайн дуьнен чохь ву моьтту, кхетта. Хьо вообще ва ма вац, эй. Иблис. Хеза шуна, нохчо даима хуьлуш вуй. Давай ла, бела, хьай, жарбаце. Хьай, Дубай, Ну, иштта къамел ду цо даим, да, иштта вай вац. Дела, ца доккху. Шу тетикаш дац, ца нормальный адамаш да. Дела, ма ца, ма эхь ду. Дела, эхь де ду аш, хьуна эхь ца хетийти. Вала, шайга цхьа хӀума аьлча, ас аьлларг эхь ду. Хьо ма ву Ёлкина, хьайн хӀуманна даьлча къера хила таг вац хьо. Ва хьо ву-кх дуьхьал, нана, да, ша верг дуьхьал, хьеха веш соьга, со я хӀума дина, ялх сахьтехь дӀакхочу къаьхьа де, ас хьоьга дош делира, хьо нагахь ца вагӀахь, аса запись чу кхуссур ю хьуна аьлла. Иштта чу кхуссур ма ву ас хьуна. Хьан нани дай хьан. Эла дуьхьа, ас тӀехь ю хьуна запись. Собар де. Хьан да-нана хьан, ас оцу гӀора ву элира вай. Дела Къуръан вара элира. Эс тӀехь вай, хьан запись ю-кх соьга, эс тӀехь ю-кх уьш, эс дика дина ладугӀу записи. Ва ахь ву, хьо ву-кх, ас хьоьга дош делира, хьо ца вогӀий, ас кхуссур ю хьуна аьлла. Иштта кхоьссина ву-кх ас хьо. Ас тӀехь даже доказательства ду хьуна ша дерриге. Хеш ву йо. Допустим, со веана цига хӀун дийр ду? Ва хьо один на один дуьхьал веана, хьайн хӀуманах жоп дала дезаш вара ахь вистаг хьо хилахь. Ахь иштта представить ву суна хьай. Я Аллах, Дела, ма чӀогӀа аьшпаш буьту. Дела дуьхьал ца бутт Дала мукъалахь. Дела да бара, ай багаре мотт хьан баккха безаш. Хьан баккха да, хьан воле ца баккха, хӀунда ца боккху? Я, я думаю, чӀогӀа дӀаволу. Мухьаммад Салах, просто дӀавийча, ца хьуьн йолуш меттиг а ю хьан волчу, ца отдельно ца. Ца хилла волчу лийр царна. Сел хьо ван веана дуьхьал, хьо со хьеталаш хьо вала дац. Вешин цхьа проблема йолуш дац. Вайшин хьуьнан карор ю. Лесополоса карор ю. Иштта онлайн режиме бывает. Онлайн режиме. Дела, ма, декъаза нах ду шу, да? Ца провокацеш ца еш дуьхьал. Короче, вообще аравала веза меца, вукху доцуш веана вара волчу. Хезаш ву, Мухьаммад Салах. Дика хеза хьо ца аравала. Со хезаш ву. Хезаш ша Дела, со сахьабиг, ах, да, ой. А вара аьлла, теташ, что там. Байракх ягина ха яцара. Нохчийн байракх ягина. Ичкери байракх ягина. Валлахи. Оцу хенахь дуккха нохчий, къонахчу бӀаьргахь хи даьккхи ахь, валлахи, дукха нохчий, къонахий, бакъалла а дац. Ас Аллахьа чӀагӀо йо хьуна дац. Цига хьуна дӀа а баьхкина, хьо цистехь, хьо къонах хийташ, айна бац хьуна нах, боьрша нах бац кхузахь яхаш, цхьа жимма хьалха а къамел де ахь дац. Я хьох хӀума хийташ Ӏаш а бац хьуна дац. Проблема хӀун ю? Кхузара бойла баха меттиг йоцуш, иштта цхьа шайн гӀийла хан йоккхуш Ӏаш бу нах, кхетий хьо. Ну, валлахи, дуккха а нах хьуна доӀа деш а, ТӀаккха Ӏад хӀунда ца Ӏаш? Ахь дина долу, Ӏад Ӏаш хьайн цхьана сага царна хьайн цхьа хӀума тасаделира аьлла, дуккха а нехан бӀаьргахь хи даьккхи ахь дац. Хорошо. ДоӀа деш боху. Хьо къонах хеташ, я хьох цхьа хӀума хеташ Ӏаш бац, хьох йист, хьо царна йист яьккхича, оцу Ӏедалца а чу а бохкий, кехат хьа а баккхий, дӀа Россия дӀа а лой, и хӀуманаш леладо кхара, леладой хьуна а хов дац. Валлахи, ас Аллахьа чӀагӀо ма йо дац. Албара ву хьо мила ву? Хьох дош хӀинца муьлххачуьнгари бахьана а лаьцна. Аш бац хьуна, нах кхетий хьо? ХӀинца муьлххачуьнций бахьана а лаьцна. Цхьа къамел сабар деца, со аьлла валийта дац. Ай, суна хьан барханех хууш ю-кх, хьо хьайн барханех, хьан дахар ду барханех, кхетий хьо, тахана цхьаъ дуьйцу, дуьйцу, хьо хьайн цхьана хӀуманна тӀе лаьтташ къонах вац хьо, кхетий хьо. Хьайн цхьа некъ хьалаьцна, и некъ дӀа чекхбаккха стаг вац хьо, кхетий хьо. Со чекхбоккхуш ву-кх сайн некъ. Селхана кхин дуьйцуш вара хьо, тахана кхин дуьйцуш вара хьо. Тахана вообще кхин дуьйцур ду ахь дац, кхетий хьо. Хьуна просто хьуна хаийта лаьа хӀун ду дац. Хьо цхьа серьёзно хьо стаг хеташ бац нах, кхетий хьо. Хьо царна йист яьккхича, валлахил Ӏазим вац хьо, хьайн цхьаъ тӀе а вийна йист йоккхур йолуш стаг а дац. Кхетий хьо? А просто Ӏедал дала дерг да, аза, и хӀума ду-кх ахь дегдерг, кхетий, кхин хӀума дерг дац ахь дац. А берш нах баций, кхузахь къонахий баций аш, и къамелаш ма де дац, хьуна са бетташ Ӏаш, кхетий хьо, дуккха къонахий бу хьуна суна бохуш дац. А инзаре нахана халахетар дина хьуна ахь дац. Оцу керст оцу боьха Ӏедало ца динарг ма дира ахь дац, кхетий хьо. Нохчий цхьана Ма хуй лоху, хаш вуй сох чо. Так, сан интернет дӀаяьллера, ас накъосто ца дийци. Хьажал. Аша байракх ягойтур ю. Аша хӀун дойтур ду. Хазин, хазин. Сан дӀаяьллера. Ну, со запись йо хьуна, я YouTube чохь хир. Йо, йо, запись йо, чу, ма, ца, Телеграме ма, тормозит. Инзаре чӀогӀа эфир ю, ладугӀу лаьа. Дела, хӀинца соьга и оьзда доцурш, цундела шайн дийцайта Ӏалашо хила хир ю-кх шуна. Эр ю. Иштта и пич яц. Сан сай бехк бу. Но цхьа хӀума ду, бакъдерг сайн цхьаьнца цхьа къамел хир ду сан эфире, то есть со хӀинца аравер ву. Давай, ламар ву, хьайн буц ву шатия, шу цхьа серьёзно къамел дан дац. Эла, кега хьуьнца ца дойш, хьайн, хьо къонах ю, пиздюк. Хьо къонах ю. Вежарий, хӀара хӀокху тӀехь дӀаерзо вай хӀара тӀаккха. Telegram галерея тӀехь дӀайоьдуш яц хӀара эфир. Дика Ӏий вай тахана дистхуьлуш. ЙогӀу йолу голосовой чат оьрсийн маттахь йийр ю вай, Дала мукъ лахь, канал тӀехь. Массарна а Дела реза хуьлда. Дала шен дуьхьа дойла, Дала пайдехь дойла. Вассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух.